Ia i le anga whaaloalo mātou te toi whatalofa mau whaalofa tua i le paia ma le mamalo le tatu au whaafonga i le nei tae au o le aso ono le nei on masino au kuso lua whelua lima tautua fo le nei al siufonga lau mua le o le ato e amataliana na tautua a wā oe sa mua le ato no pele. Ia alo mai o le tatu whainga lutu whale a inga o le atapena ina lea i le susunga i le tausi matanga luenga Reverend Fitua upu tāua mai le ekalesia me totisi Samoa i nae o si mai le whaafonga. O whaalofa mwhaatalo whaatu i le suafa manmalo o le tātou li o Yesu Keriso i nei kai o fau i le mrei fua mai i whaanua le lei si o tātou watunu i a maia si o tātou tāpua i lo tātou watua o le li o lo umana mlama ia ma lo uolatanga o i ea se o te whewhai o le li o le malosi ia o lo uola o te matau ea i a te ai. Le li ielo mātou watua. O le lava yanga tonu ai tāpua inga whale a inga o le nei tae au. Le malei fua mai o lo wātunu o maon tangata. Le meise fo i nei tae au i la lausu i ona whi au mga ruang. Talo lava i lo wanganga whaapeo na taito luaina lava le nei aso i o manuia. Ma i whaapea fo i o le mātou si i whaatasi le vi inga ma le tāpua inga i ato oi. Fai ai nei tāpua inga i le anganga ma le whaamaoni. I lo lawa suafa Yesu Keriso o ole matatalo atua i nei. Amen. Se o tātou pese o saunia.
O te whaitauina ne nai upu mai le whiong pa ia le atua. Nā mō mai lama le whainga fau. E wanga li aluka i lona mata upu e sful mai lua. O te whaitaua mai le whaipu e lua sful mai lua. Whapau mai le whaipu e tolu sful mai tasi. Whafonga o te whaitauina. Wa whiong pa ia alo tātou atua. On whetale atu lea o ia i ona soo. O lea o te whai atu ai i a tautou. Au o tau te papole i lo o tau wola. I mea tau te ai. Poletino i mea tau te ofu ai. Wa sili le ola i le mea ai. Wa sili fo i le tino i le ofu. I o tau mawhau fau i o rewa. La tau te le lulu saito. La tau te le sele sele fo. E lea i lava so la tau potu o loa. Po se fale saito. Ai whanga ina i la tau e le atua. E le sili e alo o tau le lei i manu. O ai e aso o tau o mwhai a te ia i lona papole. O na whaasili ina lona umi se anga i tasi. A whai fo i tau te le mawhai se mea i titi lava. Se ale mea tau te papole ai i nisi mea. I au tau mawhau fau i lau talo talo. Pe wha pe feo na tupu. La tau te le anga lue. E le milo foi. Au te whai atu i a tau. Ele i ofu lava Solomona molona matongo fio tele. Pei o le tasi o nā mea. A whai e whapeo na whaafuina e le atua le vao o le whanua. E ola mai le so. Ai la foa ina a tae ao. I le o ngāu. E le sili e o na whaola ina o tau e ia. O tau o e whaatuatua i titi. O tau foi. Au o tau te sa ili pe ni a tau te ai. Ni a foi tau te inu ai. Au foi le fe avea ina o tau loto. Au wā o mea uma ia o sailia e nu o le laulangi. O sila fia foi e lo o tau tamā. O ia mea e ao ngā i a te o tau. A ia o tau sa ili lo le mālo. O na whao popoi nai lea o ia mea i a te o tau. Talo lawa le nganga o le atua e whamanino ma whamtalo loto i o tau finngalo. Le wingo na fionga pa ia pe na whaitauina. Ia tu maupe ia te ia lo na lava ve inga nei se o le whaavavau. O ni nai mawhauwhaunga whale anganga mo le nei tae au. Na mō mai lawa le tusi sa whaitauina. Whiwhili ai le whaiupo e luas fulma leiva. I le whaiupo e tolus fulma tasi. Whapea lo na whaitauina. O tau foi. Au o tau te sa ili pe ni a tau te ai. Ni a foi tau te inu ai. Au foi le whaavea ina o tau loto. Wā o mea uma ia o saunia e nu o le laulang. Ua sila fia foi e lo o tau tamā o ia mea e au ngā i a tau tau. Ai o tau sa ili lo le mālo. O na whao popoina ai lea o ia mea i a tau tau. O le autu. O le nei aso ma le tusi whaitau aso. E whapea. Ia wha mua le atua i o tātou loto. I whai upo wa whai mamatua mo i tātou i le nei tae au. O pulawa o le whetalainga i Jesu mo le whaala i awina o lona au so o mo le ngā luenga. Na ia whetalai ai ia awa le popole i mana onga o le tino. Ia ave le wha mua i le wala awina. Ia whātai ua le wala awina ai leo se mana onga. Pe ato i wha upu le winga o langona o le whitalenga i Jesu i lona auso. O na wha pē lea ia tu i ai le ola. Le mawhai ma le malosi a toa toa. Ia whai le nā mwha mua o lo wola mo le atua. Le ala fo i nā o la nā kua i atu. Ina ia manino i loto le auso. Tūlanga e te tau ai mo le ngāluanga. Ia leo se manao po se isi lava mea. A o le sa ili i lona mālo. Mulmuliane o no tau maua lea. O lona winga. Ia alo sa i lo o tau popole. Ia tu le ola. Ofo le ola mo le atua. Ono o tau loa lea e moni lama.
e ao na fa'amuamua i le atua. Na fetala Iesu i le fa'ataoto e fa'amatala i le uinga o le upu au o le popole. Fa'apea mai ai, se i outou mafaufau i o rewa. La tau te le lulu saito, la tau te le sele fo. E le ai lava so la tau potu o loa po se fale saito. Ai whangaina lava i la tau e le atua. Whai meilea fitalenga Iesu. E le sili e alo utou le lei o rewa. Na ia whaatusa fo i lau talsalo mwhapea mai. Pen whapea feo na tupu. E le ngalue, e le milo fo i. Au te whai atu fo i. E le i ofu lava Solomona malona mātango fia tele i se tasi o nā mea. O lona winga ia so ia le popole. Ina ua lama ia se pela e fasioti ya Elia. Na sola ile o ia le vao. Na sola lava malele ai o se mea e tua i ailo na ola. Na hawhene ai o ia i lalo le rātami ina uia langona lo na vai ma moe ngase ai. Na uina mai lea le atua le na angelu ma le areto ma le ipuvai. O ia whawhangu ia te ia e nofo i lunga e ai. O ia whapea fo i lo na fo i whaalua mai. O pai mai ia te ia mwhapea mai. Ina tu ia i lunga. Ina ai mai nu wai mamau le ala. Na whaatonu fo i le atua e lia e alu e lafi le alia i ki Richard. O ia fo ina te au inatu o rewa e whanga ia te ia. O no ai leo o rewa ma ave a reto. Ma ano manfasi le tae ao. O whapea fo i le toi o rewa ma ave a reto ma ano manu i le afiafi. E whanga ia e lia le au na le atua. Le winga o le au al popole. Ai ave le tātou whaamua i le atua. A wai le tū la fo ina i tātou e ia. Tu e whitalai fo i le atua ia Elia. E alu i sarfata le ai o Saiton. O iai le whawhine woti la na tane. O lo whaiwhawhie ai malantama i lumo o le whaituto o le ai. O ia le nae na ti tausi ma whawhanga i ato oe. O le tala malama. Na mana o Elia le whawhine i se areto. Ai whai mai le whawhine. E le ai se areto. Na o sina luutanga o whalawa. Msina swa au le whangu e whai ai se poto i areto. Ma ua malautama. Uma ona ma ai ona ma oti lea. Whai mai Elia i le whawhine se alfata. Ina whai ia o le mea wa e whai mai ai. Uma. Ona wha mua mai lea i atea. Wau whapea mai le atua. E le uma le whalawa le kate. E le uma le sua au le whang. Ioe. O le atua. O le manuia e le uma. Pea wha mua le atua e lo tātou wala. O le whamanatu fo i lea mo i tātou sa mua. E le tu la fo ina e le atua. O tātou wala i ona whafonga malama. Ai whaia e le atua mea tātou te ofo ai mo lo tātou wala. A o le wha moe o le whi au o le tala le lei. Ia tātou sa ile i lona malo. O na wha opopoi nai lea o ia mea ia i tātou. A wā o lona malo. O ia i whatasi mo ona manuia e le uma. Pe a whai tātou te ofo. O tātou tangata atoa mo le li. O Iesu. O ia o le malo tino mai o le atua i le larolangi. A e maua Iesu. E whai fo i mo i tātou lo na malo le langi. Pe i ona ia whitalai. O le sau ia te au. E maua e ia le ola. O le ola lava lea e whaavavau. Se a le wingo le larolangi a e mau wailo wala. A le mau le ola o noa. E maua e ia. Mo i tātou sa mua le ni tai au. Ia tātou sa ili lo na malo. Ma whailoa lo na fina ngalo i lo tātou wala. Ma whaile o ia matali i o tātou mana. I ona manuia e le uma. Se o tātou te talo. Ia iato e pēle vi inga. Le wha manu ma le wha neitanga.
le li ie lo mātou atua, i le nei tae au mātangofie ua e whaangua ai mātou, a le whai fo i manuia, o lo wātu nuu mo on tangata. Le se me whapole inai, wa o le lofa oilo mātou atua e le liu le mo Samoa ma lau whanau. Fifa ia iai li tae au, mātangofie, o moli ai le taulanga o le whaafitai, se mātou whamanuina pēr ma tau pēr upa ia ma o mamalu. Le tua le afuanga o lo mātou wola manuia, so mātou malosu o maua. Me se fo i le ala usu, nei tae au i fe au ma o ngā luenga i maasani ai o tangata. Mātou i oi fo i whapena o longo leile tala. I le alofa tausi ma le alofa muti wale o oelo mātou tama. Ua e apele i nai pēle soifua ma le olo o lau whanau. Le li ielo mātou atua, ngā solonga le nei mai aso o whapenao na lima teita ina pēa i mātou. Mātou manatuane o e lavo le atua le afuanga o melelei. E te whaia fo i me sili e tausia ma le olo i nai le soifua ma lo mātou wala. Whaaftailo mātou atua, manuia o sio mātou wātunu. Ta penanga fo i ona fuafuanga a wāl whainga malo e te whaia e oelo mātou tama, ia e whaia mea uma i lo mātou whaalolong. Whaile nā ma fianga mātou te wha tali iai lo mātou atua. A se whaala i awina fo i o lau whi au ma le tale lei ina i a whapenao na mātou whaalonga maustai iai. E muli ma whaalolongo i ato oelo lava atunu. Ia, lele ie fo i matu maupea i ato oelo lava vi inga. O mātou wha maunalo, mātou wha to ese wha mole. Ia e wha maangalo maile nei tae au. A fo ino mātou le tonu o le tusa e lau sirifanga lele ie wawa e sirafia mea Ia i maangalo a mea le totupa ia oelo mātou o li wha au. Ia lofa maia le nei tae au. Lofa ngia le lausu i wha au mga luenga o wha nau fo i au onga. Ngata fo i malana e fuafua o e fo i malanga i le atunu o ma le atunu. Ia malutia ina peale so i fua malo mātou wola i au ang le leia oelo mātou watua. Mātou talo ia e whamanuia i fe au mohona fuafuang. Lo mātou wola sa idi fo i a wase manuia o a inga mwhanau. A inga fo i o lau fe au ma le tala le lei. Le ia i sanga whaatuptele ina ai lo mātou wola e whaamua oelo mātou tamaa. Mātou te mawai o manuia e le umai o lawa e le whaavavau. Lo whangia e o fia maua lau soa. O i se o mawhatia ma ti ngā ina o mo mia oelo o mātou tama. Se ia e tali whaafonga ina i le alofa siri ese oelo o mātou o tua. O i fo i o maua i whaanoanoanga ma loi matamalingi ona o mawhatanga mo tusia. Wha maise ma wha mawhana ina e lo wanganga. Lo whangia se o mātou watu nuu sa moa i au manuia. Mai se foi le pesio wha mai le li ia i nei whanau. Ia apat iaile au wha malo lo malo au la ngā i mo i la tō. Ia le li ia. Au li tia lawa le nei aso o tātou mo oi. Lo lawa suafo Jesu Keriso mātou te talo o tuai nei. Amen. Amen. Ia nau whafonga sa moe le tatou sauni ngā lotu, pe on tape na ina le au na le atua, a vea ue whai masui o lau whafonga wa pele au whainga wenga le si fonga lau mua, ia e mole toi le anganga whaaftai lau sunga le tau simtanga wenga, Reverend Fitua uputa ua, ia mole tape na ina fui o le tatou sauni ngā lotu whale a inga le nei tae au, alo whangi le atua fo ai pele soi fua lau le lei, i lau sunga ia wa pele whale tua ma le no fua alo, ia e whamanuia fwoi le atua i le whaafonga tapua ai alau e ka le sia me totisi sa moa i nai nai. Le ua luas fu lomi nu te ai litu lai fitu, a whale fitu al polkalame o le ata o le tai au, tautu al si ufonga lau mua ia i le nei vaenga o le tai au. Talofa lava, good morning.
Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua I le aso faraile. Ata o le taia. Ata, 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 fifia, por calame ole ata.
Pokala mel atol taiao le nei vaenga o le taiao wa fatonu le to lai fitu o le tato pokala me masani o le atol taiao e at stala lo ia toi foi pokala me o le nei aso malo so fo manuia malo le tawatai ia ile nei aso lulu o lo na so ono o le masina au kuso malo lava so fo manuia. Good morning. Wa mai oto le taiao malulu ia tato ini usila nei ia e ro mana ia le mafana si tato atu no pili ia i Samoa ia malo lava le wala usu fo ini singa luenga ia fa mai fo ilunga le ala tele malo lava le ala usu ia fai le mulo sa ia nei tai au pisi fo la wala ia le anga ia tu fo i moli nei fana wa onga ia le ngatai leo le watu fo inga luenga. O mai ale tato sauninga lotu ia le fo amatalia tato ngaluenga ia ele leila val tato amata ile tua ia Emanuia i fo ia tato fo fanga uma ile nei aso ia la batu tato fatalo tato fato lima ia ile pa ia male mamalu lau tele o le tato au fa fonga si fonga la mua ile nei taiao fatalo fatu le fa alo nei taiao ia ile sila mai mo mai male fa fonga tapo mai si tato atu no ile nei taiao fo malo le fola manuia malo le langi mama patalo fatu ile ainga sale vi o tama fa sa langi o lo fa no manu ia wa o Samoa malau tapua inga fa filo e tfo ina yo tato to asina sina na yo tato matua tausi ia tamama tina matutua hoi lato lo fa peo na faire faivole tap wai ia a ola faiva fo si yo tato atu no le ngata ifana wa onga ia a ol mamalu lau tele iona tiu te fai le aso ma le aso patalo fatu le tata o whaafonga i sea pito matua se ia o atu i sea pito iti o le tata o whaafonga ia me se le mamalu lau tele o Samoa iona tūlanga whaalupe ina o le si fonga lau mua nei o toi amatalia fai lana tautua ia awalana au nanga maasani mai le aso ngafua ia Sfaraile ia mo o Samoa le atu no pele i le whangaloina fo i la tau le mafuta mamao mai whaonga mai tata upenga of so ta inga Facebook ia ma le YouTube i le nei tai au wha malulu atu fo ia olo iaini whaafitau li i le tato app Pole Samoa Capital Radio app ia wale mwhai ona whaonga ina ia aina o le Facebook ma le YouTube ma lo lava le whaafonga mau mai ia i lato ma lava lo mafuta mai whafo ato Wellington ia po whafo atu fo i le atunu o New Zealand ma lo lava le taptapo ai malo fo i le tawatai ia male ala usu fo inga luenga ia nisho o tau lea wa mana manga luenga saya i le pona po ia malo lava le on sai malo fa malo losi patalo fe ila tau ia ele whanganuina ila tau wala usu mai nei tai au ia i loi mata malingi o nol wala aupa ia lea tua e fo i pele i mafutanga mato te o whalofa ma whamawhanawhana te ate o tau le nei tai au ia malo lava le soifo manuia. Good morning ia pe whapele whato ati mai lau li tio ia ile tautua ale si ufofonga o le lau mua tato atus whafifianga o le avo le tai au tatalolo ia toi le tato porkalame malo lava me whai mahani e lo sa ia whapele vena ne malau iputi ile nei tai au Como le vaya a
Ia le amatal whaasolongo le tātou porkalame, tātou amatatu le talo le tau. Ia se vainga fo I Wellington e manu o tua oi. Ia ele nei aso. Tele na vaaya le ona waoa ia matimunga ia nisi o vaenga o New Zealand. I le aso mo tātou Wellington e a waoa. Ia sulfo il matau la I le awau li vasolotu le afiafi. E taitutusa o malava male. Tau I Mastone, Napier, Taupo. Ia whasalo atu I Gisborne, ti munga o tau Gisborne le aso, whapena fo I tauranga. Ia anga atu pito I lungo le motu I matu I whangarei kai taia, ia e ti munga fo I mauaoa. Whapena fo I Aukilani, whatala fo atu Aukilani, to te lela to le mafuta melini tai au. O Hamiltone, Rotorua, Awaoa, le aso, whapena fo I New Plymouth. Ia se vainga le motu I Saute, Kalai stete a waoa fo I oto le aso, sulula I nisi o taimi, whapena fo I Blenheim, whaasolo atu I le sone, ia ma Queenstown, e Makago tutusa o malitau ia tātou I le aso, ia e le ti munga, e le sulu mahalosi le la, ia ae a waoa tele na waoa, ia ae whaasolo atu I la wauli tele na sulula I nisi o vaingo New Zealand, mo tātou lava I Wellington, o le fua le mawhanwhana I le aso e se funu whaa. Fua le malulu e valu. O le tai o nei wasolo tu la wauli a waoa, o le afiafia nā nei ia e ai inisi o timu, o le asola tai o le manai e le sulu manai e mata le la mai lava I le tai o wasolo tu la wauli I le aso tofi le aso a tai au. Na oso ele lai le 20 minuti te ele fitu I le tai au wha moe ngoto I le afo le lima
i le awhiawhiana nei. Se vaenga le tai mo i la taufu e fia whangotaina ngā tai whale, mo ngā tai whale o Wellington na sua le tai le te o le lua i le waweao. E pē le te o le walu le tai au nei, o na toi sua lea i le afo le lua i le awauli. Mo ngā tai whale o mana ma podi lua na pē le tai le afo le tasi, i le waweao na leila, ia o lea sua le taimi nei, sua i le toi 15 minute le walu, o na toi pē lea i le te ala i titi o le lua i le awauli. Ia au whaine ngalo ia tautuana le saunga le mu pe whapeo atu i whangotaina fo inga tai whale. Ia ona olo o ye fo inisio la pata inga, ia olo o awina mai pele o fiso wa ai tau. Tala nao tau matalo le tai, fuanga iau fuanga i le aso fa aftai. Ia toi whatalo whātu o le vaenga le suinga o le tupe mo i la tofu e fia la foina la to se leni i le aso. Ia malmalosi fo i o le tala New Zealand ia inisi o atunuu. O le tupe Australia i le aso, tasi tala New Zealand maua le iwa sfuru sene Australia. Tupe Amerika e 5 sene. Tupe Fiti mo i la toi malanga i Fiti, tasi tala New Zealand maua le tala tolu sfuru tasi sene o le tupe Fiti pa anga tonga e tala tolu sene. Mo i la toi fia la foina la to tupe sa moa i le aso, tasi tala New Zealand maua le tala 5 sene o le tupe sa moa tala 5 sene. Awane ngalo ia o whaamamonga ia mai le upenga tuwhailangi a le whalitupe al ANZ pe a whesu ia i tupe ia ai tele lava au nangan whaiona la whai tupe sa moa ia na e sila fia o mai tātou manuia le la fonga o tau tupe whaftai ma lo lava le anga le. O le whamanianga o soifua ma so whanau ia mo i lato umalawa na soifua ni nei aso la sono le nei on masino au kuso. Ia manuia tele to as soifua ma to as whanau mai le tato email o las whanau at samoacapitalradio.co.nz pe a fia lafo mai isau whamanianga ia pite comment mai fo i mwhai lava ona whai tau atu lau comment ia mo se tasi fo i se fia momoli olo fo anga ia pena soifua e fo ile nei aso ia pole aso ono au kuso. O le tusi whaitau mo o tau mau mailea i le Ioane sifunu le ono. A olona whai upo e lua sifunu le whaa. Ua o mai nei lava tau tele i ole atu i se mea i lo ingoa. Hina ole atu ia o na o tau mau ailea ina ia ato atoa ilo o tau oli oli. O le tusi whaitau e mai le tusi o Ioane lona mta upo sifunu ono a olona whai upo e lua sifunu whaa. Ua o mai nei lava tau tele i ole atu i se mea i lo ingoa. Hina ole atu ia o na o tau mau ailea ina ia ato atoa ilo o tau oli oli. Walo whaanga ma whaamanianga e whaamania tele atu ai ia o tau as soifua mo tau as whanau ia o le pese le nei mo o tau a walo whatu ai lisi ufonga lau mua ia o le whaamanianga o le whawhiwhianga o las whanau mai le tama o le tanifa.
Ia toi whatalo whātua se wainga I le whapoponga fo I le tatou pokalame o le Today in History. Ia po o mea fo ina tutupu I le tala whaasolopito ia I le aso ono au kuso. O le aso le nei le tausanga ia wheiwa se lau tolu ono. Na manumaloa ai Jack Lovelock I le pine aura mua New Zealand I awhelete o le Olimpika ia I le tauwhetulinga o le mamao e awhe 5 se lau mita. I le Olimpika lena whai ai Berlin. O le atu unga na moni mawina e le whai tau whiawhe e pe tu sama se lau luas fulu awhe tangata matamata. Ia lena matamata I fo ima le liilea o Adolf Hitler. O le aso le nei le tau sanga ia wheiwa se lau wha 5 na whapa ui fo e le United States se pongo atomika I Hiroshima I Japani. Mana whasiotia ele sidia ma le fitus fulu awhi o tangata I Japani ia mawhaaleanga I na umai ia whalele ai. O le tama whainga ia na whai ele United States ina ia tama whai whaanatinati ai le whaamuta ina o le taualona lua o le lalolangi. O le asona nei le tausanga ia wheiwa se lau ono lua na tuto atasi ai Jamaica mai le tolu se lau o tausanga o I lalo le pūlenga Britania. Ia ma le tātou talmulmuli o le asona nei le tausanga I lua awhi se fulu lua ia na manamalo ai le tamaitai o Valerie Adams I lana pine aurolona lua I le tongi pulu mamafa po le shotput I le Olimpika lena whai ai lone tona. Ia toi maulis whapoponga I o le tātou Today in History le asa tai au whaafutai. Le feanga I ngā le tau sala wa se en mo au I lana pe a sila fa a pepe mai o mata a fa ata whai a wanga e peini pe au la langa e te ngā oi ai o fatu o tama sa vingi I mamala o au mo e ngā tama Lota loto e via Havana Tomai ale au afa o malama I ananga e momoli ai lota ngalala Oi oi awela ta pele pele Ole alofa moni lefte ole Sosi vale loto vale Ota nafta eta ve Tumai se au mana ela e Iwanga ngana tata soai Ile atu vasa Se tau tai mata pala lana ba ele fau sala Atumbua e whai aile alea
anga le feanga inga le tau sala wani aina fa alala esa sala fa apua o le fasa le ki o malama zawa i le fa tau tala esu ena tonu wailo ufi mata oi oi awela ta pele pele ole alo famoni le ta ole ole tala ole asosi male loto vale ota ota na ota fe oi awe funa la upele oh my so alofa saying se Whianga inga le tau sala ia pe ona pe spese atuai ia le awhai pese le puni alawa ale nei tae au. Ia toi wha malo atu i le tato au wha fonga. Ia le ua toi tolu lama minute tali tu lai valu. Tali valon au ina tulu le wha upuponga mo tato talafou. Ia pe ona ngale lue me ile tato au whainga luenga o talafou. Ta sisa lem sem ia tapina ina ia talafou mai sa mua. Savelina Kasiano ia tato talafou i New Zealand nei. Toi wha malo atu tato au wha fonga ia wha manatu masani la vole tae au. Fuala au nei tato ta mama tina matutua. Ia nenga te leo fuala au mo tangata uma wa ile whapena o tato matua matutua. Ia inul fuala au. Manatua lau fuala au manatua ia whaatonunga ia po. Manino tato i whaatonunga na e watu i fuala au. Manatua ese fuala au ese fo ia taimi ia ma pe inu ma pe tau mafa mua pato aino ai lea pe le ai tato na vainga taua ia te ilo foi nai ele o whaale tonu ai foi ia nei tato ia ni tangata e whiangai ma le tau se ino tato matua matutua o le alau malu tai hau whawelewele lau i puti koko ia mana e foi koko le se pe whapele o iei se koko Samoa ia mana e nai tele koko powder tono i supermarket ta mana kopala ni fail koko leisa ia ona pepe se leo ta mai tele aso atoa fatalo fa la tole mafuta mai le ono fatalo fa mai fatalo fatu Yosefatu lawano mafuta mai Hamiltone malo la soifua malo le Paftai foi le aveo le siufonga lau mua mauli tio whanongolongo fatalo fatu vai ai ono tiresa ene matau anonu
po mataua fa manulua tu lava pe ali sa fa le wino lo suafa ia le foi lo mafuta mai Hamilton e feo lolo lava itato le mafuta mai Hamilton fatalo fatu saifu lau a fili a liva fatalo fatu mafoi Eric tina ya mafoi le mafuta mai niwe fatalo fatu pele tangaloa fa fawina tanielu ene fale aloto ia mai lato uma lava le whaangalo ina nei tato wompa anga inungo le tato tasi ono te si mal tasi whamo ia leo lo tele ina whaonga mai nei tato ta mama tina mātutua leo tatonu lava litu lai valu usi mai le whaafonga wa tato talafo mai a talafo ia no tato toi tatanoa lea mala ufa alo lava whaafitai. Le ngā whiawhia o tutoi whaatalofa toi lo tātua tanu le nei fo i asolulu, e le isi fo i whaopopongo talafou mai Samoa, usi mai e lau whaafonga. E tolu se fulu afe tā la le tau wa wha i o moenga e se fulu, e whaaptoa mon mautanga se ngase, wa fo i nā to le kompania le Island Rock i Samoa, mo le whale mai tele i tua sivi, ai whape nā fo i le isi se fulu, ma le isi fo i se fulu wa fo i atu mon mautanga se ngase ulu mtotua. Ai mo le whale mai tua sivi, na whai loe le pule o fo mai i a po mau Dr. Pesamino une. Se fo i tau e mese le teimine le tūngā le wha mai le iai. Tum salo te le se fsosani ai mese o whale mai fau i lau tala i tua ma tūlanga ave i ai mese fo i tono tua sivi. Ai a te au i te le fsosani. E fsosani fo i moenga i tonu i o whapenao na leo te le le. Na whai lofo e po mau. Wa whao popo fo i le whai numero i lanto wa a fie le wha mai o le fiva po na iwi. Mai i le lusful tausanga anga i lalo le 5 tausanga le mātutua. O te milal nei a tono laua whai fo i fo apia. A lei e vai ale tele o kisas i nei savai. Le tele au kisas whaile le tusa ele o confirminga. O va inga maunga o le tenki fiva. O le lata i le fase fulu le 5 fulu ia kisas i laso. Ma se tūlangan ta ue po mau, wa mana o mia e whane mai sa vai e whapena fo i whane mai whae tu malo. E le ngata o moenga, ai o me whai ngā ruinga visoaswani tali atuai, i whanau o le a fia pea, e le siama o le whiwa pona hivi. Pei tai na whae loa le so opo o le kompania le Island Rock, le sunga maiawa i o sia maiawa, e ona toi iai se isi visoaswani le kompani mo nisi moenga, pe a whai e wha a waupeo nā ngai lungan whanau e a fia i wha mai. O le tele au savai i pēnā se tai tō lua. A le tele a vaile le vai ta ofi, vai tonga fitinga vaile le pe te rehydrate a pe tui IV, ia pe o ele fiafi o fiololo toi fo i whale. Nisio ia moenga wa fōa ina mō mautanga sa ngase, o le a whaasa fuatu nisio moenga, e whane mai whae tuma lo. E reporti mai limtanga luenga o leo leo, wa wha mawina ai le to olua i la ua na mausoi fue ni wha avilave, po ni fe ese se inga na tula i mai le wha ai unga le vai aso. O se tasio ia wha avilave ni tula i mai le a fio ango sa vai e le whanga. O se fe ese se inga e a fo mai whanua, e be o le wha amau ne mai le sui komisina o tanga luenga o leo leo, papa li i Mona Lisa tia i keti. E limas fumale ono tau sango le matua se tamaa, e mai na fio ango si umu masa vaia, ai au mau ina uli Amerika Samoa le wama liu. Mau le wha avlave o tā fia mai leo leo ni ali i se toa lua. E fast for 5 tausanga o leisi, ma le lua se funmal 8 tausanga o leisi. O lo wanga ina iso e su engal matanga luenga o leo leo. Masalo mio i la ue na wha o 5 i lea tama wama liu. Ai 5 se funmal le 8 tausanga matua o se tama mai le fio ango fale wha le foi wama liu. Ina ua wha o 5 i se talvau se funmal le 7 tausanga. Mana whai loe Mona Lisa le reporti, o se inu ngā awa mālo se la ui ina whaia, na tūla i mai se whese se inga, na fuai le whalawe lave. Mai o le aso se funma le walu o le māsena le ne o kuso, o le avala a wele mata au poi lantou umanei, i luma o le whamasi nonga. Toi tolu māsina i olo o tutoe tā pena pena i le sui o Samoa, o le a avea ma ave fua Samoa i le tauvanga tau sala o le atu lau po le Miss Universe. Na whai loe le te whono o le komiti whaafoe le ia tau le Sir Jerry Brunt. E matua whainga tā lava tā penanga e tā pena i mo i to i ngā tauvanga
O nei ese mamau mai i le folo le tausala Samoa ma tauvanga tausala le Pasifika. Pei tai o le whanau ngai nei a waisa moe tauvanga te tele nei, o le whaalawiloa ina lava o Samoa atunu te tele le laulange, e au fie mātunu e se lauli ma se furu lea wai ane o na tausala. I le tasi fo ile nei tauvanga tuli mata ia e tangata. E ese fo ile maoa e o le standard mo le level fo i tamaitai e mo mia. Mai mau pe ana hape o le ema te ngā lue whatasi ma tatou le Miss Samoa. O le nau whaanau ta inga lava ia ina ia fili mai ia se tamaitai e alu i le Miss Universe, ia Miss Pacific, o le tatou le whaewa no le Miss World, ma isi lava vaenga. A wā lava le wha lau i loa ino si o tatou atunu, o nei mea umae mo le wha lau i loa ino le atunu, e le mo se vi ingo stangata i tōtasi. A peita i ane ia o le tūlanga le iei, o le fo iwa mai ana mātou whaatala noa ia maitai fo i sa mātou pāwaa i ai, tūlanga lava lea o le matua, o le anga waa. Ia ma taipela o le tamaitai le pale lava le taimi nei a Helani, tatou Miss Universe Samoa. Ina ima whai ona whai maawe fua, i se tūlanga fo i lea mo tatou atunu. So, I think o lewa iei le whaamoe i le tamaitai fo i. Nā fo wāmata, nā whaatata noa ia na tāpena penanga. Ale fo wāmata na mātou tāpena pena i o na la ei, whaenga uma wālawa le mawhai o na lava le tāpena. Ia mō le whaamoe ia November. O le isi vaenga whaingata na tā uali a tawal sā. O le lava le se le ne tāpena ai le suia Samoa. Whaamauti noa o lava le o le se le ni e ave ai ia le tātou teine. Ia e mai se ai o ana training i o i Filipino. O ina ale sa ave ana i il tātou teine. Ina ia mawhai ona a lava lan tāpena penanga ia pēn tāno atu. Miss Samoa for Miss Pacific, pēn tātou ilo ai. E matua i ese la. O le teine le alu i le Miss Universe. Ia e whea lua i mai se e vai muri o umi pēta i fia e inisi. Taimi ia tua. Ia lava le tāpena le sa vali. E o fo i le talini o fesili. E ese fo i le levo o fesili. Whai loeli a taua le Samoa le anga i le manai, o le avaava ai e tama i taina pale mai tausala Samoa. E whiri mai e se tasi, e whai masui o Samoa isi tauwanga i le manai. O tala fōia, manuia le nei aso lo tātua tino, whasoi fōia. Tala falava le whapoponga o tala fau malisi ufonga le lau moa mo le so le asono o kuso lua whelua 5. E whai tau awe wha maunga o tangata whai ngā luenga ia na liki i tua mai mtanga luenga al malo o New Zealand. Wha apea ma wha ala potopotonga o tau singa o soifua malo loina o lo ma whai ona mawailunga le dark web. Po upenga ta wha ilangi e wha ngai o yaing whai ngā palapala. Mai na oni polo kalame wha apitu o komi piu tai ma whai ona tatalaina. Pio na wha alia se kampani e pui pui e whiso o ta inga i lungo le interneti. O ia wha maunga o se vaenga o le silia ma le se lau 5 miliona o wha amatalanga e ili whiso o ta inga ma New Zealand. O lo ma whai ona mawailunga le dark web. E tu sai ma su enga le kampani New Zealand mo te konolosi o le N-Web to Intelligence. E silia ma le tolu se 10 biliona wha amatalanga tāua o tangata. O lo wha atawi na atu lunga le dark web. Ma ua mawai e yeisa o tanga o ia wha maunga i le silia ma le se lau 10 wafe. O kampani New Zealand wha ala potopoto ngā le malo. O lo mawai fo i upu ma wha amatalanga wha alilo lilo. E tatala ima sini wha te konolosi, usernames ma passwords. O le silia ma le se 10 wafe o tangata whai ngā luenga al malo New Zealand, tolu afe lua se lau au whai ngā luenga whale tupe, ma le lua afe o i tō lau po account sa tangata i wha la potopotonga o le soifua malo loina. Na wha alia Julian Wendt, o le na wha vaina le N-Web to Intelligence. Na pea mana tu mama wha la potopotonga i tō langa lamatia mai whiso o ta inga wha te konolosi, ma e mo umia se ilo ilonga vavi o ta ialo le pui puinga o whiso o ta inga ilunga upenga ta wha ilangi po le wha
te konolosi I whaala potopotonga tā ua ma kamupani te tele a lea tu noo. Na whaalia nisi o tangata Pasifika e le te tau supermarketi au kilani o na loka apapi supo o se tau mawhai mo umia ina tele tangata atu motu. E ei nisi whale o loa e whaapea ua na nā pe teu itua mai whatau whale o loa o na ngau ia. E tele ni pi supo I supermarketi ele Woolworth I mangele I sasae ma te atatu I sauti. Ua ave ese mai whatau lo whaatau atu wai e ua teu itua. Walata ile valu tala le tau le apapi supo le taimi nei. Na whaalia le Woolworths New Zealand le ana le Countdown. Ua mafua le whainga o na ole ngā ia o lea o loa. Ai e fia whailo atu I a lātou tangata whaatau o lo o tele lava le piso polo o maua I a lātou supermarketi. O le lua tau sangata luai. Sa tau mawhai malo se lava le kampani e whaiani polo kalame whaititi e le ngaoi ma whaale lea I fo ile saunga le mua tangata whainga luenga. Whaapea tangata whaatau I te tono whane o loa. Nā sia sele vaenga Pasifika le leitio New Zealand I le Woolworths mangele sae matala noa I tangata whaatau. O le tala se tasi tina e le te tauna whaialea ngā yoinga o le nana pe teu I tua pi supo. O le tūlanga le nao lo tupu I te atatu o na lo ave whaanga o I nisi talu wai le taunga tā. O le tala nisi o se whainga whailonga lano o aperila lua wheloa wha na loka ina I se tau le lea e lonanga o ina o ni oloa e lua whetala le taua whai mai supermarketi I Aukilani na sauno Inspector Joe Hunter o le taita I leo I Countess Manukau South e yelo lātou tali tonunga na ave le tau lea ni apapi sopo se lua se fulu mai le Woolworths I takanini I le tae au o se asonga fua pe o na lipati ai lunga le leitio New Zealand. Ua ia nei se lapata inga mō fō mai ina ia mātaala mō tangata iei aunga po whailonga wa ai o le dengue fever po le fever po na iwi o na usi itia le numero tangata ia awhiai I te tono New Zealand. Na sauno Dr. Sharon Syme o le Public Health Service o lo omoli mawina fo ili si itia o le numero tangata ia awhia le fever po na iwi o e na toi taliu mai ia tono ui fafo. O le taimi mō mole talu mai le lata I le se fulu tau sanga watua nae. Ua matua pepese le dengue fever I le Pasifika ai mai se lava I Samoa. E to olua se lau ma le walu tangata o wha mawina na awhia le wha mai tutono New Zealand I le tau sanga e o mai I le taimi nei. Mai lea au wha inga e to se lau ma le tolu na wha mawina I Aukilani I le tau sanga nei. O le to tele o tangata e le eini a unga pio na sauno Dr. Syme ma a tono e la ititi fo le numera lea ua lātou wha mawina na I lo le numera sao o tangata o loo a awhia. E le eini nā mui New Zealand ma whaian whepasia I solo le wha mai. Peitai e le ai fo I se tui pui pui I te tono New Zealand. Watu ina atu le fautua ngara soifo malo noina mō tangata e malanga e se atu ma New Zealand. Wha moe moe mo atu nu o lo pepese le fiva upo na aivi. Ina ia pui pui a mai le wha mai e ala I le wha o ngāo ta inamu e momoe ai po o ni fale ua malu pui pui a mai le namo. Wha o ngā ofu lima uumi ma ofu vai uumi pe ao I fafo ma fale. Wha pena I kulimi ma spray e la I titi fo ma le tolu 5% o le dai e thiol tolu a maid, po le deeds pe ao I fafo ma fale. O le umole ola le pepe lua masina o na e wha se fulu toluina le mawanu ngāto le fua le vaila au motonga fitinga na ave iai. O se whaafita hau li ua matua aonga o ngā tele pe o na sauno I le pule sili o le sosaiete o fale talavai. Na whaalia le leitio New Zealand o Bellamia Arwen Duncan na umalo na ola le whale mai o tamaiti le Starship e le aso se fulu iwa I ulai. Na fua ia ia le whale talavai I mana watu le tele o le vaila au e titauna ave I se tangata matua o le phosphate na mau e le suenga ua ova le vaila au I le pepe. Na mawhoi ona wawe whaia se suenga le matanga alwenga o le saifua malolo Masa siai fo I le MedSafe le fale talavai na ia mautinoa e saunga le mo le toi whaawa upeo ana ngā luenga. Na whaalia le Pharmacy Council lea fo ina whaila na suenga ua maneno lava o se sasi te lea na tupu. O le Diolis Farele na melia toi le fale talavai mātua o Bellamia ma taua tu iai na se se le fuanga o le vaila au le tangata whai ngā luenga o lo ngā lue whaataitai. Mulimuli ane sa le I maua foi e se trainee technician le sasi
sia le tangata mua o le siaki muli na whaia sa tangata restala le whaingo vai peitai na tele i mawaina lava fo i le asasi na wha malolo le tau mau le tangata whainga luenga wha taitai ai na wha ma vai le tangata restala le whaingo vai po le registered pharmacist na wha alia mātua bela mia ina ua whaitau le emaili na lafo i nātu la tele i tuua ia le tangata whainga luenga wha taitai po le intern pharmacist i le mea na tupu ai tuua ia le tangata sawa ai le tangata whainga luenga wha taitai o na o le tuu tia ai iai o lea matawhaioi o lo wha talitali nei po le ale me o le a tupu i le tele o su enga o lo wha ngā solo o na e mana na oina ia whaia na suenga pe o na sau noa i mātua o le pepe. Na whaalia le maenga le Earth Sciences o lo lato mata i tuina le leini mafui e o lo lulu i le tala whātai sa e o le vaenga pito i lalo le moto i mātu i le nei vai aso. E tolu sifulfale o whainga ni mafui e na whaamawina sa lulu i sisifo o Castle Points i aso e fitu ua tuana i atu. Ma o le mafui e pito malosi e whāte si malelua a e to sa malelua se fulu kilomita le loloto. Na whaalia Sam Taylor Oxford o se sui o le vaenga o lo mata i tuina mafui e sa o lato wa ai i le ngā solonga o le lulua i o ia mafui e peitai e le whaapea ua tauma iei o whaatuputupula ia le avanoa e ono lulua i se mafui e te le. O whaaleo ngaina lai sene o ni leo mo le saunga le mupo le puipuinga ona o leo o atu ni whaatasinga ma whisilingia ni moli mau ni mea na tutupu a o le i taunu o atu leo. Na vali fo ia Brent Shaw se ta avale i le lanu moli mani moli i lanu moana whaapea ma moli e tutusa ma ta avale leo masali patia fo ilona o fuina o se tōnginga e tutusa le lava ma ofo leo masani. Na atu ngalu le matangaluenga o na whaalongolongo Shaw ma se tangata whaingaluenga o lana pisinisi mo le puipuinga le House and Farm Security Service i fesa o ta inga leo malisi i lalo ni whaatasinga e o atu iai pe ai e ni whaafitau le tutupu ai ofu o la of tōnginga ma o atu ni ta avale o atu si e ni whaailoilo o na ao leo whaamatalanga mai tangata na o fia ia whaafitauli ao le i taunu o atu leo. Sa whai se whaaseali o leo i le pulenga o lai sene mo au nanga whaatu mo otu le puipuinga le na whamalei loilonga o whaasea winga i lai sene o leo mo le saong le mo po security cards. E iei certificates of approval mo shioa malona to alua e ngā lulu e ai oni security cards peitai e le ai se lai sene whaangalue ina ai la ua lava pisinesi o nei le ngā whatia ina tau e tutongi i le tau sanga e le ngā tala na whaalea o ngā ina lo la lai sene oni security cards e na whaasala ina fui i le valu se lau tala. Sa whaalia leo lau hat na o lato mawaina le tino mali o stangata maulu le ana leilo ai lau e pei. O le tae ana nafi petu so le ito lai sful maltasi na wala awai leo ina ua le ito e fo iane le tangata i le taimi sa titau na toi taliwa ne ai na su e uma lea vaenga i le au maulu leo i New Zealand ma mawai le tino mali o petu so le lima i le afiafia na nafi watu ina atu fo i le langolango mo lona a inga. Tala fawia male si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au.
tu mai sau ai a mau ai ai tatou so solaia ole a sau le lo o matua pa pe mai le toi ina fulu lo na papa tua awe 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 lo lo to ua le moe talo fia vai funga ya oe talo fia fatasi mau ai itanu ese Fofonga ole la mua. Nau mai ale au ina tō tatou whapubongo mō tatou talafou pe on tapena mai le tatou au whai talafou ia ile ni tai au telefo ia ni vainga tāua ia na sa au ina tu talafou le ngati talafou ia tapena ine ta sisa mai Samoa ia au le telefo i o tala ia tatou la vai i New Zealand nei ia pe le na vatu e Savelina ia tatou talafou lo sulfa minuti o te anili tu lai valu ia tatou naua mana ia le vivela o le panikike ia ma le iputi koko ia halon malu tai au ia ai olo o fifia tu persi fongo la mua ia pole Samoa Capital Radio ia taito alua fo ima oe ile nei tai au matango fie o le aso lulu o le aso nafile sa amatalia ile te kiwa nui ia po le pe taipei la o se Polyfest ia tatou lina talimalo i tatou porua ia po la loi le arena ia le sa telefo ia onga fou ia na faua faupopo i le te kiwa nui le nei tausanga amata mai lava ia onga le onga amata faasolo mai i primary schools o lava intermediate ia le sa amata le aso atai au ia o le aso wharaile ia fatoa o le aso wharaile ia pe ta o le college day ia po le onga le whawhiwhi ai na o kolisi ia e la te e tofu lawa fo ile kolisi man la toa tunu o lo tapena e ia la tofa fifianga o la sola na fina amata mai lava ile tula e iva na amata le valu ile pofidi ia le sava la ulia ia tai fono komiti fa foe o pulea onga ia ile pofidi le e tala lo ia ile por kalame le sola nafi ile tula e valu ia na amata le por kalame le iva le an tala lo ia ele a onga amata kato kindergarten ia le i Alston ia lona lua le sa fifia le onga amata porua le fakasa ia mana ia foi le va ai atu le to atele nei tato alon fana Samoa ia le sa fifia le son nafi noa ia ole o onga tul o onga amata uma lavana pena amata ia fifia ngai le son nafi le nei foi mala onga amata noa o le toru fetu ia ole onga ngatitoa Corina ia Russell School Holy Family ia male Poly Club a Corina School ia failon malo longa afal svulu lua a matali session nonga lua ia se ia pa ia le tulai tolu
Le natala e Postgate, i le lato kapahaka, ia lona lua atu ai Porirua School, ia o Te Taipei, o Winley, o a onga ia tele lava in to a tele nei tatou alum whanau Samoa. Papea whai lesa e ia nafi le te kiwa nui. Manei whai lo vini mai pia fi whaso, fo i le asau, o le asa oe mata malau mai moa i le tāpenanga fo i ia alum whanau i le porkalame i le asoana nafi. Brandon Intermediate ia o le whapio lato teimi e ia onga o lato teimi mua lea whawhiawhia ai. Ia Cannons Creek School Pukerua Bay ia le ana taualunga le session nonga lua e Winley. Nei ta lato tato le tio. O le session nona tolu le na amata i le afo le tolu. Ia le sa whawhiawhia Discovery School ia o Rangikura. Ia o le vasenga fitu le vasenga valu a Bishop Viard. Pawatanui School o Tawa Intermediate, Te Taipei, ia Marangikura. O Las Varaile man, nei ate le Las Varaile matamata. Le amatalia ili tulaiva, ia le session mua, ia e uma le sifululua. Manei fu ewa le alavolo o lo maula vlewa noi whaatawa i lau pepa i te matamata i po lau ticket. Imwheona whafso taia o ngā lau whanau. Ia pe te alo fo ilungo le tikiwanui.nz ia naolo mawai ia pe paulu fale. O Las Varaile la le tala lo ia i le kolisia Porirua o la lato atunu o ni we. Ia nona lua leo Aotea, kolisia Aotea i o lato atunu ia po alato whaafianga ia o le atunu o le o Tonga. Kolisia mana kapahaka ia o Porirua College ia e whai lato au whaafiafia tu valu. Papena fo ia Aotea ia o lato whaafianga lona lua Aotea ia o Tokelau. Kolisia Bishop Viard ia o Samoa lea e whaafiafia e Viard tai a Las Varaile. Mana ia tele PC ia po o le kolisi la polilua. Tele ia lato atunu e fo lato whaafiafianga lona tolu. Lato te whaafifia o le kalapua a Tonga ia po le Tongan Club. Papena fo ima mana le fo lato Asian and Filipino por kulupu lau a whaafifianga ASEAN Filipino. Onslow ia i Johnsonville ia lato kapahaka. O le session nona lua a matalia le tulai tasianga i le tulai wha le fo i tele fo ia onga i e whaafiafia o a onga lawa i whaafiafia tai au. Le tele fo into e whaafiafia i le auli ia whaupopo atu ai ma kolisi o Taua lea host le tausanga nei po la tau lea leolo o whaapolo kalameina ia aso i e lua ia mai le aso nafi whapenafo i le aso Varaile. Ia whatoa mai ai le session lona tolu i le itu la te ole fitu. Session lona tolu e amatele afalwhanga i le te ole fitu i le afiafi o le aso Varaile. Te le alava aingem whaiona asiasi ai a vehilto ina malumatua ia pe afia mai mua fo i whaafiafianga al whanau. Ia nawa lewa ona tāpena le tele ina tuai mai alo whanau. Ia ole tāpenanga o lato whaafiafianga. Ia mole te kiwa nui i le nei tausanga. Ia toi whatalo whatu pa ia mane malo tata o whaafonga le nei tai au. Whatalo whatu tina ia Rachel Sifa. Mafuta mai i le tui sasae o Aukilani. Whatalo whatu fo i Louis Andrews le mafuta mai New South Wales Sydney Australia. Whatalo whatu le awa nai Sam Moe mai ia le whapea ua te ale se fulu i le po i Falani. Whatalo whatu pia lato le mafuta mamao mai Falani. Ia mai lato malawa lungo le tasi ono te simantasi wha mo malo lawa le o le sai malo le tawa tai. O le whaafifianga wasa mo mai a Lady Kiri toi taliu mai ona awina atu leo nisi o whaasala launga whalawa i tele le waili tatou o fisa nei. Awa olo na suata ua vale
le a whaia se whilo inga i lato ua whaamoni e ina e ala i kōses po a onga mga luenga e ala mai le porokalame a tamu. Whaia i le aso tofi i le aso fitu au kusolua a whelua sifurulima i le ono i le fiafi. E wala ua tuai ma le nganga whaalo alo tātou au ai whaatasi e whaafofonga. Ma mori mawina le nei tau mawhainga tā ua. O le a mua fo i le avanoa e whaamala mana mai avanoa skolisipi mo whailonga tike ri whaafaya onga wa onga amata. O le isi tau tua a tamu. E mawhaina la tau tu sia lau CV. Tala anga o lau soifua onga mani soifua ngalue. Whaapere whaata inga o se whaataltal noanga o se avanoa whainga luenga po o se mock interview. A fio mai loa, tala mai ao masu mai. O le tuatu si isfurutasi le se furufitu ai Himo Street Porirua. Aso tofi le aso fitu au kusolua whelua lima. O le taimi o le ono i le fiafi. Mo lisi whaamtalanga wala au RNA i le o lua fitu, lima lua iwa, lua valu iwa o. O lua fitu, lima lua iwa, lua valu iwa o. Po le isi telefoni o le o lua tasi, lua ono valu, lima tasi tolu o. O lua tasi, lua ono valu, lima tasi tolu o. Tātou whiloa ia i le aso i le alofa o le tua whaaftai sa inia e le porokalame a tamu. O le malulu lea e iei tātou i New Zealand. O le maua lava o le lua se lau tā lai le se i le Teach Yourself e vavi aina mawhana whana. I o e Samoa. E se furu whailonga ta i lua se lau tā lai anga wa ai tātou i New Zealand ma Australia. Te a lafa se top up lua se furu lima tā lai pe sili atu e wha au ngā i le ClickX. E te anga wa fo i le se i pe a wha au ngā le ClickX e lafo i lau se leni le mai cash o le Teach Yourself i Samoa. O le a whaia se i uma i aso furu i le taitasi. Ma o le nei whaapitoa a mata i le aso wha au kuso e mai ai le aso lua se furu o no September. E ia inga o le nei whaapitoa. Seki a Teach Yourself. Sililo na
Whawhiwhianga mai le penina o ti a whau le nei vaenga o le tae au le o toi sfulu iwa minuti o na tale o le iwa au ina atu pe whawhiwhianga su iwhiwhiloia wale nei tae au se taimi o na whaatasi mai lo le uso ya Savelina ia tato matenga lue whaatasi whaau au fo le tautua si ufonga lau mua i le nei tae au.
fau tuanga le nei mo o e la sa mo nei fa abai pe o i le tua mo o e ana mua lau fa alo alo umau malau ana no u i tu mau alo fa so se tasi lau fu ana i au umau matango fi mai lula le le susulu mai ya i tane wa ave o e fai ma o se na matango fi mai lula le le susulu mai ya i tane wa ave o e fai ma o se na matango fi mai lula le le susulu mai ya i tane wa ave o e fai ma o se na Whawhau mai pēa i whawhiwhianga nei vaenga le tai au al whaasila silanga ma futanga whaiwhi au so whaatasi Wellington, Porirua, ma le Hunt Valley. Swafa manumalo o Keriso Yesu lo tātou li i whaola e wala au atuai ma le anganga whaalo alo tele i le pa ia ma le mamalu le mafutanga whaiwhi au so whaatasi Wellington, Porirua, ma le Hunt Valley whapea fo i whaiwhi au malo lo manumalo penisione. O le a whātau no wina la tātou whanotanga i le asolua se fulu male lua o au kuso i le ekalesia sofitu i Porirua, lua se fulu male tolu Apple Terrace, Rānui, Porirua, ma e tatala fo i le avanoa i so o se whaafia ngai fia mafuta mai i lea mafutanga mātango fie ma le whaalo alo lava whaafetai sainia e le lau a whono. Aue lilo mai vai sauni folau lulu au fulu apa au ma fa au li lau la au fa asisina sali lo mai vale vai sa falele taua o pa lau li tama o leu amea.
Siu formalio le sunga ia weino ma le pesel na vai loa palauli. Ia, so e whaamana tō tupea le tō lango iai le dengue fever pe ona iai le whaasilanga le malo. Ia me se fo i o le vai on se formalo no ina tau tō nai la tō o lo fofuan whainga malanga ia tu motu po o tunu o lo pepesiai le whaamai o le dengue fever po le fever o pona aivi. Ia me se fo iso tato atunu o Samoa nisio fofuan i whainga malanga o lo iai le fautuanga ale matanga luenga le soifo malolo ina New Zealand mo ila tō whainga a e whai malanga. Tau tua na vaenga e pui pui ai mai le ai e namu a o iai i Samoa ia po atu nuu foi o le Pasifika o lo o fofua iai ni whainga malanga o lo o iai le fautuanga a whai malanga ia wa ainita i namu ia po o kulimi fo ia ni nele pa o ina ia pui pui ai ia le ngata i lea whai fo ila e whai o nau fufi e lima la e fo i e savili o na e whai fo isi vevela o tato atunu o ia whai lava lava e fufi ai lima wha pia vai ia o isi na vai ngolo o fautua ina ili soifua malolo ina whai fo i pu lou ma se e vai solo atoa le ema whai ona pupuni o le pūlo me whaina puni ei le ua pe o se vai solo atoa ai tau mamau ma le wha o ngau se vai tos o le nei vai tau mo e vevela ia ai sili ale pui pui anai lo le tonga fitia ia mai se ei o vaenga na wha o ngata i namu ai mai se i le pō ia ma spray nai pe ona e mwhai la wana sili le whaletala vai ia ona mawaile o le fsosani vaenga i mo mia o lo o mata wina pele to telo ila to e malanga mato e fo i mai ia ua a fia i le wha mai tono New Zealand pe an sila fia ele ini namu i New Zealand fia via ia le dengue fever ai o fautuanga mo le pui puinga ila to e malanga o atu motu i al Pasifika le e pepesi e le wha mai o Samoa, America Samoa, o le atu kuki po o kuki Irani, French Polynesia po Tahiti, Kiribati, Nauru, Tonga, Matovalu, ia whaila o wha moe moe ni whainga malanga mo ia tu motu, ia tautua nā le pui pui ngai pe o na whailoa mai le soifua malo loina. Whaawau pia tato pesenga tāl valu toi whaafonga i tala fau i le nei vaenga o le taeau, ia o lo tautua whaawau pia le siufonga lau mua le te on whaawaena i le tasiva i valua nisi o ana manu lauti i o le whaafia lapalapatai, fau-fautua, ia awa lava le mamalu o Samoa o mawhai o na fio mapapa au tutono le nei atunu o New Zealand. Na avea i oe matai tai au o sini tra la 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 oi Samoa e fia fia mosana o le talamoni le na ya Samoa o le one o le salala
tau solo le tala Samoa ma le atu basa o la utama o e na whawhanga. Hey, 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 yeah. Hawhai o le a Talamoni lena ya Samoa ole one ole tina ole alofa ole talamoni lena ya Samoa ole one ole tina ole alofa. Le ngā whiawhia o te tui whaatalofa toi lo tātua tunu le nei fo i aso lulu, e le isi fo i whaopopongo talafau mai Samoa, usi mai e lau whaafonga. E tolu se fulu wafe tā la le tau wa wha i o moenga e se fulu, e whaaptoa mon mauta ngā se ngase, wa fo i nā to le kompania le Island Rock i Samoa, mo le whale mai tele i tua sivi, ai whape nā fo i le isi se fulu, ma le isi fo i se fulu o fo i atu mon mauta ngā se ngase ulu mtu tua. Ai mo le whale mai tua sivi, na whai loe le pule o fo mai i a po mau Dr. Pesamino une. Se fo i tau e mese te mine le tū ngā wha mai le iai. Tum salo te le se fsosani ai mese o whale mai fo i lau tala i tua ma tū langa ave i ai mese fo i tono tua sivi. Ai a te au ia te le fsosani. E fsosani fo i moenga i tonu i u whapenao na leo to le lei. Na whai lofo e po mau, wa whao popo fo i le whai numero i lanto wa a fie le wha mai o le fiva po na iwi, mai i le lusful tausanga anga i lalo le 5 tausanga le mātutua. O te milal nei a tono laua whai fo i fo apia. A lei e vai ale te lo kisas i nei savai. Le tele au kisas whaile le tusa ele o confirminga. O va inga maunga o le tenki fiva. O le lata i le fase fulu le 5 fulu ia kisas i laso. Ma se tūlangan tā ue po mau, wa mana o mia e whane mai sa vai e whapena fo i whane mai whaai tū malo. E le ngata o moenga, ai o me whai ngā ruenga soaswani tali atuai, e whanau o le a fia pēr, e le siama o le whiwa pona hivi. Pei taina whai loa le so opo o le kompania le Island Rock, le sunga maiawa i o sia maiawa. E ono to iai se isi fesoaswani le kompani mo nisi moenga, pe a whai e wha a waupeo nā ngai lungan whanau e a fie i wha mai. O tele au savai i pēna sa tai tō lua. A tele a whaile le vai ta ofi, vai tonga fitinga whaile le pe to rehydrate, a pe tui IV, ia pe o ala fiafi o whiololo to i fo i whale. Nisi o ia moenga wa wha ina mō mauta ngāsa ngase, o le a wha sa fuatu nisi o moenga, e whane mai wha i tūma no. E reporti mai limtanga luenga o leo leo, wa wha mawina ai le to olua i la ua na mauso i fue ni wha avilave, po ni fe ese se inga na tula i mai le wha ai ungo le vai aso. O se tasio ia wha avilave ni tula i mai le a fio ango sa vai e le whanga. O se fe ese se inga e a fua mai i whanua, e be o na wha amau ni mai e le sui komisina o mtanga luenga o leo leo, papali i Mona Lisa tia i keti.
E 5 tausaga o le matua o se tamā, e maina fio ango si umu masavaia, a au mau ina uli Amerika Samoa le ua maliu. Ma o le whaavlave o tā fia mai leo leo ni ali i se toa lua. E 5 tausaga o leisi, ma le 2 tausaga o leisi, o lo wanga ina isu e suenga le matanga luenga o leo leo. Masalo mio i la ue na wha o 5 i le tama ua maliu. Ai 5 tausaga le matua o se tama mai le fio ango fale wha le foe ua maliu. Ina ua wha o 5 i se talvau se 5 tausaga. Mana whai loe Mona Lisa le reporti, o se inunga awa mano se la ue ina whaia, na tula i mai se whese inga, na fuai de whalawe lave. Mai o le aso se 5 o le masina le ne o kuso, o le avala a wele mata au poi lanto umanei, i luma o le whamas nonga. Toe tolu masina i olo o tutoe tā pena i le sui o Samoa, o le a avea ma ave fua Samoa i le tauvanga tausala o le atu lau po le Miss Universe. Na whai loe le te whono o le komiti whaafoe, le ia tau le Sir Jerry Brunt, e matua whainga tā lava tā penanga e tā pena i mui i to i ngā tauvanga, o nei ese mamau mai i le wholo le tausala Samoa ma tauvanga tausala le Pasifika. Pei tai o le whaanaunonga i nei a waisa moi tauvanga te tele nei, o le whaalawiloa ina lava o Samoa tunu te tele le laulange, e au fie mātunu e se lau 5 lea waiane o na tausala, i le tasi fo ile nei tauvanga tuli mata ia tangata. E ese fo ile maoa e o le standard mo le level fo i tamaita i e mo mia. Mai maupe ana hape o le ema te ngā lue whatasi matato le Miss Samoa. O le nau whaanau ta inga lawa ia ina ia whili mai ia se tamaita i e alu i le Miss Universe, ia Miss Pacific, o le tātou le whaewa no le Miss World, ma isi lava vaenga. A wā lava le wha lau iloa ino si o tātou atunu, o nei mea umae mo le wha lau iloa ino le atunu, e le mo se vi ingo stangata i tōtasi. A peita i ane ia o le tūlanga le iei, o le avo ua mai ana mātou whaatala noa ia maitai fo isa mātou pāwaa iai i tūlanga lava lea o le matua, o le anga waa. Ia ma taipela vo le tamaitai le pale lava le taimi nei a Helani, tātou Miss Universe Samoa. Ina ima whai ona whai ma ave fua i se tūlanga fo i lea mo tātou atunu. So, I think o lewa iai le whaamoe i le tamaitai fo i. Nā fo wa amata na whaatata noa ia na tāpena penanga. Ale fo wa amata na mātou tāpena pena i ona la ei, vaenga uma wā lava le na whai ona lava le tāpena. Ia mō whaamoe ia Novemba. O le isi vaenga whainga tāna tā uali a tawal sā, o le lava leo se le ne tāpena i le suia Samoa. Whaamauti noa o lava leo se le ni e ave ai ia le tātou teine, ia e mai se ai o ana training i oi Filipino, o ina ale sa ave ana i tātou teine. Ina ia mawhai ona a lava lan tāpen penanga ia pen tano atu. Miss Samoa for Miss Pacific pen tātou ilo ai, ina tua i ese la. O le teine le alu i le Miss Universe. Ia e whia lua i mai se e vai muri u umi pe tai fia e inisi. Taimi atua. Ia lava le tāpena le sa vali. E o fo ile talinga o fesili, e se fo ile levo o fesili. Whai loeli a taua le Samoa le anga i le manai, o le awaawa ai e tama i taina pale mai tausala Samoa, e whiri mai e se tasi, e whai masuio Samoa isi tauwanga i le manai. O tala fōia, manuia le nei aso lo tātua tino, whasoi fōia. Tala falava le whapoponga o tala fau ma li si ufonga le lau moa mo le so le asono o kuso lua whelua 5.
E whai tau wafe wha maunga o tangata whai ngāluenga ia na liki i tua mai mta ngāluenga al mālo o New Zealand. Wha apea ma wha ala potopotonga o le tau singa o le soifua mālo loina o lo ma whai ona mawailuanga le dark web. Po upenga ta wha ilangi e wha ngai o yaing whai ngā palapala. Mai na oni polo kalame wha apitu o komi piu tai ma whai ona tatalaina. Pio na wha alia se kampani e pui pui a whiso o ta inga i lunga o le interneti. O ia wha maunga o se vaenga o le silia ma le se lau 50 miliona o wha matalanga e ili whiso o ta inga ma New Zealand. O lo ma whai ona mawailuanga le dark web. E tu sai masu enga le company New Zealand mo te konolosi o le N-Web to Intelligence. E silia ma le tolu se 10 biliona wha matalanga tāo o tangata. O lo wha atawina atu ilunga le dark web. Ma ua mawai e yeisa o tango ia wha maunga ili silia ma le se lau iwa se 10 waluafe. O company New Zealand wha ala potopotonga le malo. O lo mawai fo i upu ma wha matalanga wha lilo lilo. E tatala ima sini wha te konolosi, usernames ma passwords. O le silia ma le se 10 waluafe o tangata whai ngāluenga al malo New Zealand, tolu afe lua se lau au whai ngāluenga whale tupe, ma le lua afe o i tō lau po accounts a tangata i wha la potopotonga o le soifua malo loina. Na wha alia Julian Wendt, o le na wha vaina le N-Web to Intelligence. Na peye mana tu mama wha la potopotonga i tō langa la matia mai fiso o ta inga wha te konolosi, ma e mo umia se ilo ilonga vavi o ta ialo le puipuinga o fiso o ta inga ilunga o penga ta wha ilangi po le wha te konolosi. I wha ala potopotonga tā ua ma kamupani te tele a lea tu noo. Na whaalia nisi o tangata Pasifika e le te tau supermarket e au kilani o na loka apa pisupo o se tau mawhai mo umia ina tele tangata atu motu. E ye nisi whale o loa e whaapea ua na nā pe teu itua mai whatau whale o loa o na ngau ia. E tele ni pisupo i supermarket e le Woolworth i mangele i sasae ma te atatu i sauti. Ua ave ese mai whatau lo whatau atu wai e ua teu itua walata i le valu tala le tau le apa pisupo le taiminei. Na whaalia le Woolworths New Zealand le ana le Countdown. Ua mafua le whainga o na ole ngā uia o lea o loa. Ai e fia whailo atu i a lātou tangata whaatau. O lo o tele lava le piso polo o maua i a lātou supermarketi. O le lua tau sangata luai. Sa tau mawhai malo se lava le kampani e whaiani polo kalame wha ititia i le ngaoi. Ma whaale lea i fo ile saunga le mua tangata whainga luenga. Whaapea tangata whaatau i te tono whane o loa. Nā sia sile vaenga Pasifika le leitio New Zealand i le Woolworths. Mangele sae matala noa i tangata whaatau. O le tala se tasitina e le te tauna whaialea ngā yoinga o le nana pe teu i tua pi supo. O le tūlanga le naolo o tupu i te atatu. O na lo ave whaanga o i nisi talu wai le taunga tā. O le tala nisi o se whainga whailonga lano. O aperila lua wheloa wha na loka i nā isa tau le lea. E lonanga o i ina o ni oloa e lua whetala le taua whai mai supermarketi i Aukilani na sauno Inspector Joe Hunter. O le taita i leo leo i Countess Manukau South e yelo lātou tali tonunga na ave le tau lea lea ni apa piso po se lua se fulu mai le Woolworths i takanini i le tae au o se asonga fua pe o na lipatia i lunga o le leite o New Zealand. Ua ia nei se lapata inga mō fo mai ina ia mātaala mō tangata iei aunga po whailonga wa ai o le dengue fever po le fever po na iwi o na usi itia le numero tangata ia awhiai i te tono New Zealand na sauno Dr. Sharon Syme o le Public Health Service. O lo omoli mawina fo ili si itia o le numero tangata ia awhia le fever po na iwi o e na toi taliu mai i atono i fafo. O le taimi mō mole talu mai le lata ili se fulu tau sanga watua nai. Ua matua pepese le dengue fever ili Pasifika ai mai se lava i Samoa. E to olua se lau ma le walu tangata o wha mawina na awhia le wha mai tutono New Zealand ili tau sanga e o mai ili taimi nei. Mai lea au wha inga e to se lau ma le tolu na wha mawina i Aukilani ili tau sanga nei. O le tōtele o tangata e le eini a unga pia na sauno Dr. Syme ma a tono e la ititi fo le numera lea ua lātou wha mawina na i lo le numera sao o tangata o looa a fia. E le eini nā mui New Zealand ma whaian whipasia i solo le wha mai peitai e le ai fo i se tui pui pui i te tono New Zealand. Watu ina atu le whautuanga na soifua maloloina mō tangata e malanga e se atu ma New Zealand wha moe moe mo atu nuu o lo pepese le fiva upo na aivi ina ia pui pui a mai le wha mai e ala i le wha o ngāo ta inamu e momoe ai po o ni whale ua malu pui pui a mai le namo wha o ngā ofu lima uumi ma ofu vai uumi pe ao i whafo ma whale wha pena i kulimi ma spray e la i titi fo ma le tolu 5% o
le dai e thiol tolu a maid, po le diit pe ao I fafo mafale. O le umole ola le pepe lua maasina o na e wha se fulu toluina le mawalu ngāto le fua le vaila au motonga fitinga na ave iai. O se whaafita hau li ua matua o ngaunga tele pe ona saunua le pulesili o le sosaiete o fale talavai. Na whaalia le le teo New Sila o Bellamia Arwen Dangen na umalo na ola le whale mai o tamaiti le Starship e le aso se fulu iwa i ulai. Na fua ia ia le whale talavai I mana wato le tele o le vaila au e titauna ave I se tangata matua o le phosphate na mau le suenga ua ova le vaila au I le pepe. Na maa foi ona vawe whaia se suenga le matanga alwenga o le saifua malolo ina. Masa sia I fo I le met safe le whale talavai na ia mautinoa e saunga le mo le toi whaawa peo ana ngā luenga. Na whaalia le Pharmacy Council lea fo ina whaila na suenga ua maneno lava o se sasi te lea na tupu. O le Diolis Farele na melia toa le whale talavai mātua o Bellamia ma tau atu iai na se se le fuanga o le vaila au le tangata whai ngā luenga o lo unga lue whaataitai. Mulimuli ane sa le I maua foi e se trainee technician le sasi le tangata mua o le siaki mulimuli na whaia se tangata restala le whaingo vai peitai na tele I mawaina lava foi le asasi na whaamalolo le tau mau le tangata whainga luenga whaataitai ai na whaamawai le tangata restala le whaingo vai po le registered pharmacist na whaalia mātua Bellamia ina ua whaitau le emaili na lafo ina atu la tele I tuua ia le tangata whainga luenga whaataitai po le intern pharmacist I le mea na tupu ai tuua ia le tangata sawa ai le tangata whainga luenga whaataitai o na o le tuutia ai iai o lea matawhaioi o lo whaatalitali nei po le ale meo le a tupu I le tele o suenga o lo whaanga solo o na e mana na oina ia whaia na suenga pe o na sau noa I mātua o le pepe. Na whaalia le maenga o le Earth Sciences o lo lato matai tuina le leini mafui e o lo lulu I le tala whātai sa sae o le vaenga pito I lalo le moto I mātu I le neiva yaso. E tolus fulfale o whainga o ni mafui e na whaamawina sa lulu I sisifo o Castle Points I aso I fitu ua tuana I atu. Ma o le mafui e pito malosi e whāte se malelua a e to sa malelua se fulu kilomita le loloto. Na whaalia Sam Taylor Oxford o se sui o le vaenga o lo matai tuina mafui e sa o lato wa ai I le ngā solonga o le lulua I o ia mafui e peitai e le whaapea ua tau mai ai o whaatoputopula ia le avanoa e ono lulua I se mafui e te le. O whaaleo ngaina lai sene o ni leo leo mo le saunga le mupo le puipuinga ona o leo o atu ni whaatasinga ma whisilingia ni moli mau ni mea na tutupu a o le I taunu o atu leo na vali fo I Brent Shore se ta avale le lanu moli mani moli lanu moana whaapea ma moli e tutusa ma ta avale leo masali patia fo ilona o fuina o se tonginga e tutusa le lava ma ofo leo masani. Na atu ngalu le matanga alwenga o na whaalongolongo shua ma se tangata whainga alwenga o lana pisinisi mo le puipuinga le House and Farm Security Service I whesa o ta inga leo. Malisi ilalo ni whaatasinga e o atu iai pe ai ni whaafitau le tutupu ai ofo la oftonginga ma o atu ni ta avale o atu si ni whaailoilo. O na o leo whaamatalanga mai tangata na o fia ia whaafitau li au le I taunu o atu leo. Sa whai se whaaseale o leo le pulenga o lai sene mo au o nanga whaatu mo otu le puipuinga le na whamalei loilonga o whaaseale winga I lai sene o leo mo le saung le mo po security cards. E iei certificates of approval mo shioa malona to olua e ngā lulu e ai oni security cards peitai e le ai se lai sene whaangalue inai la la ua lava pisinesi o nei le ngā whatia ina tau e tutongi I le tau sanga e le ngā tala na whaalea o ngā ina lo la lai sene oni security cards e na whaasala ina fui I le valu se lau tā la. Sa whaalia leo lau hat na o lato mawaina le tino mali o stangata maulu le ana le loi lauri pei. O le tai awana nafi petu so le tu lai sfulmal tasi na wala awai leo ina ua le toi fo iane le tangata I le taimi sa titau na toi taliwa ne ai na su e uma le vaenga I le au maulu leo I New Sila ma mawai le tino mali o petu so le lima I le afiafia na nafi watu ina atu fo I le lango mo lona a inga. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.
fua male pa o Samoa e ase i o pes atu i sa o manatu Pe aunga lea ia te o e mahau E pa asino i aso pa apenei Ma eule mata mo fie malelei Atu uio o amio pa anupo Pe alo pa i solo i papo Ele manuia le nata uma vainga E tau vale ai o e malo ainga Sila sila la ia i le aso O aina ilu ilu matalo talo I le paia te le wao fio mai Le sili le vi inga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua mai o roa ngalelei Sila sila la ia i le aso O aina ilu ilu matalo talo I le paia te le wao fio mai E sili le vi inga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua mai e roa alelei Ni mai po i le anganu Le pau tau pa ia o le ausu Awa i o le atasi ai le tu Ai au te pau tua tu mo le aso Tu mua mapule alo pa ia saramo La wanganu ia pa a kirsiano Ai le me mana ia tele le lapo Sila sila la ia i le aso O aina ilu ilu matalo talo I le pa ia te le wao fio mai Le sili le vinga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e uloa ngalelei Tua matausi O lau pa a lupenga le kasi ali O lona lua o le pau patua Tangai le lei me ai tali ai le sua Tau lele a foi matai tolua Punau pa a mauni i lau tatua E le sala upu maiana mua O le ala lava o le pule o le tatua Sila sila la ia i le aso O aina ilu ilu matalo talo I le paia te le wao fio mai Le sili le vinga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua ma e roa ngalelei Yo me
ua puta Sila sila la ia I le aso O ai na ilu ilu Matalo talo I le pa ia te le wa fiu mai I siri le vi Inga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua mai e loa galelei Pese I vai pe au O lo ala na mai matawa nau Talopa I sio lato nau nau Ia tato mawale o na le pawa vau Ai amu ia po I lato ia Wasau tua la sio lato manu ia Le ngatai lalo nei a olunga Pe ale langi le soifua Sila sila la ia I le aso O aina ilu ilu Matalo talo I le pa ia te le wa tio mai E si le vinga le papetai Nai loa e aso mua e papenei Le tua mai e unoa halelei Lua sulfa minuti o te aina ili tu la iwa, tautua ti fonga lau mua, ia po le Samoa Capital Radio I Wellingtone, lona ofisa whaasala lau I pōrua nei, I leo manga lua ta o lua tu maleu sia Savelina, ia e whaawau fo le tautua, ale si fonga lau mua le nei tai au, le asoluru malo Savelina. Malo ana, talo falawa ia, wha talo fo I le malu ma le pa i o le au whaafonga nei tai au, malo lava le soifua. Mana ia mai lo sei mala ula fala nei tai au sama-sama mai o toina le Hurricanes. Ia, wei lango-lango al mato au langa lea lau malo lo le Hurricanes. Iyo e. Ia, tapo al mato Liona. Liona lea o tau lena, pen malolo e la sto. Whano, no. Talo whai a. Ia. Ai te loa Savelina wa manai ale longo pui li I fo ia tasi matu fue le taluai I le pisi o le awala lea, le fo isa lua tala noa toi me la fionga le li pule la sfaraile. Ia na fua fo ianga ia feo inga ma, fe malanga inga I le aso tona. Ai sao ia, wano inga o tau le sapoloka I le whai ungal vai aso. Ia e maa nei ai o porirua lewa whai maa mai ei fo ia ta alonga. E whai ai, whai ngofia mo tangata le feo a ia tu. Wa a whai ai Wellington il taulanga, ia e pisi vol taulanga. Ia ala e, wa mawala wanoa I e whaingofia na la a ia. Moni le. Ia, na mai a ta alonga lasto na ia e whaatumulia I loma supermarket. Ia te loa tu whata mai spepe e whaila o kokona isa. Ai wa ta ai whaafia ia laina I tutono le pack and save. Ia ono le whatu ata ape atu to tele. Ia watu mua I loma ma supermarket I le awhiawhi lasto na ia e whaftai le e ni whalawelawe na tutupu ai. O tūlanga leina, leo mai tangata mai whafo atu porirua e mata lakapi. Ia uma mawhai atu ala to whaatau. Ia whaalu nā to pe tele mo le tamao a inga o tātou tō malo nei o porirua. Moni le whaftai a. Tai atu o tōna tai tō wanga le le. tele no mai. Ia o loa ma le whionga le pule le telefoina loa mai whaalu loa tupe a mātou pōrua. Nei o te lola wano wai sawa stoi na wai mao nei a pahatai malanga mema. Malpan pensini. Ia, moni. Savelina mali o vai o whanonongo I au talafou I le tele o le ngaoi pisu poi au kilani. Ia, sawa. O te leilo fo I o te vea atu afpasi e pepo la le tala le pisu po ia e su e atu. O lunga le te o New Zealand le I tu lau le tala al Pasifika. Na e mawai ia le tala I pisu po ia ma pusa pisu po ia e whaapea. E teu ese mai mawhatai e whaatau ai. Ia. Ona e whaapea wa tele ina ngao ia. Ia e tangata fo ia whaatau. Ia le fo lai e le talana le tamale na whaasalaina ona o le mawai o loa e whaapea lua se fulu pisu po na ngao. Na ngao i. Ai le tangata le. Ia.
E o le tala le na mai ni tai au ia pe le sa no sa lina o lunga le penga twailangi le Radio New Zealand li tu Laua Pasifika. Ia, so sa o te ata, e ta o mai o sesi o loa e ta o mai o le pisupo. A le fo i ta o mai le tala, o le whaiti o i tangata Pasifika. Fizame o wana nā e sei, e le tu o. E ta te le i to he alu lai le whalo loa ona o le whai tau le tala na po. Ia. Pesa o ala tu le whata i ta e fo ilana wa aini supermarket. Pe mo i ele o ieni pisupo i lungo o whaala wiloa i lungo o whata e whata wai. Ai le tau le pisupo tu sa ta o ta te le to e alu e whata se pisupo le o for tau le pisupo. Ai le va pe mai wa lata i le valu tala le tau le o apa pisupo la ititi. Ia. Sfulua au nese. Ia masa ni ataso sfulua au nese. Pole pauna. Ia pole tolu pauna. Ia. Tangata o man tu le sa. Tangata. O la vale lima tala iwa ono tala. Ai le walata i le valu tala. Ia. Fautuanga ia o le supo fa supo mamoe fa supo moa. Ia pe a tangata hulan mamoe. Toa tangata so le soifuanga Savelina nei taimi. Ta ilo tai au tau i le penisini la tau o mātou i le pamule i te leina na paua i te leina le penisini iwa tasi i te leina lua tala lua valu, lua tala lua lima. Te tai au tau le tau le penisini la wai ai. Ia, o lai lunga le lua tala tolu se fulu o nei tai au lua tala tolu i val sau mātou mai pamule i o ia mātou fu i le fua i po fia le pamuta te anga i ai pia. Ia o lalai fai e tau mo fia la ititia fai lai lua tala lua valna na fai la tau mo fia te lole. O le pamole a utau i nei pori rua. Moni le. Ia, o le dengue fever ia le foi sa te lopo kalame Savelina i mana e foi fautuanga ni tai au i la tau le olon ta pena i malanga i Samoa. Sa o le. Mantua o le fautuanga le ale soifua malolo ina lau tele New Zealand. O le fai mo tangata i malanga i atu motu po atu no o Pasifika le e PPC el wha ma il taiwi nei pe o Samoa o le atu kuki, tu valu, mai si atu motu nei e le tala nei wha silsila mai. Ia ma o le vaenga o lo o mai e la pta inga o me mo mia ia o ma ave wai fai ngō fiona pui ai mai le ua le nam. O le mele ei, e le mau e nei New Zealand le to inga namu le fe ave ia le wha i lea le tui mai le toto o mai le toto o fe avea. E le maua lai New Zealand pe to saim wha maunga wha matalanga fo mai. E le maua nei New Zealand to inga namu le fe avea ia lea to inga wha ia ai o le pui ngō tangatai malanga. Ia mafo i mai male wha mai. Ia o le ai wha ata o tolia i nisil falma. Pe ole o tangata ia na mau me ole afa o tangata ia maua pe au kilani le sai le pe panafi. Ia. O tangata na malanga i Samoa. No winga lao na o tatou tangata ia i o fetau i male atu le wha mai ia ai le ole le pui. O le me whaftai Savelina le o se wha mai foi le malanga mai ona pepisi le i nei. Awan te loana e pia mamafa pe anwa pe o mai pepisi. Ia ai le feo lolo mo i toa telefone nei tatou alum whanau Samoa lawa a afia ia alfautuanga ma sani lava. Mai o fuli ma umi manifi pe awa pia malanga i Samoa. Ia pe whamalolo foi alum whanau nei taimi a Savelina. Se i tau umale. Wana e saule pe pale sau fo malolo ina. O tangata ilunga le ono sfultau sanga. Ma tamaitia sfultau sanga i lalo. Pe o la tau ia le e fai asi fai ngofio na afia. Ia. A te le loa lai tangata fo i matua tu ilunga po o la ena fio. Ia. Ai o le al pui nga. Ia avane e ma tangata la e soi foi Samoa i le o. Tangata matua lai. Ia, wal fefe foi ali Samoa. Malo. Ia, awina atu whawhiwhianga. So fefe loi tai to olua ma oe ia whawila ne lau i puti nei tai au. Kōda na li. I puti koko. Ia.
Ia maopopo le mea sililea e mali e ai lohuloto. Oi la ulu me ole a e so ngaka whaai whane le tawha. Ole a e tala pulu i le a waka moe ai ole tama. Ai ai o ni a walo whatu mai a whaso poia mani a i mai ai. Olo solo solo e tofa. Whawhiwhianga su i whiwhiloi me lau whaipesa le kōda na liis i le nei tai au wha malunua tu lava o non motusia tu al tatou pesilna ia pe le pe tau le la lata masini a maum savelina. Pe whiwhia masini a ta simtu fue. Sa le. Ai a whapea fwoi le masana whaonga mai le tatou app wha malunua tu e ini ngaluenga whaalelea o loo whai al taimi nei ia nai le ola tuai le tatou app. Savelina. Sa le. Ia ona ia tangata whaalongolongo whaonga mai le tatou app. Wai pe whaingofia tulna na ki a telefoni ia maalum whaalongolongo ai. Ai ana ele vai ngole o tatou talafofo ia sa whailo i tai au nei o si pepele ana o malona o la lua masina. Ona wa whaasful tolu ina le mahalosi o le vai fo ia ino tamaiti mo le mo tongo fitinga. Pe o le na fua, na sele fua na whai ele whaletala vai le ana. So o le fua na ave ele o le tongo fitinga na o le tangata matua. Ia le na si pepele le na o mailo na ola. Ia te le ala so inga lai whaanga sol. Pe sa ia le e fofanga e tau le ave tātou tala i lunga na te ufefe yo e ave tamaitia. Ai o se tu fo ile matala o tangata nei e whaatulanga ina ia vaenga. Ia ona ole sasi ia ale ua mau ele soifu osi. Tamaiti ele whapela la fefe tātou e ave pea ia tamaiti. Ai ona o tolang masani e ave tamaiti mwhanau. Im tātou fo i wa aipea i eini tūlanga o awhianga o ngase. Moni o le mana i o vaenga lea na mai talafou Savelina. Ona e fwoi tele o taimi masano alo ave ia a mai talavai ala o whanau le whale talavai. E tele lava ina toi fesiri mai ia i lātou ia whainganuenga. O le alma mawha ia e pe te ua ngalo mai o le fō mai, pe pa u mai le fō mai. Ia e fesiri po le alma mawha le tamaititi. E mana i fwoi au ane i tau mate ale vaenga le ona e fuanga ia i le malosi o le vaila au e au mai. Ia e tele na mwhai ona e lava le lātou fua e awa fo ine i ne ino fo ai tātou e ave tamaiti ave toi fua pe wa umana fua mai toi fua pe o whatala vai ia mauti no ai le sao le leo le vaila au e amai. Ma vai. O le nala sa o le. Ia o ngā fo i mea le tupu. E mai fo i le situ le leo. Vaenga ia e taulongolongo i fo i mo tātou umalava ia i le tūlanga o. Talo whai sia ainga. A le leila o si urunga li ile ana le tama. Ana le tama i tēnei titile na maliu. Ona o e la te le tua ia si tangata whainga luenga ia whataita. Lena o pei olu tangata na le sātu ia ina te whaia le vai. Me vai. Ia mai ai le tangata luna lua misi, mai le tangata luna tolu lea, tangata fo ia o ia la lea tangata le stala mo me o whainga o waima. Misi mai fo ile na. Ia amasalo ana mau mai na e whainga o fi e le ise me tupu. Ia, ai pe o tūlangana na o iai. Io nisi e tala ia o ngā ia tātou, ia tātou umalava e o i whale tala vai. Lisi vaenga lena tō mua mai tala fau Savelina i au i lau talafau lena amata mai i winga i whaamaunga o tangata whainga luenga ia na liki mai i matanga luenga taitasian malu. Ia, pe o le na maua o whaamatalanga i na i pe i sa liki tua. A le maua mai lunga o le vaenga le pe ta o le dark web. Ia po upenga ta whailangi fo i e whaanga iu i e whainga palpala ia Pi o le whaatau atuai ia o whaamaunga o tangata nei. E le eila ni se mwhaina o ito i ngā
o penga tawa ilangia na o lātou i pokala me whaapto komi piu tem whaiona ona titala. Ia no i lātou fu i whaia ia vaenga me whaiona o iai. Ia ale ma waile te leo whaamaumaunga o tangata nei, e tangata whaingalwengal mālo, ai mai se fu ina i tangata soifua mālolo ina ia, e whaingalwenga i au onanga soifua mālolo ina. O le ia mai si fu i lava whala tonga i tono New Zealand. O le i whaamaumaunga ia taipeila ia mo lātou e sila whiawhanga le computer, ia o usernames, o passwords, po fu i mwhenta tala ma loka ia o ani tu laulunga o nanga o sota inga. Ia pe o lau vaenga na o lea o maa wai wha pe silia ma se fulwalu a whiutanga tu whaingalwenga malo New Zealand. Le ma wela tau o upum whaamtalanga wha alililo ia po o usernames, passwords. Tolu a whelua se lau o tanga tu whaingalwenga whalatupe. Ma le lua a whe o accounts a tangata i whala tonga soifua maloloina. Sala au lunga il dark web lea. O le whaatau atoa ia whaamaumaunga. Ia whaamaumaunga ia. Ia. Antoa matautia ele le ia ia sota inga bion tatou taitoni ia ai. Ia i fo iona i tu le. Ai awal taimi nei Savelina o tele lava ina whaonga ia. Pinga sota inga ia e o mawhai fo iona e tango e booklow appointment online pe whaonga ia le username ia ma upupo fai numera whaanilo. Ia, tatoa nā fo ilau password a Savelina. Sa olele. O te ilo fo ele na e pe se vainga fo i whaatu muilunga. O penga te whailingi tātou oma. Ia e tele i o mea tau whaasese e o mai a tātou. Ai e fōlinga e pei au ni mea moi. Ia. Ai o ni i tātou sea ia vaenga. Moni lei. Ia o le whataatianga o le tātou polkalame lea so o tāli tu lai sefulu o le polkalame le ato whewa elia ai o le ato mafutai foi ia ma le sunga ia pule mangafa tala milo le tu lai sefulu tasi o moli o le ava sefulu lua fa upoponga o tala fou ia on tātou eva tu ai le tau lava le tu lai lua ia e wha mai aina lungo le tātou tasi ono te simal tasi wha mo i le tu lai tas. Malo. E aso sila fia i swinga yo o mele malo le NCEA. O le tu sai la tele foi lenga luenga ana i faia onga ia i swinga nei tele mautino ai po lunga wa le wa tele foi fesuia inga Savelina i so enga ia tamaitila iti le primary school. Ia wa tele ai na whaamamulu faia onga wale fi ai o le tala lato wale ai se fianga wale ai se joy le ngaluenga whaia onga ono le tele fesuia inga e wa tafa no vai tu fesuia inga le NCA fa petano fai ia se itato vava ai la mai ai po ai swinga po fo ia fa ai longa fo qualifications ia e poa fo inia a fianga o nga samaiti a pe ni tulanga lele o fo ini tul ai se longa fa atino na ilole po ani pe na no sile atu mo ia na le ia se o aloile vainga ia lo wai i kolisi ia ai fo ia le te fo no i komiti o nga vainga laiti ia mal swinga mai na nga i tamaiti matua po le ale ia ai sa le o se tato wa ai pe ina fa atino po le altu langa yo ia Ioi, pole suinga leo te tau malamla mai Savelina tamaiti la iti le primary school. I le te leo le suinga o whainga o li potia nai whaia onga. Ma fianga fo i o le ola o awina o tamaiti la iti. I le whainga leo li poti a wapea ia watita ingo tamaiti le wolo wasenga tasi. Ia sama sani ona le whaia suenga wapea te lotu silo ingoa ele i alo le primary. Ai e te awhape te leilo atu silo ingoa e te le i alu singa mua e maka o le wheo tu sai ole whanau noanga na i le whainga o li po tima whesuia inga wai ai ia le primary school whape na fo i matematika wai ai ia suenga po tests e whai e tamaiti singa lua mana singa wha ia a testo mea i tutono lato kurikalama na o onga mai ai le fato phone nei ia suinga nei ia wa te lo te le wa onga le wa
Fiwe sa ili ni whaia onga o. Sa o lelei. Hoi o malanga I whafo o wana nofo I wale o le toi fia avea ma whaia onga. Ia o isi mafuanga nā pēna e tā ua. Ia atula e ma peula vale ta meiti o fifu I whaia. Whaupopo tuenga. Wātili ai. Nā, ana whilena whaile te kiwa nui Savelina. Pea o tau sangata luaile sa tāua I tamata mata. Na mau tāwa noa. Nā, alma nei ala las wharaile o au kolisi ma tunu ese. Ia. Pēte o tau hinta so sola ina tamata mata. Awole aso ato. E i tūnu fwy whaitato whail. Ia o lea ana wā ato toi 5 minuti tāna se fulu i ato no le tatou pokalame fo ina o le ato tai o le monei fo ia so lulu. O na o lea ua sauni mali pokalame o le ato whewa ili ai. Ia ai manuia lava fofanga o malava o toi whaftai tele lava le mafta mai nei taima le tai au. Ai o lea whaawau o tatou pokalame peone masani ai mafofo ina mo le nei a so lulu whaftai. Ma aturua mal whawhiwhianga o pōpuanga o nei o langa tawalunga toi le ato tai au. Tai. O mawhawhaunga o lohuanganga, o oio mawhatianga, kua puna, o mai o me olanga. O no sa e mawhaatutua, tatalo I le atua, ia mame toe whaafona usai fua. Kua puna o le nei o langa, o se nea e whaatawapa, me a whai e te tali o langa, a o la taga. A vea le na ma mai fofo, ia nganga matino, o le amake ai o na e manono. Moe moe I le atua, ma fonso soi fua, ai alo iti, ma pea fo'i matua. I uso uma oi mo totua, ma fale mai uu I tua, I a tali mai le tatalo fa atua tua. O pua pua le nei o langa, ma o se mea e whātamaa, e a whai e te tali o lana, o la tanga. A vea le nā, ma mai fofo, I a nganga matino, o le amame ai ona e manono. Senga sei aina, o le ale whangaroina, o touma, I le nei o singa. Tu atu pea I le matai, pea umai te roto I ai, ana mai o le tino o mai. Puna le nei o langa, ma o se mea e whaatamaa, e a whai e te tali o langa, a o la tanga. A vea le nā, ma mai fofo, I a nganga matino, o le amame ai ona e manono. O pua pua le nei o langa, ma o se mea e whātawaa, te awhai e te tali o lana, a o la
ole amane ai ona e malomo.
Paul Kalame o le ato whewairia ai. I la uawa ma le whaala le tele di tawai o te fiafia e whaatalofa o whalofa ma whaafelo i atu i le paia mawalunga le au whaafonga i le nei fo i taimi o le tai au o le tai au le nei o le solulu a soono au koso ia o le awa momoli ma iai lo soifua ia ma se ola vai fo i le au nanga nei ia vi ia le atua ai o te whaatalofa ma le whaala tele i le paia o le whaasonga o au a pa au o le tala lei au whainga o le ngata tofia le atua lo whapena o na tala whaauto i so o se tohovine i so o se palenga ua mawhai o na maua mai i le tautua i le nei vahenga o le tai au talofa lava e o whalofa mwhaafeiloa ai foi i le paia la silasi o le mamalu telo le atunuu i o mamalu whaalupe i o mamalu whaale malo whaatalofa atu ma le whaalo tele talofa lava malo le whalau malo le pale le whaafonga anga le atunuu mai so se a tafa o le kelope lo maua mai le tautua le si ufonga le laumula ni tai au ia talofa lava malo lava le tauatai ia malo fo le langa papale o le whatalofa masani fo i le whangaloina le tapua inga na i o tātou tuaha sina mai tutonu o tātou wainga ta itasi maota malawa o ha mai o tau le nei tai au whaafelo i atu mal fia tele tonu o tātou a ofisa o lo whaafonga mai ai, ia ai mai se fo i o tono whalemai ma maota ngase whalemai o tangata mātutua whaafeilo i atu mal whaaloalo. Ia o paanga tō tina o le nei lava Paul Kalame ia malita ma le aunanga le si ufonga le lau mua. Fia lava lo e whaafonga mai ai, ia malu fo i lātua lo whenga i mga luenga, malo le ngā lulue, malo le pale, malo le whalau. Ia alo maia, ia o le fo i ua toi amatalia le, ui toi whaawau le tātou Paul Kalame. O le atu whewhaeli ai, manatu sa atu ua i le tele ona i vai aso, ia ono fuafuanga fo i mfontanga. Ia moli fo i whaafitai, mo le au whainga nuenga, ia sa whaapea ona so tau au atu, ia ua le tātou Paul Kalame. Ara te minei, ia o leo o 10 minute te aris fulu, nai minute, ia ona whaafonga mai lea, ia po lea fo i le aunga o aute, i le nei tai au. Samoa,
o le tatum ta upu nei tai au. Ia e manatu o se tasim ta upu o sem ta upu o lo pena on la walunga le nei foi vai aso. Ua whaatala noina la vai lunga le tele o ala ata. Le tio, ia e manatu, ia se itoe au tala le tatou ato fe vai. Ia i em whaali mai foi so sao. I le mta upu lava le nei o le suinga le o le a sui ai, le tusi pasi fo nei tono kolisi maulunga, le NCEA, le New Zealand Certificate of Education Achievements. Ia, ma e le toina malelaina ua o au lava o mātua whanau o le soifua o ina, ma le ola o ina o se walo, ma sao fo itama, ia matama whanau uma malo whanau uma le atunu. E ese le whaata ua ina i te tono so se loto I whale. Education is an investment. O le ola o ina o le whanau, mata o tau walo, mata tau whanau. O se investi telele I te tono se hainga. Wafo ia manuia o ngā whanau, manuia a inga. O se whai unga la le oia nei, NCEA, o se whai unga ua waweona whai mai le whainga sa masani ai, o le a soloia lea le NCEA, le o silafia, suinga fo e tai fōlinga tutusa, ma le sueina o le skrusi le sa tatou masani mai ia e tausanga e tea le olo masani e tau tele o la tau mtatou iana mata mai ia o ngai Samoa le skrusi ui sa wai lawa I tatonu I nei New Zealand fa au ina pea le Porkalami o le lawa I le suinga le la fai nei New Zealand ai fa mai la tau e le aia sona ese senga tai tutusa ma le sueina o le skrusi but e ese lona fa polo kalameina o le ese reporti pe ona faalia mai I le ofisa wa onga I mfa pe foi ona le NCQA ia ma wa fa pe ona ia foi tustusinga I tele lunga online ia masau no fo ia le malo New Zealand ia mai se lava le tama tai min sawa onga fa pe isa se reporti talo mai le faatino ina ma le faanga solo ina o le NCEA I le wā tau sanga lua o lua ma le lua o fa sa le motu I lo ilonga fai pe o le NCEA o le fesili ai se ana le motu e I lo ilonga no inga sai ni na I fa le tonu o lona fa lava tele mua na ia le lua o lima o le fesuisu ai tele o fua whaatatau pasi. Ia po o maka ia pasi ele tamititi a onga. Ma o ina I loa in, ma wha I loa mai ai, e ini nai tūlanga whaporukiki o ali mai I. O le o fua whaatatau o pass marks o tamaiti. Ni la mana I oina wha mawai po le sili o NCQA, ia matoi whaatulanga lo le organisation le NCQA, ia po le whaalaputuputonga lea, mo se suinga. Ai mo le sila fia, talu mai lava lea taimi. Ele I mapu I loilonga, there was constant revision o lea mata upu. Mata upu ane o le interior assessment at maiti, ia malako unit standards. O le fesili, ai sea, sa fua I results ye au mai o whanau, a whanau a onga, mai kolisi. Ai mana tua foi, ese uma ia alom whanau. Au lea ua fua la vale fua whatau lea. Mai tau ina ni whaale tono ma whaafita hauli, ele tasis whaafita hauli ai lasi. Li potia tūlanga e winga in general assessments a whanau a onga, sa e whaafita hauli. Ile point system ia po le standard e ausi ai maka, e pasi ai sa tamaititi I sea mata upu. Whaali ele whaafita hauli, ile ese senga o le maka ina o pepa e whaia onga. Tasisia tamai whaafita hauli. Consistency to teachers' marking of in general assessments.
Ia, lea la peina whaalia mai ia alai susuenga. Ia nai sasi. O nai sasi la ia na tau mawhai e se suinga. Arfesili, o ai e afia. O ai olo o afia ai. O le tamititi ao. Ia maule la sato i ilo le tūlanga. Ia matoi whai ai lo ni suinga. A wale whaalele ia atili o i tūia. E le aise whainga e ato tōna le lei se ulo i taimi. Moni a lea tala. Ia ma e tofu umalava a whai he se suinga. Ia e saule suinga tongi atu I, tongi mai I, tongi atu I o. O se mea fō e lunga la lo ups and downs. Ai ole no ta inga. Ia taunu u whanau I se taunu unga le lei. A wale o la o oina ia manuia. Ia ai maiselo na lumana. E pe o tūlanga ia sato e tutilo ele ofisa wa onga ele NCEA. Ona o results ia watu ia e whaale seki maile a pe a tutilo atu iai. O le sua susu lava ia male meli a le tama male teine a onga. O lona lumanai. E ala I le ola a oina o lana career po o lana ngā luenga. A le leile a onga, o le leile ngā luenga, le leilo na a inga, manuia nuu, manuia e kālesia, manuia le atunu ua fo I le la a. Le leile ngā luenga, le leile a oina ia tuputupa e lava nei tama malteine. La rifina ngā lo le atua ia e au ngā fo I mo le tautua ino le atunu. And that's the logic, o le unit standard pito sili lea ona tāua. Mo alo ma whanau, I so se whale aonga. O le taunu unga le leo lo na ola o oina. Ma ua whaali e tau sanga utua nai, ele NCEA a lea, wali li e mai e nisi tu e whaale manuia. Pe ona whaiti o mai nisi o universite, ona ua iei whaafita hauli. Ua taule whaatuatua ina a NCEA maka ma mata upu ia watutaru ai le whaale tonu o le fuafua ina o le tele o mata upu. Rono inga, ele a watu NCEA pasi ata maiti ia wa whapea wa pasi ia lato mata upu ma matongi. Ai titilo atu le universite e whaale pace me ia e watu. Lea lana ia i whaafita hauli ia. No inga o mai alato the subjects and the credits le avatu I pasi NCEA le avatu kolisia nga university they don't even match. Se tatu tu te patasi la le unit system le wa fa moe solo ia. Le la solo ia nei pe lua valu anga lua o to sfulu la amasai fainga fo ia pe a. Ato no e ia ina I matua. Ele o ato o toa le leitu lo lava le upu lo lato sila fia le whaangai o inga o le system lea. Ai peitai, o alo matato whanau, o alato whaia whaata alonga I vai. O inga lau tala. A wafo ua malama le le ata maiti. In a unit system lea, it's like a game. E mana au ia pasi le in general assessment po su enga I whaia whaaloto I whale le mawai o credits. Ile tausanga a maua loa o maka e mana o mia po o tongi e mana o mia e pasi ai. I o la mo tupu, ia, ua le toi alu tama po le teine le lea onga, ua whaiwhaianga ia e pēta whao. Mai le afro tausanga, o alwa le wa kurika moe. Al fesili fo ia I tutono o le kurika moe lea. Na le lei na whai au credits na tama ma le teine aonga. Le peo na whai mai ele universite, e a watu umta upu mamaka, ele fetaui. Peitai. Ia o le fesili, o I tonu la le complain ai nisi e winga I le makaina o in general assessment a whanau ona e ese ia ese maka le isi whaia onga e ia ese fo I le makaina o assessment a isi whaia onga. O le isi fo I whanau a onga, ua nau la vai pasi whaatupe lana credits. Ai le o malama ato o toa, pe le o loloto se au a onga, a lea tama ma lea teine a onga, whaatasi ma le whai a onga.
no deeper learning about this topic. Ia ua mana o lava le tamaititi. Ia tope, ia pasi, ia maua le credits lea. Ia o nā alua le te whau. Ia ma le su e isi su e ngai ia muri mai. Ai e fo ini se o whana wa onga. Talua le mentality lea e fo ina le e whaitau o credits. E te pasi ai. O le tamaititi ua pala ai ngō fie alo na loto i ma whaapea ai. O te le sue i le in general assessment lea. Whai meina ia e whainga tā. O la le me tupu i le tamo martine le ua whiwhi. Ia ua whiri loa e opt out. Au ar sue. O le hawha ina i ua opt out le tamo martine a onga ona olana i ha whiri. Nga wapu le watu ufasa o loto mai lava le unit standard lea. Misi a toa ile na vaenga o le a onga mo ana msau. Na saunora tamaita i Minster wa onga New Zealand le tamaita leo Erica Stanford. Ile whalaptu tonga leo le Organisation for Economic Cooperation Development o se whalaptu tonga whaavao malo o lo onga loe fausia ni whainga whaavai. Ia sili atu awale o ile whaale leia o le tamau a inga maa vanoa ele whaalaputunga whaavao maa lo lea. Aina whamaile tamaita ile saunoa ngā mistalea wa o ngā manatu nā fo isa o tō whaitau ye a lea o le whamanatu. Whamaya ia. E tusa ai mai loilonga. E mana o mea se suinga ona o New Zealand o le atunu o le i tonu o le whaalaputunga lea, ai ua whai a sina pa u mawalalo. Whai sina pa u mawalalo o le langata wa onga, pe a whatutusa i ai, i o le tala lea tamaitai lea, ai fwoi po le ala lea wala ina ai se tōwha, ma se manatu le tamaitai misawa onga male malo, ia whai se suinga. Na whaalia fwoi ele saunanga la lea tamaita e minsa a onga. E mana o mea ni suinga, ia lela wa e suinga ia. Ma i lea fo ilo ilonga wa iloa ai, o loo i le va, te le se va i le tūlanga tau a onga, o a inga fo ina le e mawalunga le tamau a inga, manai a inga e vai le tamau a inga. The high income and low income families. I lea ilo ilonga o whapenao na mawai pe a whaatustusa ia tamaiti ia pasi, ma tamaiti ia o loo mawalalo le pasi, ia ma tamaiti fo ia o leto i o atu lea ono o mea ia o credits. Whamaile a ia, e ao la ona tamu whai, e populu le vaa lea, omi mai te tonu le vaa lea. Ia maua whaamanu i anga tutusa e le ngata, o alom whanau ho ia e le tamau ainga, ia ma alom whanau le vai le tamau ainga, le manao, ia pupulu le vale ina ia maua whaamanu ianga tutusa. Ma whapea ho isana tala, e au ina whaana tinati no inga, ia ai wamana au ia whaavave o na whaisuinga ia le NCEA, ia ai fo ia o na tua patatua. O nai tau sanga o tua nai, o wa aier wha i tia tele i le tele o fua whaatatau o onga. O tamaiti matupulanga talavou e ala se research ma se loilonga. O tamaiti matupulanga talavou leolo a fia i le mawalalo, le pele reports. Na tale fia ia i fo i le reports ia e tautou o pea langa lena au mai le reports. Whapea mai o whanau Maori ia ma Pasifika. Mai tau ina le to tele o tamaiti a o ngā wa vave whaamuta onga, early to leave school. Ia, e to o tele lava i tamaiti Maori, ma tamaiti Pasifika e tu samal reporti. Ia Samoa o pe o nai nisi ia au lape le pe o na au mai le reporti. Ia, po le aso fina ngalo iai, pe te fia whaasoa mai iai le tu. Ai o nisi la o i tū na whapea mai o le ase fofo ia po anisi mo le aluanga i luma mo le leia lava
le o lau au ina nei whanau ma au ane vawe whaambuta la toa onga au ane give up ngō fie ma tu langa uma whapena. Whamai ala tau mua o le lelei o le tu o le sesi o fufo taua o le amata mai lawe tono le hainga a tu langa I mātua ma whanau, the parenting. O le whaatonu tonu fulawina o le whanau e mātua. Mai to tonu lava le hainga. Ia le lawa o lo soifua malamalama o lo whapena ona malamalama iai le mamalo le atunu. E le lava se matua e le mana o voina le ia manuia siantama e ave le aonga. Ia le oto e la patai e o mato e fautua mai ia le tangaluinga le aonga ta mai tai minsta le o tono a inga e a mata atu ai a le ala fo i te ilo e au ia. O le natura lava lea o le mātua Samoa o tono a inga, tono o autalavoa o ngā sa tono le lotu. O lesi atu langa na whaalea mai whaapea. E ia a fianga o le o langa e ono whaasala vei ai le o la au ina o le whanau. Sa o le leilea tala. E ia obstacles e alo lua lea o ngā tamititi ia e whaasala vei pe isi maate le na o lo whaasanga mai poloka. Whamaile o le whautuanga. E au fo I ia I tātou mātua tono a inga o na iele whitu nai o le tō wha. Wha mātua. E ala I le talatala noa I le whanau. Pila o tono a inga a matamata hatu ai. Ia maawato ia le tamai le aonga matene. Ia ale wa malama le. Lua, le fuina whaalia mai. O le tūlanga maua lunga o whaia onga maonga. O anga waa whaia onga ia siitia. Siitia tūlanga manga waa o whaia onga I le aoina o whanau. Ia e moli fo I whawhitai. Ia le imata mai tai whaia onga. I le aoina o tō walo mā tātou whanau. Ia o le tātou mta upu mōmua le na. Ia o le fo I laua matala atu I mani tātou leina. Tātou fōrsanga mōmua na. E manatu o le alawa sa whatalatala no ina. Ai a whailawa o iai so sao tāua. E te fia whaasoa mai. Ai le I whaalia I le nei. Ina ia lua asua tuana I atu. Taim le lea lea. A tonu fo I o lau whaasoa. Ma lau mala au mai. I o la whaifo I lea maonga. E tu I tonu tātou ato lea. Ato fe vai ia. Tolu walu lima lua o whatasi tātou numera. O le isi tu sa lea e fia whaasoa ai fo. O te manatu fo I le fo o mana sila fia. Ai o le whamanatu. Le o talia fia e le au whaatau o loa ma le au whaatau. Le whai unga fo I le ale malo le wai nei. E to e sea ia tutongi whaapopo fo I nae po o se charges mai lau credit card po lau debit card. Pa e alo tutongi lau whaatau. I tutono so se whalo loa, supermarketi. Ia po o whea lawa I whai lau whaatau. Ai le o le online, lau whaatau le whai tono whalo loa. A fuafua la o le fuafuanga o le whaatau. Le whapea e whaamamaluina I le masina o me tau sangfo. Ai, e ia male ai. Ai, o lo popole foi nisi. O popole foi nisi. Le avese ina le se charge lea. E ui a la tau wha mama le tau. Le la le se extra lea I tutongi. Ai fai mai. O le a si ai fo I le tau o loa la o fai business. E avese le se charge. Ia eftango fila o fai business. Pamu I lunga le tau o la tau I loa. Tau la tau o le popo lenga lea. Ai mo tinoa alava. O le a si ia ma tau o le o loa. Io e avese le se charge. Le whamai ave langa le tau o le whale tupi. Ia, e se alpa sene ia ave o le whale tupi. Ai tātou mai taula I lesi pasene tele o isi miliona tā la I soe. Mai le se charge lava lea. A tangata whaatau. Pe a fōfua lea o households I tono New Zealand. A inga taitasi. Ia no inga o lesi pasene e alu le tanga al whai pisinisi. Ia ele o se whai pisinisi pe a fua so e whapena. Ia
sa o ilo fo il fale itu fo na le o masani ai o kalei loa po le leanga ai ma e tu salava pe o lo ye sina fa ale le ya tili o le tau o loa pe ave ese surcharge le tu salava pe ye sina pa ul ava ave ese lo tau lo le le surcharge le ya pa ul e titi la lo le tau e o ia la na isina tamai pa ul e fallinga mai o le afianga, wana o le whaateleina o le tau mō tangata whaatau, le Consumer Price Index, CPI. Ia po se fua whaatatau o le tupe maua mai a inga ta itasi a fua la e le to tele o a inga le tono New Zealand. Ma le tupe maua tangata le maua. Whailau whaatau. Ia fua ne lai lau sunga. E maa loa alwhai pisinisi. Ai mana tua fo ila o le surcharge ele o iai le au fa inga fo lina le la fonga le ele o au fia le GST le surcharge le o le tali fo ila o sia fo imensi fa ilo le malo le sau sanga fo e manu malo lava le fai business Yo ia o le ua awhatonu le tu la sfulu o le ata atu tātou pestelea ia ai po ai fia tālatu ma tātou leina fai wati whaasoa mai ia po sesim tā upu e te fia langolango mai ai ma e fia talanoa mai ai e te lia lava ma le whaafetai. Casino tau alata, casino tau lama, casino potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa, ai le tau lia le tele waso te aruna fata, casino tau alata, casino tau lama, casino potoleanga, avatu ola uafe, ai au mai na ole afa, ai le tau lia le tele o aso te po ina fata. Casino, wana ola ino, ile papalangi, ile amio pio, wa umama tatu pesa te yo matotino, na ai eto masine le ai ninifo. Casino fa apau, casino le tu inanau, balea ia ile mafa fawotina ola ufanau, jelo fa se watari o sia ma pepe la titi, na no ka le kapa ka ayau eva male masini, casino fa apau, casino le tu inanau, balea ia ile mafa fawotina ola ufanau, jelo fa se watari o sia ma pepe la titi, na no ka le ta avale ayau eva male masini. Casino, wana ola ino, inei papalangi, ile amio pio, wa umama tatu pesa te yo matotino, na ai eto masine le ai ninifo.
Masini le tau te tala, ai ngeno o mata, mapa a se e oe, ilana ata, o mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau, ai fo i mai le fale wafia a ai o lau whanau. Masini le tau te tala, ai ngeno o mata, mapa a se e oe, ilana ata, o mono le lima se lau, ai peti le tasi se lau, ai fo i mai le fale wafia a ai o lau whanau. Casino, wana ola ino, inei papalangi, ile amio pio, wa umama totupe, sa te yo matotino, na ai e tau masine le ai ninifo. Le fale fatu mativa, le fale tale pe ainga, le sua mali e pe o le suka, ali ilo fa atosina, o au masini I ila, o pele yo matolima, o nei o le lalo langi, o ona pe o le masima. Ua telu sfumalo minu tele toi ona tala le tula sfumatasi lima sfumatasi on famutsa fo ile o tato por kalame on onisi fo I o por kalame o fatu langaina pe atar sfumatasi ia mo ila to ole o fatu a mafuta mai o lo tato ia ile taulu tonga o le tato por kalame fa awau o le ato fe vai ia o le mta opulen na yele tato fo le sanga mo ia o le NCEA fo ile o le a le fo le malo New Zealand o le a soloia o le a le to iai le tulanga o le a sui si whainga fo ia ona ua iai nei a whale tonu foi e ala le pa uma o lalo ia ai mai se foi o to tele ia whanaua onga ua mawalalo la tau maka e tau tiri fo isi ua le tau fo ia tu lea onga a mea lava tupulanga lea I le a ia a sifululua mai 13 tau sanga sifululua mai sifulutolu whaatulo watu ai whaatalo whaatu le sunga ia Amelia whaamoana leo mafuta mai ia malo lava whaafelo iatu whaafitai le mafuta o tatu iai pia I lea a mata upu o le NCEA lea wale whamai alato Famai ia fufuanga whaatatia ale malo. Pe tai fōlinga tutusa I le school certificate. Lewa masane ia tau tele nei mātua ia le fōi wa iei ala tu alama whanau tu watu le aonga le sa iei le vai kaiminga o le school C o le ipunga mai le kama leo NCEA 1, 2, 3. Le lau iei sina ngumi le taimile nei. Ai o te mantua lava o tatu o mai fo I le skrusi le whanau whanau lo mai fo le sia so whatatala noa ia onga I Samoa o kolisi Samoa o tatu I Samoa ese le songa o ta mete a o onga ai pe o le la au lava le ale matina matama a onga ai pe o mai ni New Zealand pe o pai a Samoa I le skrusi alea Form 3 wa alu le a maulunga kolisi maulunga. Form 3, Form 4 lower 5th le wa masana tapena pena o e sue lau school C I le upper 5th lunga e Form 5 I ma le upper 5th ia so nao matua o mai matou ia sue ina lau school C 5 o mta upu ia pasi uma e sue maloi mata e sue male o ono, sue maloi mata, ai ese sue male o le sau ai pasi. Uma lo le upper 5th, ua pasi lau school C e me I lunga le Form 6. Form 6 e ngata ia o ngā Samoa. Ia so ia, maybe o lai o mai fo ia so nei pe o le Form 6 lana e sue I loa lau UE, University Entrance. A le school C lea o ta minumilo ele NCEA lea. Le te alu le su le upper 5th e mantuala e te alu atu I lalo Form 3, Form 4, Form 3, 4, Form 5 lau o tā pena le atu oi o le I o ina pāle whana leo le school certificates e se le mana I o nā so le tā pena le e te suoi au suenga sau o maka fai lau ngā tongi sau lelei woi paspatsi whaula oe tamam tina sau lelei woi wasasa oe ia toi ia oe na tato o mai ai te tono mai lero ia ila to lo whaafonga mai e sao lau tala le fo lo ia ile mātua lo whaafonga mai na una ilan tama na whaapena
O lole a pasi lau school si le apa fifth e me i lunga le form 6 su e lau UI e te alwa le universite pe mau ai lau scholarship i te sawa i New Zealand, Australia po fea lava te apalai ai. Ia mawhetau le lei mau maka. A fu atu lai ai, o le tā pena pena le lei oe, tā pena pena le le ta ia oe, iau mta upu mau maka, a ngai fo i lau kōsa lai mana oe e wha awau, wha tasi ma se ngā luenga ina ia whetau le lei mau mta upu. Ona e o mai lau lei New Zealand, wha pele wa pasi lau UI, e sau no i New Zealand wa e fia fia. E le whapeo la e sau mo lau UI le Form 6 e alu sao le universite le ai. E te sau e toi alu Form 7 na New Zealand because e se i a curriculum. O nei New Zealand e whanga sao le bursary Form 6 alu sao le university. O tātou ia mai Samoa, ina fu i te mina matu o mai matu, tātou uma. E te sau mai o te mita mai malau Form 6, ai ke sau e toi Form 7, su e lau bursary, ona e halu ai le universite. O tā penanga la ia, le mo manatu le malo, pe a whai e fika atu iai. Nei lo le NCEA, ma in general assessment e whai, o ta o tire na whai wha taalonga i nisi o whanau ai, whai ngofia ana, me ia kui kope le credits, i haru ta whau, sau le makai le ftaui, ea. O tā penanga la ia, le ese le mao popo le lei, le lau manatu ia, ai o toi no nofo le malo ne nuisi, lo toi te pa ia le whaafai lele mainga o le skusi. Le la toi tau whai e toi foi. Toi whaafoi ai ese la whaapor kalameina. E fōlinga mai tai tutusa, ia ai toi whaasao atu tala lea ese. E tai fōlinga tutusa, ai ese le whaapor kalameina o la kofo is tragedy. Ai matua ave tu le NCEA, ma unit standard, ma in general assessment, ona ele work, mo le tele o isi whanau e pēu na ia ilo ilonga. O le si ai tu na fo ina le na utilo ia le NCEA lava i mea i o unit standards. Pēla le la manawa le si whātama onga. E fo ina le peuna pea na whamsala mai fo i mātata reports la manao ai e vave ala na langa skaki fo i le skaki wai ese o ma whanau o le si e vave le poe o le si you have to take time to study ia vave lo le manga au ia maua le credits lea ai le o loloto e le o malama ato o toa le whanau lea the depth the le loloto o le awa o ina o le mata o paua le mea skaki memorize uma this and that theory laku pasi ia makan whaia o nga yei fifia wa pasi a watu i o le universite le kai whtau i la le estama i whale tonu lea o le sifo i tu o le la wamana o tope ma pasi a le olo ia si whanau le olo tau alo mai lava lona waa I tonu la leo lo tau mawhai leo fisawa onga, ia pupulu le vālea ina ia tutusa uma whaamanuianga e maua e le tamititi Pasifika, ma le tamititi Asia, ma le tamititi Saina, tamititi Engelani, tutusa uma, ia tutusa whaamanuianga. Le sifoi tū pia no whanau no atu o le maka hino in general assessments e se lava maka whaia onga ia la tatu le toi o e le tū a le la sui. Ai peo o nai tu tāuana o le sifo i tu, tei mini pe awawai ai, le mo le literacy, le whaitau tusi a tamaiti. Wa tele na le fia ia whanau e whaitau le tusi, e o le library. E nofo e se kona ma whaitau lo tusi, whaitau. Wa fo wa mua na o whaitau lunga le telefoni. Wa iei app ese whamai lato. I can go on this app, whaitau. Ese hale whaitau le app. Ese le alu le la tu tsam foi le malo ia toi fa fo i mai ia toi fa ola mai ia tapinanga ia nala mo le tapina ina le le o le fanau langa le alu teknolosi le wa alu le vai taimi nei wa alu le atoa o le si tu le lo fa ma faina o le numera ia aso ia wa onga o soi fo i ma onga na fo sila fia tatu o taimur numera e o mai ala fa tele luan tasi o luan fa alu fa tolu alu fa wa ia period numera ia tu ilunga a matatu la vai tu langa lua
alo atu ia ia onga tulunga lua ma whaasosola tua ilunga. E te o atu i or kolisi. Ia onga maulunga. Ai, seki lau, memorize atu alau whaatele tau sifuma le lua. Wafo ile au taimi nei. Waso nei vai taule nei. Fia mana o tome titi i le whaatele, ma le whaapopo ma le tau ese. Na hosto a ilunga lan telefoni na ele kama i tau ese, na ele app ngai ai. Omi saul tali. Paien mafofau, e mafofau. Ho paien fai ai e mafofau. O whaalangolango i mea, e mo i la vai lai maa, nai i mea na. But, deep down, e alua lau telefoni pe. E alua lau wifi uma. Ia oi. Ia tapena lele, pe o tūlanga ia le olo wa ai, e le ofisawa aunga. O le numera, ma le whaitau tusi. Ua whaisina whapawhala te esi tua ona o le sau ilo mo le teknolosi. Ua whoina le fia tele ia whanawa o ngana omi mai al whaatele whaapopo, 4% o le mea, tararara, o so mai tali. Au se upu ale mawhawhau ia o tua paie. Au tātou ma iaso ia ai. Sau whani whahau sfuma leono, iwa valutasi, sfuma lua se lau whawha, e ke alu le aonga, ala ua e memorize uma. O waina ona latu wa tai au, ia tu malwhai aonga, whai numera, peo tā penanga ia ato e fōi ai, tātou ia mātātou whanau le vai taimine, just to prepare them. Wha māsani, wa leo māsani te le whanau le mea, leo le teknolosi. Ia mwhaifuana ko inga i manual na, ia, ma le tātou mtau muli. Ia ono tātou taimi o le fiva pona iwi, ia wa le toi nā malaina fo ili pipisi o le wha mai leo le fiva pona iwi Samoa. Pena fo ilau na ngā lulu e le pale mia tausi, ma le malo tausi, ma le ofisa, soifua malolo ina moni ngā ioinga e tau fiufi he le pipisi o wha mai. Wa whaina e soifua mua, o na ialo mwhana o le atinu, le ala mapinu whaafonga i e tātou talafou. Li potia fo i, o iei nisi o wa inga wha upwhai, i alatou wha alawi loa, ma alatou nawa tau, i alatou roadshows i tūmalo, i au, la tu fowai fo ini ta inamu sprays ma tulanga o whapena. Ia toi meni whautuanga whaasoi fo maloloina. E tu inatu. Ia tea ulawa ia maanaia ia fuafuanga. Maanaia tele. Ua tupu lo le whaalamelawe ananga tā ua mana o mia i se fisosoani. Network ka uma. E a fia i soifua ai se hai whaatali ai. Bea o le otoi o mai le tātou o langa fo le wha Samoa te wha aia tuloa o aiwa ma whatia sia a inga fisosoani. E te le tau whaatali. Pela le fo lawa i le fo mai pona iwi le apeona pe sia isi o tātou atano. Ia asila fia lo le me te tau na whai fisosoani atu. Ilo iai lai Samoa. Na ova aia tā penpenanga o isi o fio anga ia na o iai sia uewa me sia o te whau. I le wha mai. E o ela fiafi ua tatau umata ina mua nei a inga. Ua whaiola tu o fulima umi e fau lai lau tirutilo. Wafo i vevela. Ua tatoi manatu. Sole, esa le ola puipuia o le mamalu le atunu o le malu se tātou atunu. Whaiola o ele taua fiafi ua tatau ta inamu. Ia o tulinamu fo inei. Ia ua momo mai pe inta mai moli inga o fo inei le teo tilo atu iei. Ia e tau whila le o le namu. Ia ila o fo iwa ai. Ia fio anga. Tusa lava po a fio anga laile e ini namu. Ai ua soifua puipuia tangata uma. La lava e tataulu ta inamu, whaile turi namu, whailo o fulima umi. Sili le puipuia, nai lo le tonga fitia, o sia ule ati utilo iai, nai a tele. A tonu wa o ina le mamalu o le atunu mai ti ngā ma fi tā o le misela lena na a fi aina i alom whanau. They've learned from it. Le voila wa ngā lulu e whaatasi tau ma whai, te e atu. E whaila utala.
le matu no i o matu no ala ka o ma kongo matu no le so lo ngata yala e le ni na mo yai o vai atu wo ka mai ka inga mo ana ya inga ya mame o fa pena o la utala moni ala ya wa ya no o fa savili ala va o ele se ta ina mo wa fu vivela ya ai no o ma fa ele ni na mo ele sina ya o le ala o mai New Zealand ia vi ia le atua o le ai manuia whawhitai. So o la tala, pe o le winga la tala le tau fi whaaso atu. Namu pe le namu. Ai ua soifua puipuia o matangata, ua tā pena o matangata. Ta inamu o le whaalelei o tua whale mea o mawhapena. A siasi fo i tua le mtale i pata. Matua tua i le patai. Savili mana ia le ea. O ta vai atu fo ina i ainga i le afi. So le, ua linga ta inamu mai uma. Ore mana ia la atu le vai. Ia whawhitai. Ia pe o la ulea whaasoa atu. I le mea na o vai e Samoa. O tau whainga lulue tangata uma. Mo le puipuia. O le whaamai. Awane i toi o i le tūlanga lena ia i le misela. O le situ ona o vai ai le la umartato taimi. O le wale awa sawa ia fo ia la pata inga fa mama o spray mame uma fa pena. Ai no manso fo ia pauta avale tulol fa fonga le tunu. Pauta avale ia teu ai ia luma fale mata fa fale o hainga. Ai le fa ia la teu mana ia tu feitonga la au ia maluma fo ia te fala. Le vai taimo le jokam. Na ia o lai tele ana ia fio anga lai ia pauta avale ia. I so manatu na o au lava. Fa mata ele o tasi lea a tūlanga. Leo lo wala o lepa ai le vai o le pauta avale fo i o lo tatia i lunga mutia tele inseti e o atu iai. Ma fai ia lato pati te tongo le pauta avale ina ia lato male namu tu ufuai. Ia na o selangona ai mantua fo i le fai mai ia la pata inga. So se mea i lepa ai le vai. Ai fia le insetile o le namu e tau tu ufua. I lo sa ita lalangona. Fa matape tasia o tasia tūlanga. E ta tauna fa mama. O mea o pauta avale. O le fa mani nonga o so o langona. Sa whainga luenga le matu wha matsi, tau sanga le nei, ia tele ala pauta avale foina le foina le whai au, teu mana ia au la au, ia vali. Le taimila na tapena ai, ave ese ia pauta avale ia. Ka le telera inseti to tonu. Mira kama yaki, ia. Le lapi e watu se tala wha pena i nga kia i umai le i toi wha hina. O le taimi sa mo leo o toi 5 minute o na talo leo le tu la e sifu matasi i e manatu ia o le a wha muta mai e le tatou pulkalame lea o le ato whiwai li ai. Ia o nei seunga peonga. O nei manatu ia nei talalau o lunga fo'i, ia mani mata upolo whapea o na vevela ni fo'i vai tau, le ngati tutono New Zealand o lo ea lala manopia iai, ia o si o tātou tofi fo'i Samoa, o lo talo sia ina, i le pipisi mai o le whaamai, ia e mai se fo'i o le alo atu, le whainga palauta, le o le o toi mamao, ia e mo le taiminei Samoa, whaafitai te le lava i le whaaul whaleina, o le tātou polkalami lo maota malo lawa, whaafitai i lau whaafonga mai, ia ai taluai o leo wasau le tātou wala au, whaamalulu atu le tātou wala au leo wasau, ia ona ua uma le tātou taimi, ia malia lau finangaro le tātou wala au, uma le tātou taimi, ia ai toi fau mai lau saha, i le vaias fau, pe a pule lo faleli e aulia, ia hawhai foi, o ia so finangaro fie whaali e lela wamsaha upu, ia o lo hawa noa foi le atau le tai au, i le aso a tai au e te whaasoa mai ai, ona ua o tuai na wala au mai lau sunga fa molmole ia o le taimi o leo to e 5 minute ona talis fumatasi Samoa ia fa ftai tele lava a le lava fa ftai tala fa molmole le atu fa lava atu le se ngana o le tau tamali fa molmole fa mangalo ai tato mafuta pe se ia tale lu ai mole taimi nei
soifua ma ia manuia. No for mama fau fau Lea le tau lau Lili o le vau O oe o lo au Valasi manu lele o le vau Te talia si o umanao Ina te tala mai alo fatu Na oya mai lasi O kutepa faasi ulangi O te fola fetalai Pe atafa fesangai E te alofa moni ia te au Ina tatala mai alofa tu No, ile ufi Ai fe ile papa E tau mao tau sala Afai wa e musu Sau se I fai mai Longo I tino le masia Tau sala wata upu fai mangana Tele manava ai leva ve atamai Ai fai pea ia tali tawane ai Fai va utamali io le fetalai Tuai ua oma sani ai Ua e ngase Whaafia siri e whaafia avi Olo umana o le atoa Ma e tau anga whau Tau pea malafo atu Ne I e pea mai ua o le ma fau fau O le atu umuli si o waa Ai ino ianga tia I folava
for lover. Talofa. Ole na ua sausieli, ole tangata tumu I le fiasili, tato fasi o tia pei ui fea na miti. Ole tamai titi faa mawalua, vai mai e fo atu tato uma, se Josefa ole asolene e mawai le unga. A o reu pena leu lumatua, o e lava na taula mua. Aua le fasi o tia ae la foi totonu o le lua. O le ata le olo usola e se mai, le anga sala tele sa e ai. Toa tuli matatalo o le lua e le ai.
Ta lofa i le paia ma le mamalu o le au whaafunga i le nei tai au. So i fua manuia i le alofa o le atua. O le tātou porokalame masani, o le mōli o le awa. I lau whātau waa, o la au tau au auna. I sa ako wharitanga loa Schuster mai le ngā luenga le atua taua Samoan Assembly of God. Tusi e fia whaitawina i le nei tai au. Tusi a mātai o lona mata upo e lua sifuru mara fitu. Fai upo e sifuru mara lima e whaangata i le lua sifuru mara tolu. Ona toi tanga i lea i le fai upo e lua e wha sifuru mara lima e ngata i le lima sifuru mara wha. Tā lofa atu kou lua te malu te atu whenua o tūwalu. Sau katoa mai maunga te tele o koko i maunga foliki. Tā lofa i te malu ko lua, tai au manuia, tai au ngali te alofa o te atoa. E vikia i pea te mamalu o te tamana te lai lunga i ki te langi, i whakatokanga ngali mō tino katoa, ko te lalolangi sau katoa. A te tusi, mā taio mā taumuna e lua sifuru mara fitu, whai upa sifuru mara lima ke oko i le lua sifuru mara tolu, siki te whaitau i te whaiupo e wha sifuru mara lima e whakangata i te lima sifuru mara wha. Te tusi te nā e maua mai ai a te le sona mō tātou i te kainga la te nei. Le tusi e mātai o lua sifuru mara fitu, whaiupo sifuru mara lima e o le lua sifuru mara tolu, wha sifuru mara lima e o i le lima sifuru mara wha o le tusi whaitau o le tātou mta upu. Tātou wō i le atua i le tatano. Ua sauni ma tā pena le whātau waa o lau au auna le atuai. O se mea whai ngā luenga i le au ngā. A whina ngalo malia e lau o fionga i lau whaau unga mau whaamnuianga. E whaau ngā ina ai le leo o whātau waa o lau au auna. Le atuai. O mo onga malangona nā o le neitai au. Whaamanuia mai la wa fio, i le whaatau waa o lau au auna, o le a whaaleoina lo fina ngalo, ma tau te whetuwha iai ma whaasoa, ma le au whaalongolongo ma le mamalu o lau whanau, a mata mai au auna malo lo, ma au auna ma whartua ma no whaalo, whaapea fo i le mamalu o lau whanau o e maalama lama i le mātunga ngana, ia vi ia la wa fio pe ai ule nei, ma tā upu le nei tai au, ia fo i pea i la o fia o leona vi inga, o vi inga i whaavavau lava. Amene. Whaafonga o te whaitawina. Ua masani le ali e te talatu i le tau saminga ma le tau saminga, i le moto tangata se tangata ua nono atia, o le ua latou loto iai, o ona po ia sa iai, ia te i lātou le tangata ua nono atia, ua longolongo a e ingoa ia parapa. O lea na whai atu ai pilato ia te i lātou, ina ua poto i lātou, po ai tau te loto i ai o te tala ina atu ia te utou, o parapa ea, po Yesu le wa ingoa ia ke riso, a ua na iloa le mataua ua lātou tu ina atu ai o ia. O tie o ia i le nufua whaamasino, una saua i leo le whiau, mai lana wā ua whaapia mai, nei e mau i le tangata a mio tonu, a wana o matua tinga ina na leila i le miti i a te ia, a ua whaaoso i le au whaitaulanga siri matoi ina i le motu o tangata, ia lato whaiatu o parapa a ia whasiotia Yesu, ona whaiatu ai leo o le ali, ua whape atu i ate i lato. O ai so la ua tau te loto i ai, o te tatala ina atu i ate o tau. Ona lato whai mai ai lea, o parapa. Ona whai atu ai leo pilato i ate i lato. Se afo i le mea o te whaia i a Yesu, o le ua ingoa i a Keriso. Ona whai mai ai leo i lato uma i ate ia, ia whaasata roina ia.
a ua whai atu le ali, pe se a fo i se leanga ua ia whaia, a ua atiri ai o na alalanga i la tō, ua whapea mai, ia whaasata roina ia. Whaasifuma le lima o lima sifuma wha, ua fua mai i le tua so e ono, ua pongi sa o mai le nu, ua o lava i le tua so e iwa, ua lata i le tua so iwa, o na langa i leo Yesu ma le leo tele, ua whape atu, Eli, Eli, lama sapatani, o lona winga le nei, lo ua tuai, sea le mea ua e tu la fua i maiaia, ua whaalongo ai nisi o e na tu mai, una latu whape atu ai lea, ua vala ai watu le nei tangata ia Elia, ona mamo e loa i lea o so la tau, ua tango i le o momi, ua fufui ai i le vineta, ma tuu i lunga i le pito la au, ua whainu i a te ia, a ua whapeane i la tau uma, tu ua ia pe ia, se i tātou i loa pe sau Elia na te whaolaina o ia, ua toi alanga Yesu ma le leo tele, ua tu i nātu ai lea e ia o lona nganga, whaau ta foi, ua sailua ina, le ie pui pui o le maru maru, ua amata i foi lunga, ua o i lalo, ua lulu ina foi le ele ele, ua mawa vai foi papa, ua ava no foi tuunga mau, ua toi tutu mai e foi tino o tangata pa ia, e toa tele na momoe, ua mawai foi lona toi tu mai, o na lato o mai ai lea na i tuunga mau, ma lato o atu i lea ai, pa ia, ua iloa i la tau e tangata e toa tele, o le tai foi o le toa salau, ma e na leo leo ia Yesu whaatasi mai ia, na lato iloa le mafui e mamea na whaia, o na lato whaia matua mātatau ai lea, wa whapeane e moni o le alo lava le nei o le atua. Au tu o le tātou, o le whaitaunga o le awhionga pa ia le atua, e whapea o mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. A te autua o mawhauwhaunga a te tāwini a te atua i te nei kai ngā lā e whapea o mawhauwhaunga ko la ngona ma manatu o whanaake ki loto o tino. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ko whanaake i loto o tino. A te whesili o mawhauwhaunga ma la ngona ma manatu ko whanaake ki loto o tino. Ni a ia manatu, ko a foki ia la ngona, o a foki mawhauwhaunga ko tino. O autu o le manatu o le whaiporokalame le nei tae au. Le mamalue o le ainga o le atua i so se tafo le lalolangi. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tutupu i loto o tangata. Whai mai le whesiri o a mawhauwhaunga o a fo i la ngona ma manatu ua tutupu i loto o tangata. Whesiri e lua o le aso i loa i le aso maliu. O le aso i loa i le aso maliu. Whesiri lo na tolu. Whai mai sea o onga wa e maua mai le nei tusi sa tātou whaita wina. A te whesiri lo na lua mo tātou tino katoa te kau whakalongolongo tino tūwaru. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ko whanaake i loto o tino. Se atou i loa. Whesiri lo na lua. Ki tau i loa i te aso maliu. Se a. Se tāua mo tino katoa. Whesiri muri. Whakaasi mai se a koa konga ua. Ko maua nei koe mai te tusi te nei, ne whaitaungina i te tae au te nei.
Fesiri muli fai se a onga wa e maua mai i le nei tusi. Na fai tawina i le tae au le nei. O lo tātou wanga ngai atu i le aso maliu. E whaamanatu ina pea i lea tausanga ma lea tausanga. Ai e tutupo pea manatu, e tutupo pea langona, e tutupo fo i mawhauwhaunga. A wā lea tātou te ola i le tino. E iaiso na tā ua i ati oe. O le aso maliu. A o le a fo i sea o onga. Wa e maua mai ai le nei tusi. Ia o le tātou telefoni, o le 325 lua o fatasi, 325 lua o fatasi. Le numela le nao le tātou telefoni, a te napa te telefoni, a 325 lua o fatasi, 325 lua o fatasi. Whakaasi mai se sau whakasoa i te tae au te nei. Tao
Numera tātou telefoni, tolu warulima lua o whatasi, tolu warulima lua o whatasi, ia whaeroa maiso finangalo whaalia, e tusa ma le tātou mta upu i le nei tai au, e pe ona whaautuina. Ia, whatalofa atu i le wairungo le laina, talofa. Talofa, soifua manuia i lau sunga le whawhiangainga. Ia vi ia le ali. Ia, fia whai atu fo se manatu. Mai se o fesili watu ina mai tu sai mal tātou whaasoa le nei tai au. Ia, ma lo soifua manuia lau sunga le whawhiangainga. Whaftai vi ia le atua soifua manuia. Whaftai mo le tusi wa mai, o tātou iai nei vai taimi o le lenti, ia po le tātou whaanga atu fo i mo le whamanatu ina o le mea tā ua, ma le sisi ese sa whaia lo tātou atua mo i tātou. O ia fo ai mai e ta lona lo pele to atasi. Ia o le tongi ola o tātou wangsala. Ia le ali, ese le tā ua ia o se tusi fo i mani manatu, ma se autu, tātou te whaalongo so o e le nei lava vai tau o le tātou wola le nei lalolangi nei vai taimi o tātou iai, ma nei maasina. Ai o la awalu sa o ai fesili wa mai, ia ma le autu wa wha autu mai ai manatu o langona, ia mama faufaunga wa tutupu i loto tangata. Ia pe e lua i tu ainga tangata, ia o te fia au mai e wha autu ia lau whaitau atu ia i le tusi, ia e mese fo i o le fau, fo i o le neia fionga le atua nei tae au toi au mai ini manatu fau, mane langona fo e whai atu ai lau whaaso e tusa ma fesili, le lau amai fesili mua mua. O a ma faufaunga, ia mani langona, ia ma manatu fo i wata tupu ai loto tangata. Ia tono le fesili sa o mai alau sunga i le mele tupu di taimi lea. Awa o le wata tau ba ai, e lua i tu ai ngā tangata. O le moto tangata, o whaitau langa sili, o tangata iu taia lava ia. Amen. O le lua i tu ai ngā tangata leo te waba ai atu ai i. O pi lato, o afoi, o le au tau po fita fo i o lo ia taimi lea ma le awa pilato. Ia o tangata o nu ese, o tangata Roma. A le fo linga mai i manatu ma faufaunga malangona. Le ese esenga o tu ainga tangata nei, o tangata iu taia, o tangata Israelu, o leile moto tangata, fai pule ma fai taulanga sili, ma toia ina. O tangata la tau te loa le tu la fono, o tangata la tau te loa le atua moni, lea ua tātou i loa le taimi nei, ona o le tala le lei ua o mai a te i tātou peitai. Tā lofa ua tau nuu le upu. Wa fio mai o ia i lona nuu. Ai le italia o ia ona tangata. Ua le tali tonu. O latou manatu te tee. O latou langona woso a ele ita. O latou ua o ai le latou wala au, le ala langa o ala langa. Fasa tauro ia Yesu o le tupu o tupu ma le alo o le atua. O le wale utino tangata, le atua sa walo ia i le tula fono a mose, ma le au perfeta. Ai tā lofa ua latou le iloa le itu waso, ua asia i latou e lo latou watua. Peitai, o tangata no ese le iai pilato, pai le fai mai ia le tala a pilato. O te le iloa se me sala i le nei tangata. O lai i ite ia pilato. Le ai e moni o le tangata pa ia le tangata nei. E o ai la nava, ua miti ia Yesu. Eba i ave i le atua, le tali tonu i tangata o nu ese. Ai tā lofa i tangata o le nu o le atua. Pe yo se ese nga le au mai a te au i manatu watu tupu tangata i le taimi lea. Ua le tali tonu. Ua te ena le alo le atua. Pe tai, ona o le sawa ia Yesu na fio mai ai. Fai mai e sau na te tuuina atu lo na ola. E le se na te fasiotia o ia. Na le paualea na leo e whatautau. A o lona a le poloa inga lona ata ma le fe au na ia sawai. E tuuina atu a ia lona ola. E tuuina atu o ia ina ia whatau ngā ina. E lona lava nuu. Ma le lato le ilo le mea lai fai. Ia o leo whatau nuu walo anga sa walo ia ia te ia. E a fio mai o ia. E wha umatia ngā luenga le ti apolo.
ia e whasaoloto i tātou le saolotonga moni le ua ia au mai. Ia o lona maliu le ua ia whaitau langa i mo i tātou. Awa o ia lava o le sama i māmoia le sama. Ia o la ngona nā po manatu nā, o manatu e te te, o manatu e le tali tonu. Ia matangata ese, o tangata onu ese, e lātou te leiloa se atua sa wala ia. Ia le tali tonu, le I ite ia I lātou, ma o lātou la ngona. Le ai o le tangata, le e monia o le alo le atua, vai e o oi lalo sa tau. La e matu wā tali tonu wā, ia le tai au, ia matau lia fo le tele o vāvenga o Yesu, o tai au e tau mai tala, e alo fifa amalo lolo nā tali, e o ia Yesu, lātou te le la ngona ina lea mea o lātou tangata nu ese, o tangata o lai mana na o wa lātou tali tonu, e monia o le alo le atua lea, ia pe o tu ainga tangata ia le mau o le taimi lea le maliu o Yesu, ma le whaasata roina o Yesu, o le fesili lo na lua le te fia tali atu e whai mai, po le asa ui loa I le aso maliu, o le aso le manu malo ia te aua ia, o le aso le fia ma le o le au kerisiano, o le aso tātou te leto e whaanoa noa ai, tātou te whaamanatu ina ile mea sili na whaia lo tātou atua mo I tātou. Ale o tātou wā ai, whai mai ina ua alanga Yesu I lungo le tātou, ua alanga I lona tamā, whai mai watu ulafu ai o ia lona tamā, ai sea, ina ia alanga o e māu, le atu wae, sea ua e alo fatele mai ai atea. Lawa maliu Yesu e whai mai, ua alanga o ia I lona tamā, watu ina atu lona ola, ua uma ua tau nuu, o ame o tau nuu, le saolo tonga leo wa ia au mai mo I tātou, o le asa maliu, o le aso tātou te whailonga ina I le maliu o le ali, e le oa e whaini pāti manisi mea, ai tātou te mana tu natu lo loto I le alofa, vai le lewa mātala tunga mau, vai le lewa mai whafutangata pa ia, o le toi fili leo o whaumatia Yesu, o le oti ma le tunga mau, e le te whaanoa noa I tātou e peo tangata le se whaamoe moe peo le upo le apostolo Paulo, ai sea, tātou te fia wā lewa maliu Yesu, na ia sau, e whape nā fo I tātou te whioti le tino nei, toi fo I le ele le mea na whaia I tātou, a o tātou wanganga, e ola pea e whaavavau, te a whaia o lea tātou te tū mau, I le saolotonga o whasaloto mai ke riso ia I tātou te tū mau ia Yesu, maoti le ali, maoti o laia ia Yesu, o lau whaolaina, o la tātou te talitonu matalia Yesu e vea maali ma whaola. Lea la whai mai, o le aso uiloa le aso maliu, o le aso e whivii e ma whaafitai le au kerisiano, celebrate le au kerisiano e ana I lo walu le lotu, whaalongolongo ia na fionga, tufa I le areto malona tino, o lawa e tausi ma e usita I lana poloa inga na whaia I ona so, ia o tau whaia le nei mea ma whaamana tunga ia te au, ia so o mātou te ai, se ia o le taimi o te toia fio mai ai, whaia peala tātou ngā luenga, tu sa lava po o a, tā whaonga, ma pātia le lalo langi lātou te lei loa le aso, ai matua I o whawhetai fo le nei atu nuu tātou te ola ai, ona e whai maso malolo, ai sea, e le o se aso tātou te oa I e whaini pāti o mea le lalo langi, ai tātou te uru whale ai lona malu, tātou te vivi ma avatu le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga, celebrate Yesu, ua ia whaia le taulanga, o lona manu malo, ua tātou manu malo ai, ua ia whaia le tongi ola mo I tātou te leto e popole ali ne lalolangi a wai le so le lalolangi tātou, o le unai loa le aso maliu, o le aso le fia, o le aso le manu malo, o le aso tātou te manatu, natu ai le taulanga na whaia Yesu mo tātou. O se awa onga tā ua o maua mai ai o le alalanga tangata, va aila o alanga, o tangata nei sa alalanga I le taimi, I le asasana te anei sa tātou whailonga I le lau opama, ia manuia, o sana, ia manuia lea fio mai le suafo le ali, ala le alanga le wa alanga I, whaasa tauro ia te ia, e lo mai ai e le ai o lo na winga na fai mai le ufa oso e ali isili ma toia ina bala au fa sa tau tatala mai le fa o mea tatala mai le tangata fa atu fa la belave ai fa sa tau le ali o le ola e moni na sau Yesu e fa tau nu ai te awa ia o la se alanga o tatou ala langa nei vai tai
Tātou alalanga whaafitai lea li. Tātou alalanga e watu lona vi inga. Tātou alalanga e whaamanui lona suafa. Na ole paua lea o le mea lai si whaafonga mai e lea tua. Ile mana o lea tua i sa utupe. Ile mana o se mea ia te au. A u alanga avela uvi inga i lea tua. Ia u alanga malo uloto wa tali tonu. Ia u alanga malo uloto whaafitai. Ma u whaamaua lalo i lumo lea tua. A wawa o ulo u whaamanga loina u tangata sala. Le tangata leanga sa tu o whano le i le oti e whaavavau. A le wā lofa mai lo watua ia te au. Whapa ui o tuli vai ma o alanga ma o whawhitai lo watua. Wa ia mai al whaamalo longa e ala i lona maliu i lona tino sa whaamomoina. Wa ona whaalava wa o malo lo ai. Wa whai mo au le ola e whaavau le le ua sa e lua ina le ia pui pui al manu malu whai mai o le mea. Sa pupuni ai le mea sili ona pa ia na o le whai taulanga e ulu whale. A ua nei. Le ua sa ulu whai taulanga sili mo au le langi. Wa noa le mea sili ona pa ia. O lona nofo ali i mamalu lea. O te alwatu e vatu ia ila o taulanga whaafitai. O la o taulanga o le whaato e senga ia te ia. Ma la alanga o le oli ma le fia. Ona o le taulanga o lona toto pa ia. Ua sau wina ai. Le mea sili ona pa ia. Ua matala moa. O le tangata angasala. Ua whasa o loto a. Ia o sea o lea whaasoa le nei tae au. Whaamanuia le atua i lau sunga. Whaamanuia le ofisa whaasala lau ma le au whaafonga. Whaamanuia fo i le au whaasoa. Ia whaamanuia le atua. I le neiva i aso le aso maliu le atato walo atu ei. I le suafo Yesu. Amen ma amen. Ma lole whaasoa. Whaafitai. Po ilo suafa whaamole. Ia tatonu ua. Mana ia la ngona ma manatu. Numero a tatou telefoni o tolu warulima lua o whaatasi. Tolu warulima lua o whaatasi. Pe a iei sau whaasoa. E te soani mai le tatou porokalame le nei tai au. Ai te tala i nā tupea le avanoa. Tasi uata fa'alili Leisi ualoi matabalingi Tele matau ea Ina uata salafa Atasi malene tangata Ole alo le atua Le ali ie I feel ilo malo manatua maya Le pangota Mana tua mai au Ilo malo Mana tua mai au Watangi le pangota
whātari pēr nei whāsoa i le nei tai au, ia fisoasoani atu fōi i le fisiri mua. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. O manatu ma mawhauwhaunga ma la ngona na tutupu i nawa i teimi ua tea. Lea fu i ae o mai le teimi le nei. O loo e soifua ma o wona ai. E leo ni mawhauwhaunga le lei, mani manatu le lei, mani la ngona le lei e tutupu pea. A wafu i e luatu ai ngā tangata i pei o na whaasoa, maua mai e le whaasoa, e le au na tina ua mawai atu nei. E fia o se tautalanga wha mangalo se leo o le au na i le susua o tō sunga iau wharpenga ai whaasinu tonu le nei fisiri, ma le nei tala i le whai porokalame, ia Isaako. O loo utau talangia ma fola ina le upua le atua. O loo utau watu fo i le fina ngalo le atua. I lea aso, ma lea aso, ma lea aso. Ai tele teimi tutupu ai mawhauwhaunga leanga. O la ngona leanga. O manatu leanga. A oa o le whai taulanga, o le osi taulanga. E pei o na fisiringia la. O aia la ngona, o aia mawhauwhaunga. E fisiri fuar whai porkalame ia. O wha maoni ea a umea o lo whai le ngā ruenga le atua. O whaia e le fina ngalo le atua ma le loto le lei. Ma le loto mama, o la ngona le lei, ma mawhauwhaunga le lei. O le ala fu i leo le whewaiwai ai o nisi o le kalesia, ma nisi o le auso kerisiano, e mafua mai i atea. Ona ele o tutusa la utala noa i le fina ngalo le atua, ma le o langa va aia. E tutupu ai manatu ma mawhauwhaunga leanga. A leo ua whaaoso le au whaitaulanga sili. Ai mai se fui toe ina. Ia le whaafonga mai toe ina. Tā lusia ai aua ne yo o ia la ngona ma ia mawhauwhaunga ma ia manatu yo o tō whinangalo. Ai o tō fisoasoani i le ngā ruenga le au auna le atua. Mo moli iai mawhauwhaunga le lei. Mo moli iai manatu le lei. Mo moli iai la ngona le lei. Ina ia musa e sae le malama lama o le ola o keriso o loo i tutonu ia te tātou. Aoanga i mai le ali. Watoe nei o se aso whaamanatuina lona maliu. Waile o toe maliu le ali. A o lona fio mai ma lona maliu mai. O mawhauwhaunga ia malangona ua o i tangata o le mataua. O le ita. O le whauwhau leanga. So se tangata e whaia se mea le lei mo le atua. E tutupu langona ia i nisi o tangata. A le fisoasoani atu mo oe. E awala i lau whaitau i le fionga le atua. Ave ese ia mawhauwhaunga ma ia la ngona. O ia manatu. A ia o tā maua mawhauwhaunga le lei, la ngona le lei, ma manatu le lei. Tu alano ai, i so se tasi. Tu alano ai, i le whaingo le ngā ruenga le atua, a e tanga i mai, i so wha le tonu, i le tausinga o le lafu mā moia le atua. Nai lava le tō whāma le utanga. Fisoasoani mai. Tu alano mai, ina ia whaia le fina ngalo le atua. Ai aua nei whano se anganga. Ta tala ina tu pēr tātou leina i nei tai au toru waru lima lu o whātasi.
tolu walu lima lu o fatasi, siri lo na lua, o le aso wiloa i le aso maliu. Siri lo na tolu, fai maisa ua o onga ua e maua mai le tusi, na fai tawina i le neta e au. E talitonu le loto e le oto e umi se tātou teimi. O le fisiri lo na lua o le aso uiloa i le aso maliu. Pe a e tangatanga i le leima e sira le lei fetalainga pa ia alo tātou ori. E le o se aso matanga o fie lea. O se aso e sili o na whaingatā. O la ngona matui o whaano ngona whaingatā. Leo o tia o le loto. Ona o lona alo pele e toa tasi. E toa tasi a whaauta. Na tātou wa ia ma tātou loa whai mai ua pōngi sā umai le langi. Wa pongi sa uma foi le nu. Lona winga wa le susulu le la. Wa le ai se mana malama. A wa fuli fofonga o le atua. E le fia sila le atua. I tūlanga ua o i ai lona anu. O a wha oe. Iou mawhauwhaunga mau la ngona mau manatu. Ai whaapea se tūlanga e o iai so walo. E le whaingo fie. A tono o nisi e iu ina
Whaia I langi le fōlaunga. Ona e mamafa. E tī ngā e matui tui. Tā ua o le aso lea I atea. Ti ngā lava o no ua mio leanga. Ti ngā lava o no wangasala. Ti ngā lava o no le wha maoni. Ti ngā lava o no se se. Ai anga le lei mai pea le atua. E maua e le atua le loto wha mangalo I ate I tātou. Wana le taui mai le leanga I le leanga. A wana whaato I lalo le leanga I le lelei. O whaapewhea mai le aso maliu I atea. O au whaia ea lea fina ngalo le atua. O le alofa. O le loto wha mangalo. O le anga le lei. Ma te talo le tasi mo le tasi. Le tāua leo le aso malibu. E wha manatu mai ai pea I atea. Le tāua o lo whatau waa I atea. Le tāua o le lalolangi I atea. Le tangata ana I a whaia. I lona lava whatu sa paia. E ui la ina onga mamatui tui. E le I ave ese ina I le alofa o le atua. Tala tu pea le tātou laina tolu waru lima lua o whātasi, tolu waru lima lua o whātasi. Ia nai minute ia o na whaai ua tuai leo le tātou porokarami.
saunia i korokota. Fua i mai luna ola e sui hai lo upolonga. Ule o tupe ma auro o maa taua o le la lo langi. Hai ua avea o ia mamonga ina ia taola. O to atuli ma whaapau ilona sa taua. Ua lata ne ina umana tātou porokalani. O sea o onga ua umaua mai i le nei lava tusi, o se tusi ua masani na e whaitawina. Ai olo o iei sea o onga tā ua ma sea o ngā mo o lo whaifi au. Ia avea o se whaifi au e whaatupuina le file mu. I le vā o uso whaifi au. I le vā ma uso a tangata. Uso a kerisiano. Uso a tua oi. Aua i maua na o nata ua o isa ako le au auna le atua ai loto leanga. E loto ele lea. E loto wha maua lunga. E ola le alofa, e ola taui masui, aua na o le upu ma le ngutu. Whaafetai i a Yesu Keriso, lo tātou walii ma lo tātou whaola. I sea oa onga tāua. Aua ana o se tasi le tupu oi se melea. I le whaingatai le atua wa o ia na whaia i tātou, ai whaauta. I le tele ma le whaulai wa whau masolo lo nā lofa. Ai tuawa noa mai pia. Na te au maia pia le file mu. Na te au maia pia lona le lei. Ia whaapea fo i o na tātou whaia i le lalo langi nei. Le tāua leo le aso maliu, ia o whaia le fina ngalo le atua. Ia o ngā lue ma le wha maoni e tusa ma lo vala a wina mai a te ia. Whaftai le atua. Mai wa o le tūla e ono, wa pōngi sā o mai. E o lava i le tuaso e iwa. O se fulu ma le lua nga i le tonu na pōngi sā o mai. Wa le pupula ai. Wa le furi mai fufonga o le atua. Ona maftianga. Whaftai le atua. Wa o maua le avanoa. Whaftai le atua. I lona talia mai o au o le tangata anga sawa. Whaftai le atua i lana wala au. Wa wala au ina ailo o tau soifua whaavanoa aiso whaatawa. I lona manuia i le ola i whaavavau.
le atunu ue ma lau whaanongolongo i le nei tai au. Ia tā ua le aso maliu, tātou whaia ai le fina ngalo le atua. Aua nao na whaamanatu pea, ai whaia winga ia, ma mionga, ma o langa ia i le fia i ai le atua. Tātou talia Yesu Keriso e whai maari i ma whaola. Whātāua, lona maliu mai le lalulangi. Ma lona maliu i lunga o le sātau, ina ia lavea ina i tātou tangata angasala. O le tātou porkalame na, tino toko atu whenua o tuvalu, a te muna te nā te atua, ko o tine whakasi atu, whaipatingina, a lofa ngia, te mana o te anganga tapu o te mana te lai lunga te langi, o whakamaina kai whakamalama i o tō loto. O takitaki ai tātou ki te ola i senga tamai. Maua e tātou te loto whakamangalo, te loto alofa, se ngata i kona alofa i tau taina, tua koi, alofa sostino, a te whinga ngalo te nao te atua, e tū mau kai mau takitaki. Whakamanuia te atua i tau whakalongolongo, whakamanuia le atua i lau whaafonga i le nei tai au, o le a tātou whai i le tatalo. E maualunga pēa le vi inga o lau fionga le atua le tamaha, le alo, ma le anganga paia. Toru au suafa i to tasi lava lau fionga, a wā mai ai le vavau e o i le wha vavau. E le aifo i se tasi e tū matete e i lau fina ngaro paia, a wā e whaia ale mea i te fina ngalo i ai, o lau fionga o le pelu e whaatau ma ai o nei tū, o lau fionga o le afi e maa mai, o whea lava o mātou tino e o i ai le mana o lau upu. Mātou te talo, le ngā ruenga le mai ai a lau au auna le nei tai au. Wha mole, a nganga pa iai lo mātou fisoasoani. Wha tupu ma wha malama ma wha lau tele e lau o fionga. I loto ma nganga o lau whanau. Te talo lea i lau o fio wha manuia au auna ngā lulue i le nei porokalame le li ie ma le nei whale whai ngā ruenga. A mata mai le li pule o iona vaenga ese lo mātou atua. O lo whaipea le nei o fisa whasalalau, ma awala e mori atuai lo finangalo le li ie, i loto manganga o e whaanongolongo, i tawhai fia o le lalolangi. Whaamanuia e la o fia o le li ie, mātou te talo, whaamanuia ta māma tina mātua i maota malawa, whaamanuia au na malolo, whaamanuia fo i le li ie au na mawharetua o ngalo lua i lau ngā ruenga, lau whaau unga awa nei mawai, le au kerusiano i tawhai fia o le lalolangi, nga ngana ese malanu ese, whaamanuia e la o fio, whaamanuia si o mātou malo Samoa le li ie. Tui nātu pēr i lau fio. O nao lau fio e te mawhaia, ma e whanofo fi le muina, ma whaia lau wami o tonu le li ie, si o mātou malo Samoa, Amerika Samoa fo i lo mātou tua, mātou te talo i a te oe le li ie, whamanuia mai, au fia ngai lau whanau ma ngā ruengo le ne yasu, whai ngā malo longa lau whanau i a oa ongalo mātou tua, o fia lava o ngā lurue ai le li ia lau whanau so se atunu, so se ngangana, so se lanu, whamanuia e lau fio, whamanuia e lau fio e o lo fia ngai ma ngase o le tino, i so se wharemai, so se atunu, so se ngangana, so se lanu, o lo soifua lau fionga, e le puulo wa au whamalo lo, a wa o whaalava e malo lo ai, mai o le tino, mai fo i o le anga sala no mātou tua, anga le leila o fio, ma anga le yatu i latu umalava, ia mātou maua se aso maliu, manuia le li ie malona tāua, ia mātou whātāua ina loa fio mai, ma lo maliu lunga o le sātau. Tia iai winga tuai mā mionga le anga, ai whaia le fina ngalo lau fio, ia la mātou te talo lea se upu wa sala o le ngangana, le malama le li ie, wha mā ngalo le whātau vaa o le au auna, e fiao ngā pēa i tau tua lo fina ngalo. Ono Yesu. Amene. Amene. Ia
Mua i whaantalofa ma whawhewloa i antuile. Tui whaatala whaatol whaapoponga o talafo ma le si ufonga le lau mua mo le nei au au li. Wa wala au le Commerce Commission i business na ia lipo ti atu ni whainga le tala whea ngai. Po ni ngā i ngā company e le tise pe ale ai ni whainga whaatau vanga ia lātou tau. E awana i whailo e ina o lātou ingoa. Po i lātou fōi. Pea o ina tu ina atu a lātou li poti. E iei se polo kalame ala komisi e mawhaiona whaonga e tangata li poti e mata upu whaapea. E au noa malilua po aina li poti ina atu. Ai mawhaiona whaonga e au ai whaamatala i winga isi company. E pe o whale o loa whaatau ina atu o loa e iai tau mawha. O le ua whaavanoa fo i lea polo kalame mo li poti e winga i le ele tise. Ai olo iai ma se polo kalame. E le mawhaiona whailua whaamatalanga o le tangata na whaia le li poti. Na sauno le taitai fono o le komisi, John Small, a whai e mau o lo whaonga se company e le tise, lo la tau malu si anga e tau mi e whainga whaatau vanga i a la tau o le a whaia loa se fuafuanga a le komisi. Wala talata lava ina o le taimi, e sui ai ale malo le la fongo le penisini, anga i le road user charges i ta avale mama uma, mai pe ona sauna le minister fela o inga o se suinga pito te lele o le whaatupenga o awala talo mai le 5 tau sanga o tuana ai wa iuele kapeneta ina ia whaapasia suinga o le tulafono o le tau sanga asau ina ia whaatino i whainga o le nei talu fou le polo kalami o ta ua le RUC peitai ele i whailo ina se aso i whaieli suinga ato o toa o le a whaatanga avita wale whaonga masini alu i le wila mo le RUC po le road user charges ai whaalangolango i whaamaumaunga whaautometi o na tutongi ai alato tupe. Na sauno le minister i Wellington e Chris Bishop e whaingofia le polo kalame ma o le abei lava le tutongi ngā o le pili o le pawa po le tau o le Netflix. Wa fautoina alo ia nei whalitupe le Kiwi Bank e le Financial Markets Authority ona ole le whaasaoina o tau ia sa le titaona tutongi e fua i tausanga o tangata i e sili atu malitaito o tasi e umia se te ngā tupe po joint accounts i se piliota o sili amal sifultolu tausanga leana umane ua ova atu maleiva se lau afe tala tupe na ova na tutongi tangata po overcharges o le vayu lailu afe sifultasi ma novema lu afe lua fa e valu afe onu se lau onu sifultolu tangata tu whaatasi ala tau te ngā tupe po joint account holders. Sale isa o tupe na whaatonuina le Kiwi Bank e tutongi i le whiwhaawia inga o la tau te ngā tupe po transaction fees e ui o loo whaasilasila i ala tau pepa whaalawi loa o tangata i lalo le ta isfulu valu ma le ta isfulu iwa tau sanga le mātutua po lunga tu fo i o le ta iono 5 tau sanga o le ale au fia i tutu unga mo tangata i tutongi ina i a tau. Na ulua i alia e le amata upono se whaasea se tangata i le masino ioni loa whelua tolu. Mai loa i se tasi o lau whaingaluenga le ono lau tele atu i tugol whaafita auli i le masino te se malua whelua tolu na maawane i suenga le FMA e to ono a whewhase lau tangata na a fia ai. Walata i le 5 tau sanga whato atoio o leo le numero tangata i le ini ngā luenga i se tūlanga pito maa walunga talo mai le tau sanga lua whelua sifulu. Na whaali e whaamaumaunga le ofisa fo i numero whaamaumawina le o ato i le 5.2% i totono le tolu maasina tau mai le whaiunga ioni e fua i le 5.3% i le tolu maasina mua ato sa whaasolsolo pe ina si itia le numero tangata i le ini ngā luenga o na ale ua whaamalu o lo pe ua le toi whaafai ngā luenga ina fo inisi tangata fo o na ole vai o le tamao a inga. Na whaali fo i le Stats New Zealand na si itia le numero tupulanga talavoia o onga ai pa ule numero o tupulanga o whainga luenga.
Ele o mawhaiona tatalaina i tuale tina le ana le wa se tamaiti na ua maua i tatono se atopa au i le itu e te wai ato malanga i se pasi. O le tene i titi lua tausanga na maua i tatono se atopa au le asosa i lungo se pasi le Intercity i Kaiwaka i Northland. Na talo sanga le tangata e tatala le itu e te wai ato, aiwa ai le ave pasi se ato o ngao yoi, mama wai le tene i titi i totono. E wha aluana tula ili tina ili wha msinonga wha ito malo North Shore, ili asolua mai le itali iyo e bele ai, i ona molianga, e toi tula ili wha msinonga wha ito malo au kilane, ili asos fulmal tolo au kuso. Na whaalia nise o tangata Pasifika, e le te tau supermarket au kilani o na loka apa pisupo o se tau mawhai mo umia ina te le tangata atu motu. E ni si whale o loa e whaapea, uana nā pe teu itua, mai whatau whale o loa, o na ngao ia. E te le ni pisupo i supermarket e le Woolworth i mangele i sasae, ma te atatu i sauti. Ua ave ese mai whatau lo whatau atu wai, e ua teu itua, walata i le valu tala le tau le apa pisupo le taiminei. Na whaalia le Woolworths New Zealand, le ana le Countdown, ua mafua le whainga, ona o le ngao ia o lea o loa, ai e fia whailo atu i a lātou tangata whaatau, o lo o tele lava le piso polo o maua, i a lātou supermarketi, o le lua tau sangata luai, sa tau mawhai malo se lava le kampani e whaieni polo kalame whaititi e le ngaoi, ma whaale lea i fo ile saunga le mua tangata whainga luenga. Whaapea tangata whaatau i te tono whane o loa, nā sia sele vaenga Pasifika le Leitio New Zealand i le Woolworths, mangele sae, matala noa i tangata whaatau, o le tala se tasiti nā, e le te tauna whaielea ngā yoinga o le nana, pe teu i tua pi supo, o le tūlanga le naolo o tupu i te atatu, o na lo ave whaanga o i nisi, talu wai le taunga tā, o le tala nisi, o se whainga whailonga lano, o aperila lua wheloa wha na loka i nā isa tau le lea, e lonanga o i ina o ni oloa, e lua whetala le taua whai, mai supermarketi i Aukilani, na sauno Inspector Joe Hunter, o le taita i leo i Countess Manukau South, e yelo la tau tali tonunga, na ave le tau lea ni apa piso po se lua se fulu, mai le Woolworths i takanini, i le tai au o se asonga fua, pe o na lipatia i lunga le Leitio New Zealand. Ua e nei se lapata inga mō fo mai ina ia mātaala mō tangata iei aunga po whailonga wa ai o le dengue fever, po le fever o pona iwi, o na usi itia le numero tangata ia awhiai i tutono New Zealand. Na sauno Dr. Sharon Syme o le Public Health Service. O le omoli mawina fo ili si itia o le numero tangata ia awhia le fever o pona iwi, o e na toi taliu mai i atuno ui fafo. O le taimi mō mole a talu mai le lata i le sefulu tau sanga watua nai, ua matua pepese le dengue fever i le Pasifika, ai mai se lava i Samoa. E to olua se lau le walu tangata o wha mawina, na awhia le wha mai tutono New Zealand i le tau sanga, e o mai i le taimi nei. Mai lea au wha inga, e to se lau le tolu na wha mawina i Aukilani i le tau sanga nei. O le tōtele o tangata e le eini au ngapia na sauno Dr. Syme, ma atono e la ititi fo le numera le ua lātou whaamawina na i lo le numera sao o tangata o looa a fia. E le eini nā mui New Zealand ma whaian whepasia i solo le whaamai, peitai e le ei fo i se tui pui pui i te tono New Zealand. Watu ina atu le whautuanga le soifua malo nuina, mō tangata e malanga e se atu ma New Zealand, wha moe mō atu nuu o lo pepese le fiva o pona aivi, ina ia pui pui a mai le whaamai, e ala i le whaongao ta ina mue moe ai, po o ni whale ua malu pui pui a mai le namo, whaonga ofu lima uumi ma ofu vai uumi, pe ao i whafo ma whale, wha pena i kulimi ma spray, e la i titi fo ma le tolu 5%, o le dai e thiol tolu a maid, po le deeds pe ao i whafo ma whale. O le umole ola le pepe lua maasina o na e wha se fulu toluina le mawalu ngāto le fua le vaila au motonga fitinga na ave iai, o se whaafitau li ua matua o ngaunga tele pe o na sauno i le pulesili o le sosaiete o whale talavai. Na whaalia le Leitio New Zealand o Bellamia Arwen Dungan na umalo na ola le whale mai o tamaiti le Starship i le aso se fulu iwa i ulai. Na fua ia ia le whale talavai i mana watu le tele o le vaila au i titauna ave i se tangata matua o le phosphate na mao i le suenga ua ova le vaila au i le pepe. Na maa foia na wawe whaia se suenga le matanga alwenga o le saifua malolo
puina masa siai fo i le MedSafe le fale talavaina ia mautinoa e saunga le mo le toi whaawau peo ana ngā luenga. Na whaalia le Pharmacy Council lea fo ina whaila na suesuenga ua maneno lava o se sasi te lea na tupu o le Diolis Fareile na melia toi le fale talavai mātua o Bellamia ma taua tu iai na se se le fuanga o le vaila au le tangata whai ngā luenga o loonga lue whaataitai mulimuli ane sa le i maua foi e se trainee technician le sasi a le tangata mua o le siaki mulimuli na whai e se tangata restala le whai ngā vai peitai na tele i maua ina lava foi le sasi na wha malolo le tu mau le tangata whai ngā luenga whaataitai ai na wha mawai le tangata restala le whai ngā vai po le registered pharmacist na wha alia mātua Bellamia ina ua whai tau le emaili na lafo ina atu la tele i tu ua ia le tangata whai ngā luenga whaataitai po le intern pharmacist i le mea na tupu ai tu ua ia le tangata sawa ai le tangata whai ngā luenga whaataitai o na o le tu utia ai iai o lea matawhai oi o lo o whaatalitali nei po le ale mea o le a tupu i le tele o suenga o lo o wha ngā solo o na e mana na oina ia whaia na suenga pe o na sau noa i mātua o le pepe. O whaaleo ngaina lai sene o ni leo mo le saunga le mo po le puipuinga. Ona o leo o atu ni whaatasinga ma whisilingia ni moli mau ni mea na tutupu a o le i taunu o atu leo. Na vali fo i a Brent Shore se ta avale i le lanu moli mani moli i lanu moana whaapea ma moli e tutusa ma ta avale a leo. Masali patia fo ilona o fuina o se tonginga e tutusa le lava ma ofo leo masani. Na atu ngalu le mata ngaluenga o na whaalongolongo Shore ma se tangata whai ngaluenga o lana pisinisi mo le puipuinga le House and Farm Security Service i fesota inga leo. Malisi ilalo ni whaatasinga e o atu iai pe ai eni whaafitau le tutupu ai ofu la of tonginga ma o atu ni ta avale o atu si eni whaailoilo. O na ao leo whaamatalanga mai tangata na o fia ia whaafitau li ao le i taunu o atu leo. Sa whai se whaasea leo le pulenga o laisene mo au o nanga whaatou ma otu el puipuinga le na whamalei loilonga o whaasea e winga i laisene o leo mo le saong le mo po security cards. E iei certificates of approval mo shioa malona to olua e ngā lulu e ai o ni security cards peitai e le ai se laisene whaangalue ina ai lala ua lava pisinesi o nei le ngā whatia ina tau e tutongi i le tau sanga e le ngā talana whaalea o ngā ina lo la laisene o ni security cards e na whaasala ina fui i le valu se lau tala. Tala whauia malisi ufonga le lau moa mo le nei au auli. Le ngā whiawhia o tutoi whaatalofa toi lo tātua tunu le nei fo i aso lulu, e le isi fo i whaopopongo tala whau mai Samoa, usi mai e lau whaafonga. E tōru se furu wafe tā la le tau wa whaia moenga e se fulu, e whaaptoa mon mauta ngā se ngase, wa fo i nā to le kompania le Island Rock ki Samoa, mo le whale mai tele i tua sivi, a e whape nā fo i le isi se fulu, ma leisi fo i se fulu o fo i atu mol mota ngase ulu mto tua. Ai mole fale mai tua sivi, na whai loe le pule o fo mai i a po mau Dr. Pesamino une. Se fo i tau e masi te mine i le tū ngāre wha mai le iai. Tum salo te le se fsosani ai masi o fale mai fo i le utala tua ma tūlanga ave i a masi fo i tono tua sivi. Ai a te au i te le fsosani. E fsosani fo i moenga i tono i u whapena o na leo te le lei. Na whai lofo e po mau, wa whao popo fo i whai numero i lanto wa a fie il wha mai o le fiva po na iwi, mai i le lusful tau sanga anga i lalo le 5 tau sanga le mātutua. Te milal nei a tono laua whai fo i fo apia, a le e vai ale tele o kisas i nei savai. Le tele au kisas whaile le tusa ele o confirminga, o va inga maunga o le tenki fiva. Po le lata i le fase fulu le 5 fulu ia kisas i laso. Ma se tūlangan tā ue po mau, wa mana o mia e whale mai sa vai e whape nā fo i whale mai whae tū malo. E le ngata o moenga, ai o me whai ngā ruinga visoaswani tali tuai, e whanau o le a fia pēr, e le siama o le whiwa pona hivi. Pei tai no whae loa le so opo o le kompania le Island Rock, le sunga maiava i o sia maiava, e ona toi iei se isi visoaswani le kompani mo nisi moenga,
pe a whai e wha a waupe o nā ngai lungan whanau e a fie i wha mai. O le tele au sa vai i pēna sa tai tō lua. A le tele a vaile le vai ta ofi, vai tonga fitinga vaile le pe rehydrate a pe tui IV, ia pe o ala fiafi o fiololo toi fo i fale. O nisi o ia moenga wa fōa ina mō mautanga ngasa ngase, o le a whaasa fuatu nisi o moenga, e whanema i wha i tūma lo. E reporti mai le mtanga ruenga o leo leo, wa wha mawina ai le to o lua i la ua na mauso i fua ni wha avilave, po ni fe ese se inga na tula i mai le wha ai unga le vai aso. O se tasi o ia wha avilave ni tula i mai le a fio ango sa vai e le whanga, o se fe ese se inga e a fua mai whanua, e pe o na wha amau ni mai e le sui komisina o mtanga ruenga o leo leo, pa li i Mona Lisa tia i keti. E limas fumaleono tau sangon matua se tamaa, e mai na fio ango si umu masa vaia, a au mau ina uli Amerika sa moa le wa maliu. Mau le wha avlave wa tau fia mai leo leo ni ali i se toa lua. E fast for lima tau sanga o leisi, ma le lua se funmalvalu tau sanga o leisi. O lo wanga ina isu e su engal matanga ruenga o leo leo, ma salo mio i la ui na wha o lima i lea tamaa wa maliu. Ai limas fuma le wha fwoi tau sanga matua o se tamaa mai le fio ango fa le wha le fwoi ua maliu. Ina ua wha o lima iei se talvau se fulma le fitu tau sanga. Mai na whai loe Mona Lisa le reporti o se inu ngā awa malo se la ui ina whaia. Na tūla i mai se whese se inga. Na fuai le wha le lave. Mai o le aso se fulma le walo le maasina le ne o kuso o le avala a wele mata o poi lantou umanei i luma o le whamas nonga. Toi tolu maasina i olo o to toi tā pena pena i le sui o Samoa, o le a avea ma ave fua Samoa i le tauvanga tau sala o le atu lau lau po le Miss Universe. Na whai loe le te whono o le komiti whaafoe, le ia tau le Sir Jerry Brunt, e matua whainga tā lava tā penanga e tā pena i mui i to i ngā tauvanga, o nei ese mamau mai i le whono o le tau sala Samoa, ma tauvanga tau sala le Pasifika. Pei tai o le whanau nonga i nei a waisa moe tau vanga te tele nei, o le whaalawi loa ina lava o sa moe atunu te tele o le laulange, e au fie ma atunu e se lau lima se furu lea wa iane o na tau sala, i le tasi fo ile nei tau vanga e tuli mata ia e tangata. E ese fo ile maa wae o le standard mo le level fo i tamaita i e mo mia. Mai maupe ana ape o le ema te ngā lue whatasi matato le Miss Samoa. O le nau whaanono ta inga lawa ia ina ia fili mai ia se ta maitai e alu i le Miss Universe, ia Miss Pacific, o le tātou le whaewa no le Miss World, ma isi lava vaenga. A wā lava le wha lau i loa ino si o tātou atunu, o nei mea umae mo le wha lau i loa ino le atunu, e le mo se vi ingo stangata e tōtasi. A peita ia ne ia o le tūlanga le iei o le fo ua mai ana mātou whaatala noa ia maitai fo i sa mātou whaava ai iei i tūlanga lava lea o le matua o le anga waa ia ma taipela o le tamaitai le pale lava le taimi nei a Helani tātou Miss Universe Samoa ina ima whai o na whai ma ave fua i se tūlanga fo i lea mo tātou atunu so I think we o lewa iei le wha moe i le tamaitai foi. Nā fo wa amata na whaatata noa ia na tāpena penanga. A le fo wa amata na mātou tāpena pena i o na la ei, vaenga ma wā lava le ma whai o na lava le tāpena. Ia mō le wha moe ia November. O le isi vaenga whainga tāna tā uali a tawal sā. O le lava le se le ne tāpena i le suia Samoa. Whaamauti noa o lava leo le sele ni e ave ai ia le tātou teine. Ia e mai se ai o ana training i o i Filipino. O ina ale sa ave ana i le tātou teine. Ina ia mawhai o na lava lan tāpen penanga ia pen tanu atu. Miss Samoa for Miss Pacific pen tātou ilo ai. E matua i ese la. O le teine le alu i le Miss Universe. Ia e whea rua i mai se e vai muri o umi peta i fia e inisi. Taimi ia toa. Ia lava le tāpena le Savali. E o fo ile talina o fesili. E ese fo ile levo o fesili. Whai loili ia taua le Samoa le anga i le manai. O le avaava ai e tama i taina pale mai tau sala Samoa. E whiri mai e se tasi
e whai masui o sa mo isi tauwanga le lumanai. O tala fowia, manuia le nei aso lo tātua tino whasoi foia. Susulu ye mai kolela ona o pese ai lea siva foi ai ma fia no matengo fia Samoa o feleni emasani ai no matengo fia le malanga il tausanga fo Fia atunu na ola mai ai pese mai e fai lungai ai ala mangoto si va mai e fai lungai ai ala mangoto malanga ese atu tele mesui lo olanga le ma fau me na mata mai ai ai vala au mai fo i atu matango fie Samoa o feleni yamasani ai matango fie Fia le malanga il tausanga fo Fia atunu na ola mai ai pese mai e fai lungai nai ala mangoto si va mai e fai lungai nai ala mangoto Alamangoto, Alamangoto, Fia le malanga il tausanga fo Fia atunu na ola mai ai pese mai e fai lungai Alamangoto si va mai e fai lungai
mangoto. Fai pulu fa malo, o lo tofi o le toto ma le fue, o le leo le tu malo, fa fitai mo au la ngalue, o so leo fa tau va a e fai mo sui si a manga mo so o se tau le o tau tu I la fanga. Ele lo mai e Beyoncé, le fai ngata le nei o langa, leo sui le tai au po ma le amo, e asinai me fa fanga. Foi me fafango lau tamatui o le laa I le maa o manga malia I le langa langa maa wai le I malama lama. Taunu o tui uta si I mua mua mea ngau ia, o koko o talo o popo o vai, o kasele manuia. Se I male se fululua va ba ba I le fia fia mai mawai I tutau na fatau I whangu pia. E lau fio ngā whanonga mai, o le aso manatu, whai mai saufika, whai mai le tusipaia, o le asanai e whaia, e tatou te oli, oli ma fia ia. No! Ua amata o le lafo, e le I te atu le pongisa, e se I whai se ngā luenga, manoa le ia lua e ave o le la. Ua amata na sina sina I fole fui le pala pala ai fai nei mea o mama le fia fia. Pei se ata wha solo ta amiloi si o mafau fau leo la leo wana ngau ia utalo fai ma le salanga tau o unei talo talonga I fai ta talalo na soa tau ai se I o mua ina pingi e la whanau. Wow, tomana tu pesa o ia nei talo talonga pena silia na o moilua fai sa malolonga ala mai le bili aki tu ile le na mosita alonga pe o solo ile pasi la mai sale lolonga we la o fiona o le falonga mai o le aso manatu fai mai safika fai mai le tusipaia o le sona ia faia e tatou te oli oli ma fia fia ia. Ia mai fifilava to e o whalofa mwhatsalo whātu sa moe lau whawhanga tāpua nei vainga leo oli. Ia la whapena pēo na so tau au atu le tau tua ma tātou mafuta mai le nei lawa taimi. Ia se ia pa ia po isa taimi leo oli po tau le lua. Ia ai malo lava le mafuta mai toi whawheloa ai mwhatsalo whātu ai malu tele si tātou atu no. Fia lava o lo e maua mai ai, o fia o lo e whaafonga mai ai, ia e to e whaafiloa ai atu, ma momoli atu o lo whaanga mo oe, lau sunga, a whau e fia ngai mga luenga, ma lo ngā lue, ia tono lo sa, tono lo ofisa, tono company te le na o lo e ngā lue mai ai, ia po tono fo i o, nei tatu api ta vale lau pasese la iti, nei ave taxi, Io e malo lava le ngā lulue na ia ave pasi. Leo mana ia le aso, ia whai maria lau vai. Whataro whātu fo I, e na i o tātou mātua. Tua asina sina, I tono maota, malawa. Ia manatou na uwhenga I o tau. Ia po o tai uma fo I tai mai a tara suanga o le awa uli. Ia malo atu fo I ai lātou o lo whai pēa le whaiva o le tausima tua.
E le whangaloina le whaafunganga maua le hatunuu. Le olo mafuta mai te tono so se maotanga se ngase. O tangata mātutua. Whale mai o tangata mātutua. Whawhelo ai atu tālofa wa mai oe. Ia ai mai se fo I o te tono o maotanga se ngase. So se whale mai lava. Na e maua mai lava tala o loo whaafongafonga mai lava o tau. Ia o musika fo I o se vai malu. Ia o se pese fia fo I e tu atu I o tafa. Ia e te la mai ai. Ia mai e whaafonga mai ai. Ea tina matama. Ia ai mana ia loa le to e tostoso ane o lo whala se ingata. Ia tostoso mai fo'i ma se upapala whala. Folo tātou whala, tātou mafuta se ia tāle lua. Pune mga whatalanga similo la o tō au ona. La o tō tama whanau, tō whino le usomo oile ne iau au. Talofa lawa. O leo o sa wala vai mai tātou taimi o tō ilua sifuma le 5 mea inote. O na talo leo le tūlai tasi, ia na oma e atu le tō e whaasalawina o tātou talafo mai le loto I whale o New Zealand, ia whapefo ia tātou tala mai Samoa. Mana ia le sumai o le la, le wawai atu I whafo le tātou ofisa au tū. Mana ia lava le sumai o le la, wai atu I le la au te le, lava le atu mai whafo. O loo sau whawhai le lei o na lau. Sau whawhai le lei o na lau. Le ai ma se lau e ngā ioi, le ai se ngā se, lona winga e le se savili. Ia, whawhelo I atu I nai a mātou paanga ia le fōua amatana o na ewa mai lunga o le tātou o penga te whailangi a Facebook, a la ansa o le YouTube. Ia whapefo I lātou nā lo whaafonga mai a tātou le tio I lunga le frequency tasi o ono, tesimal tasi. Mau mai ele nila lo le tio, au e te alu ese. Ia iei fu ia nai a tātou sui whiwhiloi o la whapinao na una I tū le atu. I nei vaenga le auri o tātou maa futsa. Ea I o e. O le whamanatu maasani lava, a whai o le eulunga le awala le o tilo ti whafo ai ala mua tu loa I sta avale e lua. Vai atu pe le pini tūlinga le whai atu. A le vo iwa lewa na mo atu ia na ia uso ia Sevelina ma ana. A whai o lua whaafonga mai, vave mai. Ai wa o mana tua ta avale se fai atu ala utala le wha mole atu wha asoa atu ai. E masani la vau na watu ia wha manatu e le atoro tai au. Fai le mula usa ia mawailo futsinga omi mahali. Ai o sau mai o matu whale I nei lele tio. O te oso mai la I tua vo le is it Haywards? O ke saula nga I mai oi Waterloo, laua hatu sau ngei. E masani ala o mai le roundabouts le I, hui ai mai loa ma ta vale le lopo se, o se o tilo atu I o ta vale whale mai ai pasi ai malpasi. I o lo fifia te whai tala I me te tupu I lata mai I a ea. I o sauno le lo ta vale, e masani ala le roundabouts le I le kona Warspite, Avenue, Street, le tofa masani tatu awara ni porua. Ia mai I whewhanu le la usaula I ngai Mangavin Ave. E la malika mai street inga le kona, is it Bedford Street? Le ele pamu. Le ele pamu le mobile oil I mawhale o loa le kona. E la masitama I roundabouts, astamai ina o lau talamonia, le whaafonganga le atunu. A whai fo le whaafonga mai lau sunga le e te iai fo I vaenga lea. O la ka mai roundabouts inga, e masani ala no sau le mo ai whaafonga o Samoa. O le o aso uma o te saua, e le o ta avale uma, e te tau ana I se ta avale. Ua le sau ta amilo fo ina le skama I roundabouts, le skama I li o ale ia. Ai sau ale ta avale alu sao ai lunga le roundabouts, sau ai ai lunga whai lunga fia kama sau ai ai lunga I ana wha awau mai e leo le sau lan ta avale anga I mai I Mangavin Ave.
Ai manso foi la, a fai o le muli mai lau ta vale. Ai sau ale ta vale lea kipi mai au sau ilunga ole sau ilunga ole roundabouts lea. Ai fa pe ona ole la ititi ole roundabouts. Na so ona sawa ia le olan sunga pule ia ole roundabouts la ko ainga. Ai le ole muli mai sta vale ia ole fautuanga fa mole. Alu pe wete ngutai te ta amilo tu sa pe la ititi le roundabouts. Ia ta milo ai pe ona le isi ta vale e muli atu. O isi foi ta vale o lai o mai ngai lalo. Ia atono e te lele a whaino le tu. Ia na se fautuanga i tu atu i o au tafa. Le sa o ilo tasi. O le whai ilo wailo sao. A o lo wasa nga le mu. Al fisili la afa pe o le wa sa we sau le ato i lungo le ko roundabout se le ko wainga. Ai fa fela le wai ui mai hui mapasi. Ia na o se fautuanga. Ai e fai ama ua miolo sau e o mai lo le roundabout lo sau le mo. O te le lola po ni locals la vale o lo fai wa mahasani la tu i la tu wala. A wai le ma fai na fai e nisi fo ina e le fo mai. Ia atunu fo i e se au fo. A o lo ula tine fo le sau tu o wala. A e o ke alua le saunga le mo. A o le taimi o tui luas fumino te tale tu lai tasi. Whaafonga mai e tatou musika o le auli susu iai. Ia o whenga iei oe mau malolongo le auli. Oh
Ua tui se 45 minuta ia tutoe ona tāle ona i tula e tasi. Mai le tautua whaauau a le si ufongo le laumua ia le ona whapea ona au ona atu ma tautua ina le mamalu telo le atunu o lo whapea ona whaafonga mai le nei au auli o le asolulu le o tātua ia le o ngā tutono le vai aso malo le whalau malo le soifua malo le ngā lulue mo i lātou o ngā lulue whawhenga loenga ai maise fo i o tutono o tātua inga. Whaafonganga le atunu o mai whafo atu New Zealand, le Tafo Kelope, Australia, America Samoa, ia o masio tātou tofi Samoa, Hawaii, yo ele whelo maolo o whaafonga mai lātou, whaatalo whaatu tātou tautura nei vaenga le awa uli. Ai o te fia whaatalo whaapitoa lava, e ele tātou fi autostusi leo au ina mai lunga o le tātou ala ata. Whaatalo whātu ia soau tani elu. Ia whaatalo whaapitoa le sau le kakau message. O lo o whaafonga mai si autua mai totono o whale mai o tangata whaapitoa. Whaafitai lava le maafuta mai tamā. Ia a whai o si autua leo lo i totono o maota ngase. Whaafitai tele lava le whaafonga mai, ia mai momoli ats fo ia lo whaanga o le tātou tautua, mo si autua a so autani elu, your dad and yourself are listening from the rest home. Thank you very much. Ai o lo whaanga o le tātou le teo moli atu, mai lātou umalava lo mafuta mai ai, i le whale mai o tangata mātutua. Lo whangia le atua o mawhatianga o le tino o lo o a whea ai lo soifua, lo whangia le atua ia lango malu atu i o mawhatianga tinga, ia a whai o e nati whafonga mai a tātou musika, ia vea ia musika le si ufonga le laumua, ia e watu e fo i sea, te tolo i nei lau sunga, te tono lai mwhai, ia na e siva mai, ia mai mua mai fo'i ia o hafo ni Paul Kalame e mwhai o nā wina atu. Ia vi ia le atua i lau soifua. Whatalo whātu fo'i i le sunga ia pali i sina leo nā lo mafuta mai ia masiona tina. Whaftai lava pali i ia vaipo te loa na ua halu le dessert ala lo matua, na ua umalanga main course. Whawhelo i atu i a malele, malele leo lo o mafuta mai i nai, o kalmama o le mafuta mai a malele i nai i le pitonu ule o Tacoma, Washington. Ia tatele i o toa le nā pitonu, ai ase au le leo. O le tofu i se tete, Washington. Ia, whaatai mafuta mai, alo whaatu ia Trump, pea e whitau ia nei ai, ea malele wha mole. O to spuma luminu tu antalo, tasi, ia le whangaloina tātou paanga tō tino o lo o tāpua i ngungu mai, ma e ata mai, o le ata i loa. E langona i o tino nei te mafuta mai, oi malmato au whaavevesi ia atatala atu le leina ia o uli le asolulu. Ui ai vevesi mai lungo tātou leina, ia o mai oto. O tātou Paul Kalame whaataatia i sinei lava i tūlā ia po sina i oe, sinei tūlā ma le afa. Ia wa i lo whatu le watata e whaapopo ai lololo ai ma le lolo. E sina tala whasa mo te fia whaitau ina atu. E sui ai fo i le tātou e waivanga neo auli. Ia a mawale taimi, ia mauna ia to masina tātou leina o mawhauwhaunga e te whoinga le te ewa mai ai, ia matawalunga i whole tau tua se e tāle lua, e ale na e seki.
O le si fomaliena ma te so fai pese Sinatala and the crew pese o fai ngoina o le moso oi mana ia tele si ufonga le o le vaenga le futua o mats ia ona ia tato musika lava susu ia ia wala le tautuina o mamalo le atu no o le watoi tasi ma le afu minuti ona talo le tulai tasi ia ai onisi ni ona itala mai le tato community ile na fu iwa ia so ia na vai sa pati o tuna ia tu fa ngol vai sa taluai ia e fu mana tu lo na ngala tua ia o na ia tina enga na va ia po na itala fu I mai tato e kalesia tato community ia mo si o tato lo mo nei Wellington o le aso na ina mawai na whapena ona o whanga poto ai le Snotia Wellington e le matanga luenga I porurua nei ko Kiri Crescent. O le whaamawaenga masunga I le whaiwhi au mo lātou whalitua. Ia etu sai maritu stofinga le konfrenisi suinga o la au le whaatuanga. Ia pe ona ele whamatanga le whato a mai atu nei. Mo le silafia o le Snotia Wellington e au fiai au lotu po matanga luenga sfumatolu. O le sunga lai le tausi matanga luenga le sunga ia swasu ti o tala ma le whantua ia lua lima le na tausia le au lotu tele I Martin.
ia ua whaulaina le la pine e pensiona malolo manu malo mo le nei foi tausaga ia maua malolo manu malo e la ua ai o le whaiwhiau lea ua si atu i ai e tausia le aulotu le i Martin ia o le sunga li whaiwhiau ia Reverend Camel Wright ma le whatua ia a tausaga le sa avea mapule o Aotearoa le Snoti. O le sunga le tausimtanga loenga a tapu ma le whatua ia Ramona na la ua tausia le aulotu mtanga loenga 11 ia o le ua malolo ngā singase sa ili fofo manuia pule lofa le atua e manuia le ngā singase ia o lo iai pea le awanoa e toi fo iai le ngā luenga. Ai o suitulanga o le sungala li whaiwhiau si itia mai au se tālia le o le a si itia mai mo le ven. Ia o le isi suinga o le awao le whato ai u mai le korisi whaiwhiau piula le na whaau i le konferenisi i tausanga nei malona whaletua o le a si itia mai i le Snoti Wellingtone e vaia au talavo o le Snoti. Ia o tūlanga māsani ia o aso tau mawai whapenei. O se mafutanga ua mawhana, ma le aulotu, ma le matanga luenga. Ia ai e pule lava le konferenisi i lantu stofinga. O fea lava le aulotu e whapea mai le konferenisi e o iai le whaiwhiau ma le wharitua e teu lava le la ato maongungu. O le afianga le sea Solomona tapo i potongi na taitai le sauni ngā lotu. A wai uma le au whai ngā luenga maulato whalitua mai le Snoti. O le aulotu i nei pia le na wa aia le missionare ia wa avea nei mamata ngā luenga o le Snoti. Ia ma ufa pena o na whaopopo ai lava aulotu a le Snoti i Wellingtone. Suinga fau o le komitu mau o le Snoti e pe ona iai ta ilua tausanga masui. Ia o lewa pale mai le tofa ia namulau ulu o le matanga luenga malosia nai nai. Ia o le komiti tu maule al Snoti mo le lua tausanga ia wafonutanga a le Kalesia Conference. Ma o komiti tu maulea e taitutusa lava a la Rose ma le tue ina fatonu po le ai, fa malulu atu ti a kono toia ina o whasaonga lea, ti a kono toia ina i tutonu o se matanga luenga, ale whakasa ia taitusa lava ma le komitu mau ale Snoti a Wellingtone. Ia, manuia le alo whaiva atu, tā penanga nei ainga, whai o le whaamawai atu, ia o le momoli ina mai foi o alatu lupe whaalele o tā ulanga soifua i tutonu o aulotu tu sai ma le suina o la awal whaatoanga nei foi tausanga. Ma o le aso tona i lena whaida whaamawai ngā Snoti, a sala unga whaamawai ia whaiwhiau, ia lātou au lotu, ia ona tuua loa lea o le maota o le ngā luenga, ma lau whanua le ngā luenga, ai sauni atu mo le au lotu fau. Asto ona i pe atu sai e au lia leanga lelei o le atua, le whapena o na momoli mai taulanga soifua, momoli mai au lotu whaiwhiau fau, momoli tatono a lātou au lotu i le asto ona i, lasto ona inei o le asa fa moe ia o le ala hunga il whaiwhiau i lana au lotu fo e le aia se umi le aia se va fa mawai le si vaiaso ai fa feiloa ai i le isi vaiaso ia Imanuia lava ta penanga ana ia inga ia ai mai se fo ina ia lotu ia ware fa feiloa ai i o tofi fo i le vaiaso asau. O isi talala walunga lava fo i tono New Zealand nei. Wa mafatia tātou New Zealand atoa. Si itia le mawalunga o le pasene o tangata le ini ngā luenga pe o le na watu e tātou talafou. Li matesi ma le lua pasene ni amasina o uni ne kuata. Uni lima tesi ma le lua pasene e le sa ulalo ai alu i lunga. Ma o se mawalunga mawa e. Pe a fatu susa atu i le masina o se tema lua o. Teimitonu a le o koviti. Ia sala le ini ngā luenga ia ona o le koviti. Ia o le taimile nei. Tangotare soifuanga ai le ini ngā luenga tangata. Le afa fea lana fai. E New Zealand, le malo New Zealand. O le afa fea na fai. Ioi.
Ile masina o mati lua o lua lima ile nā fwoi kuata. Se lau lima ono afe tangata le ni ngā luenga. Mati a pelila me iuni ile si kuata leo au lia nei a iuni. Si ile si lua afe. Se lau lima walu afe leo a iai unemployment. Tangata le ni ngā luenga. Tā lua whai. Ia ule tue umi fwoi pālota ia. Pālota ni usila le tse whai atuai. Ia ai tārusia. O le halawa se ngā luenga tanga i newspaper, tanga i lunga online, whai si au tamanai, ai whanau e tilo i lunga website. Le halawa ngā luenga i maua pe tolu i tūla, kilingi, pe alu e fulu ipu, pe a mata atua ina. Wai mantua fo i le rate a mata New Zealand le weine. Po le hale ngā luenga i te maua, ia e te a mata le tongi a mata nā le usi. Le usi, a sinafo i tolu i tūla, ia e fisosoani ai mo le tau le soifuanga. So, a wale fiti ngā luenga, o le hale ngā luenga i maua, alu iai. Oi foi tātou ia o whai ngā luenga, o la se fisosoani, o la se ngā luenga o e silafia, na e tau mau ai le se ngā luenga se tasi o awhawhine a talii, uso tuangane o e silafia. Ia, ea, tūwhātu i lau silafia vai sau. Le ngā luenga le i e te whia manao ai. Fisosoani atu iai, tūwhātu iai, a whai manao le CV, toi wha a nice mana ia le nā. O sa fo ina i mege o CV, wata whia tūwhātu ai fo. E le o le au le lei o lau CV, ma wha te le wha a pēlau CV, ona maua leo ranga ngā luenga. O aso nei i pūle o whalwhai ngā luenga. I leo mana o mea ang CV la po. Pau al mea, taulo wanga waa, taulo to mai na iai, lala ngā luenga sa whai, e te to anga le ngā luenga. Na, mea nā le whima na o ai le pūle ngā luenga. O skills. E le aso fo nei, e te le tau ta ualo le matua lo soifua. E le pule mai le whawhenga luenga pe fia lo matua o lo soifua. A le whasini mai lava, a ura ta ua fua iai. Ai pau le mea tau lia o launga lue malosi. E te anga wa, ioi, te malosi, ioi. Tauri tula, ioi. Maua sina mea a mata. O whanonga tifo i tala fo ie au mai. Ia tatou pisupo. Ia pisupo Pasifika, pisupo Pama. Ia ole matai ai lea. Ole matai ai lea ma tau mafa. Tatou ia tangata Pasifika. Ia fu ia te ite e alo ia te miru ka fia. Ai es pisupo. Ole wa mai tau watu. Le wa fa mai watu i tu ole counter whaleo loa. O taipe la o le whatau ina o sikareti. Smokes fo ye awi tua o ko i whaka i tua kapoti e tua. Pe ai me o sikareti. Ale wa tua tua ma pisupo. Ok, ia te awa ia o se fuafuanga wa matua e se ao na winga. E moni lava. Ele o New Zealand a toa lea o lo ave aile ave pisupo i a fi whatau sau pisupo wale tu oilungo whata e te halu luma le ile counter le luma ina i whailei whatau sau pisupo le mana ia te leia whika pewa e pe lava o whaapito au ngā whalawa i si ai te lele o Kilani ai ona ole tulo fo iau Kilani talo whau Kilani o mai o tau ia ai ona ole to tele o tangata Pasifika o laso tau whilei tu le pe ona e inisi o o sa ia o au mai ia poni manatsu fo i au mai mai pe o whailonga lano i mana ia le la tula e tatia mani pisopo ia ta silua tolu a fai o nisi tūlanga ma nisi mafuanga pe ona ta ua ai se o le nā tūlanga ia o le limatanga vale o leo o e le ia se pito no o New Zealand le o ele nai tū ai mana ia le ilo te tau ma sira to toa i tu ia le swai tu ia pe o nai pisopo ia o le ai e tele lava ina whaatau e tātou ia wā whaalave lave
ia faila e o tu itu kapoti ia o tu ia se fa tau se ilola po e fa tau la tu piso o 4 minutos te ele tu le tu la tasi a o se ta itana lima sene e tu o tu tonu piona i me fa pia e mo ia la e mai tsara fo e fa le mana ia fa longo me se abe a tsalo e vai ngale fa ia vai nga ia fa lo lo fa business la fa ia tsoi io Ona fa fianga su floi ia wa fa fanga le tunu ia mes foi na yo tatu matuana o lo alo mai fa fanga taimi nei ia na pe o le taimi o pai fala a falo tasi pali ia seva tlo pai fala ma pankeke lom tua
sia ai taunu ulo ufa moe moe Samuai o te fo'ia tu tafa atasi maoe Lofa bea I au te arua Aula ufatu lava oe Samoa Lo ua tunu ua o te bimita bea ilo inoa Walongo longo a o tala Tau taua oi I whaanga tama O si manoni sasala I tu mawilo uanganga Ua sifumali male afa me ino te ua te aine le tulai tasi le sifunga malia la wipese na le ngata ula band nana yela tu pese lea e sili Samoa Io e sili a Samoa sa ole le ai se I au mai file mula lo tatou pese lea o no tatou taimi au te fife tauina tua se tala fa Samoa le nei ia mole nevo I vaenga lo tautua wa le olo whaafunga mai o tatou tu a sinsina ia se fai fo isina felano noa e o le tatou ewa ma tatou ewanga ma tatou mafutanga ma o le nei tala sa tusia le o te whetauina mai le tusi le tau o le suanga a le vaatele The Findings of the Big Canoe lea sa tusia e le fionga I le ngaftasi tusia e fui maono na o ia Ferretti Tupua Ma o nei tusi sa o nei tusi le ie mana ia sa fai me alofa mai se tasi o li isea ia le ua o folau ilangi ma le folau ngā si o tama sea lea le sunga I le fai au malolo man malo le sa avea fo I masea I nā I le motele sa la fai poasa le au pepe ia te loa te le lato silafia ia ni mea lofa ni tu sin fai mea lofa mai se utamale a o kala estete wale fo ina sa tau si matanga loenga I kala estete ia masi itia mai e loa I nei Samoa a vea masea I le motele sa la fai o le ngola le tala o te fai taua ia I tu si nei pewa tu te asfultau sanga o fai mea lofa mato ina le tusi o te fifa I taua ia I taimi awa noa a o te fifa asoa atu fo o te loa sila fia fo I rea tunu ia ai mana ia tu fai tau atu o tia le vavau I sa la fai sa pulu sa le lalonga e tolu ana o lo I totono le nei vai ngā ele o lo o tau fai faafisanga I umai la talata I le ala tele o le malo o le ingo o le tasiana o vaiana a o le isi o peatongia. O le ana e au pito I sili o na mata ina lea o lo o le itu wala I uta e lata I le lotoa a le EPC. Mantua o le ana le o I salafai sa pulu sa le longa. O le ngutu le ana le nei e tāpuni le maa ma e tau le mawhai o na sao I se tangata o na e whai lava sila I titi o le ngutu le ana. E le lava fo I se awa noa I tutonu e mawhai I se tasi o na savali tu sao. E whainga tā fo I o na maua se ea le lei tutonu o le ana lava lea talua e waa piapi lava. O le telo le teimi e te iai tutonu a le puno e te savali whanau no. E le lo loto I tutonu, peitai. A whai e te anga I sasae e te langona le ngā tete a joa le ana, o na ole whioa I o ta avale I lungai. Rona winga, e alu le ana I lalo o le ala tele a le malo, uka, ta I o fofongia. E pongi sa le ana, mai te tau ona I se moli wila e fiso soani ati. Oi, o le mea mua mua te wa aia pe a kilo moli
O tuunga mau e whaai tuwala lua a o te tonu e te savali ai, ia vai. E whaai tuwala tuunga mau a te savali lo ngā tonu. E te sao loi te tonu a mata loa le whaasolonga o leina o tuunga mau se ia tau lava i le vāinga i sa sae le i lalo o le awala. O le fōlinga o le whanua tanu le nei e se lava. E fōlinga mai e le tanuina tino o tio tangata. Ai pise i e watu tangata o na whaatatia le ilunga. O le pine e te waaia. O le pine e te waaia iwi o tangata ilunga o tuunga mau taitasi. O lona winga, o le mea lava e awatu le tangata whaata oto ai e ta oto ai lava. I le waai le te lo iwi ma o tangata e ali mai ai o tangata ana mua lava. O isi tunga mau, e na ona wha mau pu e wha la poto le pala po o maa ona tuu ai lea o pona iwi lunga. O isi fo iwi, ua sulu i lalo le pala ono e fōlinga mai e sao i ele suawa i tutonu ma ua toa ai le pala pipi i lea i se tasi vaenga o le ana. Mantua o le ana le tala noa i tātou. E le tōtelen tangata ua wa aile nei ana ona e la talata i le fale o le ainga i ona le whanua ma e i tutonu lava o whaatoanga a sia ainga. Ele so ona whaatanga ina fo i tangata i le nei ana taluai o lo no fo ia le whanua. Ele ngatala i lea ele mana o le ainga e whaatanga i tangata ona o le nau e fia pui i o lātou tangata ua maliliu. Ai maise ai le tō e sea o mea tō tino mai le ana. Na whaalia e Pauli e iei tangata na siasi le ana i se taimi ele i mamau atu e au noa ma se whaatanga ina. Ina ua o ese la tangata ia na lātou ave ese ina ini iwi mai le ana. Ele ia ini aso ai te i ua toi tutu atu ma le whaupunga e whaapea talu mai le aso na lātou ave ese ina iwi ia. Mai le ana sa le i mawhai o na maua se moe le pō. Ia o le lawa toe o atu e whaafo i atu ma le whaaloaro iwi na lātou ave sea. Whaatasi e ma le whaato e senga ina ia whaamangalo mai lo lātou ainga. O lo i te tonu fo i o le nei vaenga ele petusa o le luaselau mita mai le mga tolu i sale lolonga. Le mga tolu le sale longa, se mau pu e ingoa o valusia. Lea e whai maitala tuu sa no whai puru sau le aitu. Lea sa whai o na aso i tangata ola. Ai whai maile tala tuu awanga i atu i a puru sau le aitu i le vai ta e le ilunga le sami. I le tasi aso, sa whetaia i masina. Sina au le lei, le alo e unga. Lea sa avea mana wa. Ia o le aso lava na nonofo ai purusau masina au le lei na mutsa ai foi winga whapau o le ali. Ia vai. Mana ia sia tala al vavau o tia le vavau i sa la whai sa pulu sa le lolonga. Ia mai le tusi o le suanga o le vaatile. The findings of the big canoe a o le tustala. Ia o le fionga le ngā whatasi a fuimaono na oia fereti tupua. E o le aunga i o nei tustusinga fo i nei a i tala wha Samoa. Ia e mai nei a le whaitau e au ai fo i ia mai loa atili ai ia tala fo i mai si o tātou o tunu. Ia wa e tele atu tustusinga o le tele atu tustusinga wai e mau ese ale atunu e wata fia ile nei tusi vai suanga o le vatile. Ia e teo fatu o te le fia vese silo le tusi lea langa o le mea lofa. Ia o nai o nai suinga fo ni a oli tātou mafutai. O le la ata atu le pese lea a le fianga sangone. Fast forward tau sanga o tuto o tasi. Ia e tau o lunga e fo isia tala fa Samoa. Final
Ia mai mamona tei foi alo faanga I ne lava musika pesenga sangone ia mo malo le atunu o lo alala ma fio mpapa au mai le fio anga sangone ia fa fonga mai ia tu pesena ia mai se foi le fio anga le o sa pulu sa le longa le fa so mana fetsa wa tu le latu tala mana ia le latu wana Ya, Fatsalvatula ele sunga a vesi le ilua toi lolo. Ya, ele ua fatsalo fa mai pesi slato nu. Ya mana ya ya. Ya, siva mai lo vesi le ilua ina. Tatou me I mai sangone ai wo o atu tatou pau ina ele ao atua e la lele lava oe. Sa whapto atu nei pese mo I la tau o lo o whiangai ma le tausia o na i o tatou mātua. Tu asina sina I te tono mauta malawa, tono whalmai. Pese rea mo oto. A whau whanga wha soro salama oe hani. Pa I malu mai pea o le sau o le matami O le mawhai ai o na tatali loi mata o le tangi E ua o te pātu I o fōlinga La fōia mai lo nata I le samina Ua la le tasi lava oe Hani wana o oe lava O le mawhai e uku le o la mana whamatala Uala le tasi lava oe Hani wana o oe lava O le mawhai e uku le o la mana whamatala Na tua oe taimi oe mai langa Au male poe le maua se malunu Talu ai le alafana whaanga le ia oe sunga Na le maua ai usi to ai o mawhawhanga Tau toi le mawhana whana o Sala le manongi o le rosa e fua matala Uala le tasi lava oe Hani wana o oe lava Wa le mawhai e uku le ola mana whamatala Uala le tasi lava oe Hani wana o oe lava Wa le mawhai e uku le ola mana whamatala
le tasi lava oe hani wana o e lava wa le mawhai e uku le o la mana whaamatala uana le tasi lava oe hani wana o e lava wa le mawhai e uku le o la mana whaamatala Hani wana o oe lava ua lima whai upona whaamatala oe malo lale lei, ia malo mana ia, malo aule lei, ia malo to anga e whaile koka e tau se eita māmatina. Malo le ngā lue, malo le tau si matua. Wha malo atu e la tau lo whengai pe mga lue ngali nei aso. A tāle lua i ona tātou mai fo ile lo a autu atu lo lima tā whatalo, whata whatou wha. Mai e tau tua si ufonga la mua. Kia ora puna venaka ni sa pula ni hao. Malo le lei whakalofa lahi atu. Talo whani i oi. Ea, o hai mai ore ni e wauri seki. Malo lava le whaafonga mai. Ia manatua na fuelo o malo li i lava lau whaasausanga Samoa. I le nefo i vaenga o le aoli. Ma nei le aso i le awe i whafo a tātou le sa e pisi ale tae au e. I lau masini vo na le a. I oi. E leo le masini fuluipu au lau masini tā lava lava. Ma nei le aso awe i whafo i whaalala. Ma nei ai o le la yesina swinga. Le sato fai atu le tatou siri vo ina le masani ana na vivesi le tatou laina ale la tu usisi aso na ta ovatu fo isina laina sina laina o mafaufaunga ia le la tu fa pafala ona iva ai atu ale tatou taimi ia e umar tatou ia na le afetu la le tutoi ai o le la sui le tatou channel le fatua o manea na faitau atu le tala manea le ana tia le vavau i le fioanga lea o sapulu i o i sale lolonga a faila le sai whaafonga mai i le tala le na faitau atu o le fesili la le la avatu fesili le la avatu o ai le ingoa o le aitu le na whaamatala atu le tala o ile ngo le aitu le ai no fonofo ina le maupoepoe na e ngo valusia i lunga o le maupoepoe la inga ina i salelonga le ai silafia le au salelonga le lo whaafonga mai a whai o salelonga salo walau mai o ai le ngo le aitu le na latu le tātou tala tuu le aitu na le whaapea e fo ina le e nofonofoa ina le maupoepoe na ia ma leo le vai tā ele le na ai te ua whetau e lo ma le teine au le lei api o au teine ngo ia sina le na avelo ma na wa o sina le ngo le teine o le lau te fia fesiri atu ia latu ia pe a whena i whaafonga mai o ai la le ngo le aitu le na le whaapea e tali lana sua i tangata ola hiru tala yasona o ila le ngole ituna le fai pui po ma le tene o le leia le sina ia fa se e mai lau tali lunga ina le tatu Facebook ma le apio folinga ma le YouTube ia pete vala au mai fo telefoni ai loa ina sai fa funga mai ioi ia sa o lau tali ia le lope mo so fa manuia so fa manuianga pe o tatu sui le seana lena mola prize vessel te ia na o le ngole itu le na no na ilunga le ana o ilunga le io le vai ai saura matino sina ta ele ia ai avelo sina mana va o le ngole itu o le ngole malo se mai Felisa Mikaele ya mana musika ne foi vai ngale uli ya o tsam fai mai le tunu etsa o mai le ngole hit vai ai le tangata le sui fa oli le o no fo au va mai ava
Talo fanu ufou au wa amaiava sa o lau tali. Whaftaili mafuta mai i oi o pursau le ngō le itu. E mana ia lai anu ufou e te saule e so pitanga i le fioanga lea. Yes or no? Ia o pursau le ngō le itu le nufu aina le waita ele. Ai saulo te mai tai au le lei o sina au le lei o sina. Ia manao i lo pursau i whaai poi a sina. I polo masina ia mauma iro ina le toe ai tangata o le itu lea. Tala mai vau. O le tusi, o le ngole tusi, o le suanga a le vaatele. Yep. The findings of the big canoe. Mana ia, whaftai lava nufo a waa mai awa, whaftai tele lava sa o lau tali. Mana ia la le whaase e mai malau telefoni, whaamole tatala noi tua, ia po leas whaamurianga i maua mo oe, a ea. Ia mai tātua i pesele ia mo mauni atu i whaaftai anu fo au waa mai awa. O kalmana ia mana ia o le eva mai na ona luatu ar fesiri sautali. Oi talo fa e alewo pisi mai mai tatou leina. Fa malulu atu tatou wala au lewo maule tali o pursau le ngole itu ioi. Ia ai toe ioi fa mole lewo maule tatou tali ai au pole. Ia e oso pele la e fa yaso le li au tu sau fo isisteimi i o le au na i tu lava tatou e vai vanga fa pe a ea. Ia, whatsalo whatu ia Amelia Whaamoana, mana ia le pese siva shake, ia mana ia shake mai o ina Amelia, whawhataile mai futa mai. Ai awane ingalo o le toe whamanatu atu whaamole mole lava na ia tātou leo whaafonga a le Samoa Capital Radio, tu whaaturu tātou po kalame. Ai lunga le vai le YouTube lenga le alaata ia lunga fo le Facebook le fo le api ia lunga le app ia o lango male na ia lo e watu tu ia singa like ma tu ia subscribe se kita ua ia manu ia ufaiva lo filima Amelia Amelia Whaamoana whaftaile ma futsa mai. O lo tato iai pea ia tato musika o le awa uli sa ia pa ia li tulai lua o le uto e se fulu ma le iwa minute o na tale o le tulai lua. Ia,
On the River le wo ma ita to. Nga lunga le vai tafe. Lunga le vai tuloto, tafsafo le sami. Talofa asu le sunga ia saulanga ia malon mafuta mai ia to sau se tato fango. Talofa inai fans ia mo le sila fia ele o steine fai fango. Ai ola e fai aso pele atua. Fai aso tele aso le atua. E foi se steine ia tato we vai se foi tato tala. Na mea tāma wha mo le mātou wha. Ia le On the River lava le nei o le o pēse atu. Whātunga ia e ngasi ia iu la ngona nei au ulu. Whamalo atu le au kuka ia nao mau atu o pisi fo i po le ale meni o le ale kuka le awhia nā nei. O le taimi o le ua tuasifuli ma minute o na tāle o le Julai lua o le tautua whaawau lava nei le siufonga le laumua mo oe. Tāle lua i o na whaamahe a fo i lea o le tautua. Ia manatu o nā sa si i lava lo waa i tai. Si i lo waa ia ma si i atoe fo i ma si o tamai waa. Ia e whaango taina si i o le nei aso. Whaafitai Samoa.
Ia toi o seanga ia ona toi si mai fo i leo lo wa ayuta. Ia ua uma fo i le tanga luenga whaito tele le ne yaso. Ia vai. Pese ane a. Nei pese su fifilui ane i whaasolo ia o mawhauwhanga. Ai mo e sile o tama i a whamanatu ia po se whaasisilanga le fia watu. E si o les whaile le na tua le mawai atu nei po ua te ala ititia le tolu le auli ina ua uma le tiu te au i le tio sa si tama matua na su mai i le tātou ofisa a le la whamai a le tiu te a le aanga atu mo pespesenga fo i la e o le fiafi mo le au matutua na anga i mai la si tama matua le whapea e fia mausef so soani ai po olona maota ia po olona lawa foi ia po olona fale le sa ise whaasisilanga ai pesa whaafonga mai se por kalame le na awina ato le ato whewhai ia i pea o le tau mate atu whapea la olona fale wa tele mea o le anga ia ua fiu e whaafsota i le ofisa i le imau asu se sefe so soani a leo te manatua sa i le por kalame na o whaafoeina wale vale vatu i whale ia no fo maututua ia le kainga ora ia whea maua mai le so soani le lana su mai sita malea e fisiri tonu mai ia au ia lena o tali atu i o au lea ai talu ai ona ole uti ole taimi na su mai ai ia ma ole wa pofo i ole atapuni lena na sauno atulo ele fionga le lipule fionga ia a whamasanga ia pe mwhai ona su mai lai la sunga fua whai se mata utala ia pe po la sef so soane o lo fia mana o mia ia ai pe tai ia o fiu tali atu to ina i la sunga fua ile isu mai ia a whai e whaafonga mai ta maa ia pe ua ngalo ia ti oe pangalo ia ti oe tatou tu ngā tala ia pe ua leto mana o mia o le so soane ia leo pe ona whailo atu sa ma whaatali atu lava ma awhamasanga i nei tatou ofisa ia ai o lo te tala pele ava no tama ele i maua atu lau swafa ia au sina whamtalanga atu le mali whaalo ai o te whaafitai foi ia tāua tele ia wa atonu a whai ise o ngā o le tautua le si ufongo le lau mua ia leo loo maua atu lava o loo ia ina i o tātou tangata o loo afe mai i nei mafia silafia atili. O to e sfutasi minuti ona tāle o le July lua. O te manatua ia pese ia pese pe na ho manatua lau sunga taimi ai Samoa ia so fo ila maso nei le bueno tala no si uso ia ana wale foto asau mai Samoa io e apa o mai la pese ia le RSA ia silfia o mai tatu le RSA na ho ila pesto lela matatono masi uso ya ale na mo melana upufo mai Samoa ole anganga le ya e Samoa pe ava pe e te fia e vai ole RSA mai ia tatu ole playground le live up pe ai ole playground ai ole malai vo ele ta alo ina fana witi tu atol falon malo ele le malai mana ya na ya le vo isu ya tatu i Samoa ole playground le RSA mane fo ina le alo iai wa afisini meta meti fi te alo iai te alo le playground ia lai fio mai nai fana ai le ai ola alo daddy e vai ole RSA so tele wa anai nai anganga phone maua tatu hotu no esele o le ngana
Ia, a whai fo ia lato ori te tau whaalongolongo tua. Ia, na ta ata tua ale ma ika eka kele o lopo le ale uinga. Ai whapatala mai, o kosuri. Ia ele o tele ia vale RSA ia whalongolongo e tasi o ia sama ia va ia na umafo ia la ia. Vesi le ilua au et so tasi la lea eva i o le playground lea wa ai ala ia ia. Malo le ilua whapsai mafuta mai. Taimi muam na uva aia o ele utia le aise whaalua ina uma umoonga lasi mo o ele o tinga mawhainga tai tu mau pelo ualofa oh baby oh. Ia Samoa ai wala tama le taimi fo e tu uai le no foa. Ia ma whamai a fo ile tautua. Le tātou tautua sa whaito tele. Ai o tele i tu ua lale no foa. O te fia wha maa vai atu i naila i si. Upu sela ngā upu ia maasaina i ale atu no o lo o fia i le nei laina. O te o lo fia tala no so o ile leina lea a le lau wha maa vai atu ai ia te oe sa moa lo o atu no. Whapea mai le whaupunga lea. O le ala ngā upu e whaatau i whanau. O le whanau, o le sila tali matangi. O le winga o le upu sila tali matangi, o le malo si anga e te atu i a wha. E whaatusa i ai whanau e pui malu, mātua, ma le ainga, mai whaalawelawe e lamatia ai. O le whanau, o le sila tali matangi. O whanau, o le malo si anga o ainga e malu ai i whaalawelawe. E moni lawe i taimi e whaale tonu ai whanau. Ai awane i ngalo. O le whanau, o le sila tali matangi e malu ai. Ia e whaamai a toi le tautua. Matawalunga toi le tautua. A pole mangafa, tautalanga milo le nei vaenga. O le aoli. Ia ma whaamai a toi foi ma le tautua. A le uso ia Ana. Ia whape le uso ia Savelina. Le nanga lulua mai ai le taiau. Le taiau po le fitu. Ia se ia tonu umale nei taimi. Whaftai sa moa i lau lango. Whaftai tele tu i mai le molipanga i a maula le iula. O le ase se o le au whainga luenga. O le longo tamali i se ngangana. Tusa malau whaafonga i le nei aso. Whaamole mole e matua atu i nā le tātou ngā luenga. Ia manu tala ina o whaiva o tatoi o le nei aso. A pole alofa leli e au lia tai au. Ia toi mafuta ma le au whainga luenga masani. I le fitu i le taiau. Ai mō le taimi nei, whaasoifua ia, ma ia manuia. Sasala le fungala au, matala uau. E tiro a fo i Samoa whai o na taiau. Le amatanga o le asofa o popo o le olanga. Le taiau ngai matani ufea ngai maleata. Le tala le ua so o inei Samoa. Se titau fau le sua malie o le vine ula. Ma fau fanga o le lupe lunga o le moso o ipula. Le langa ale ua pua ina mailona manongi. So fo e fo a ina le Samoa moni. Le tio a fo i Samoa vai o na taiau. Le amatanga o le asofa o popo o le olanga.
sofo e lava lo ia I mawhauwhaunga O le vi inga e whafo I atu I le matai Tangata soifua ua oli oli mawhawhetai Samoa pai ona taea o Ale amatanga o le asofa o popo o le olanga E taea o ngai matani ufea ngai maleata Le tala lele ua so o inei Samoa Samoa pai ona taeao Le amatanga o le asofa o popo o le olanga Le taeao ngai matani ufea ngai maleata Le tala lele ua so o inei Samoa Le tala lelei ua so I nei Samoana tele ai te alu Esu ea o ele pele Pe yo le oso a ele la Susulu mai le pongisa Wana o e teile Umai o umafatianga Wana o e baby Suya o ulangona Na o ilofatu lefa amemoi Etu mau lo unge lotoi Ele ai se tasi isili Tu mau pea o